Komiði sæl og blessuð og verið hjartalega velkomin á þriðja dag N1 mótsins. Alvöru veður sem við fáum í dag hérna og fyrsti leikur dagsins er Víkingur 9 á móti HK Örvar í norsku deildinni. Sól á lofti, flott veður, við getum ekki beðið mikið meira, Sindri. Nei, stefnir í frábæran dag. Já, heldur betur. Við erum svo með skýrslu Lenu, kannski förum yfir það á meðan hann er að bíða eftir að flauta þetta á. Ég er með Víking hér og það er númer 82 Þór Jónsson, númer 35 Þór Simsen, númer 30 Kristján Darri Guðnason, númer 98 Tandri Steinn, númer 96 Vígberg Snær, númer 68 Samuel, númer 56 Arnar Kári, númer 51 Jóel, númer 9 Sigurður Björn og svo ómerktur Einar Sveinn og númer 43 er Ían. Hér er leikurinn komin á stað hjá okkur, við erum með skýrslu fyrir HK líka, Sindri kannski rennir yfir það snöggvast. Já, það er númer 21 Daniel Darri, númer 12 Brynjólfur, númer 25 Jakob Markmaður, númer 27 Sigfús, númer 8 Veigar, 3 er Ómar, 11 er Hjörvar og ómerktur er Krissi. Já, þetta er komið á stað eins og áður sagði. Flottur snúningur hana hjá Kristjáni. Ennþá með hann eða hvað? Já, já. Já, það þvælast á miðjum vellinum. Samuel næstu í sloppinn, hann er bara upp kantinn. Það er svo langt frá sér. Það er eins gott að bera á sig sólaörn í dag, maður geti brunnið í þessum hita. Ekki við öðru að búast. Sjáum hérna stórglæsilegi Ellert er á flautunni. Kemur HK. Samuel frábær vörn hjá honum, setur hann hérna í bílinn hjá okkur. Já. Aðeins að vekja okkur hérna morgunsárið. Kemur Daniel Darri að missa hann aðeins á hann frá sér. Kemur Jóel að reyna að finna Arnar hérna. Glæsir varnarleikur. Pínu erfitt fyrir lýsendur í bílnum að sjá fyrir miðjan völl. Koma Víkingar, sleppir henni gegn eða hvað? Nei, glæsileg varnarleikur. Gerir vel hérna Veigar í vörninni. Gerði þetta frábærlega, Arnar að val að sleppa í gegn hana. Já. En hann sagði nei, ekki í dag. Nenni ekki að byrja daginn svona, sagði hann. Hérna. Já, Ellert, glæsilega, kemur sér frá svo upp. Hvað hér, Samuel með boltan, upp völlinn og þeir skora. Frábærlega gert. Mér sýnist að vera Jóel sem að setur hann hana, lúrði hann á bakvið. Samuel kemur boltanum á hann. Frábær sprettur hérna hjá Samuel. Já, virkilega vel gert. Þeir eru að reyna að sjá aftan á númeri til að geta staðfest að þetta hafi verið Jóel. En það var bara alls ekki hann. Þetta var Arnar Kári. Já. 56. Já, það er Arnar Kári Ívarsson. Gerði þetta lista vel hana. Víkingur 1, HK 0. Spark hérna fyrir HK. Erfiðleikum að koma honum inn í. Já, kemur honum hérna inn á. Hvað reyndar þessi? Það er aftur út af. Nei, gengur eitthvað erfiðlega að koma boltanum aftur í leik almennilega. Það er Samuel.
Góði taktar í honum hérna. Já, hann alltaf tilbúin að hlaupa með boltana eins. Hann er ennþá með hann hérna á Já. kantinu. Sé ekki alveg hvað jú, ennþá með hann. Þvílíkur sprettur hjá Samúel. Hann bara verið að koma hérna inn að teig skotið. Frábærlega varið hérna. Samúel kemur svo bara og vinnur tilbaka. Já, gerir virkilega vel. Virkilega vel gert hjá honum hérna. Þá það Þór í markinu á mér sýnist. Kemur engin annar Samúel. Hann finnur Arnar aftur í gegn. Hann mista aðeins þarna frá sér. Óopinn. Langur hérna. Mikil barátta hérna. Þá það Jóel. Nú fer ég ekki með rátt mál hér. Sjáum við ekki alveg hvað að gerast hér fyrir áhorfendum. Ellert dómari, hann kann leikinn. Grjótharður Hann stýrir þessu ekki bara inn á vellinum. utan líka. Og Jóel með skotið þarna en öruggur í markinu þarna. Já, Jakob. Virkilega vel gert hjá honum, öruggar hendur. Góður varnarleikur hérna. Brynjólfur hérna í mikilli baráttu framlínu HK. Víkingar spila hérna sínu milli. Góð varnarleikur hana hjá. Veigar velvakandi. Þú veist afsökunar, það búið að vera pínu bras hérna. Útsendingabillum í upphæði. Stjórn áhorfendum líka. Og þá það Jóel skotið. Vel var ég Jakob í markinu. Lúðrar sig hérna fram völlin. Hvað endar þetta? HK að sleppa í gegn hérna eitthvað. Brynjólfur varnarleikur hana. við það að sleppa í gegn Það hérna. mátti engum muna hana en frábær varnarleikur hjá Þór. Kemur Samúel með boltan inn á Arnar. Ætlaði að reyna að setja hana Velvakandi í markinu. niðri menn fram jörðinni. Frábærlega gert í markinu. Flottu varnarleikur hérna hjá Tandra. Gerir vel. Samúel hérna upp völlin. En ákvæðingar hreinsa hér frá. Er það ekki Þór? Jú, setur hann á nafna sinn, Þór, í markinu. Flottu bolti hérna, nær hann ekki þessum. Jú, vel gert hjá Tandra. Það var að Samúel að mér sýnist sem ætlar að taka þetta einspark. Boltinn undir bílinn hjá okkur. Hann vel Sýnst hann að fara ansi langt undir bílinn hjá okkur. Já, Samúel var komin heldur bara undir bílinn hjá okkur. Sækja þennan. Hann getur allt, þessi drengur. Já, vel gert hérna hjá Samúel. Ennþá með hann. Hann missi hann svo hérna, það voru fjórir í kringum hann hana. Kemur hérna Brynjólfur.
Það er ekki alveg nógu sáttum með þessa sendingu. Vildi fá hann í lappir. Já. Það er svo langur hjá liðsfélagann þarna. Skemmtileg fótavinna þarna og vippar hann minn fyrir. Einar með skoti. Hittir hann ekki alveg nógu vel þarna og fer fram hjá markinu. Óheppinn þarna, hann Einar. Sé ekki alveg hér. Einar í tæklinguna. HK segir alert. Skiptir kant hérna, vel gert. Já, aðeins. En þá koma HK hratt. Að sleppa þetta í gegn. Víkingar. Kristján inn á tegin á Einar óheppinn. Einar þarna, ég held að hann hafi haft meiri tíma en hann hélt. Já. Setur hennan óvænt framhjá. Koma HK. Setja henni á miðuna. En Víkingar vinna boltan aftur. Já. Þetta er ekki Einar með hann hérna. Ætlar að setja hann í gegn á Sigurð, gekk ekki, það voru Einar aftur, skoti, Ían vill halda þessum inn á eða hvað, nei. Þór. Mikil trafík hérna, kásaðin í morgunsárið, liðin að koma og fara í morgumat. Koma sér á millistaða. Það er morgumatur og stutt í fyrsta leik. Kristján. Mikil aðgangur hérna hinum megin. Já, Þór setur tilbaka bara alla leið á nafna sinn. Sem skilar honum. Já, gleymir sér skotið. HK jafna hér. Daniel Darri að mér sýndist komst inn í sendinguna hana. Já, frábærlega gert, smá misskilningu þarna milli Þórs og Ían í vörninni. Daniel Darri fljótur átta sig. Já, nýtir sér þetta. Komin í leik aftur. Þá var það Ían. Setur hann yfir á Kristján. Kemur henn alltaf að finna Einar sem var í hlaupinu hann á bakvið. Voru þéttir hérna í vörninni. Já, Vígbert með hann hérna. Virkilega vel gert í honum. Og alltaf kom honum hann yfir á Sigurð. Sýndist mér það vera. Og Einar býður sig og hann er að sleppa í gegn hérna eða hvað, já, skotið, kloppa markmanninn, frábærlega gert og skorar. Víkingar komnir yfir á ný, þvílíkur leikur sem við vorum að fá hérna í norsku deildinni. Já, hörku byrjun hennan þriðja dag. Það þarf aldrei að vera á tánum hérna í morgunsárið. Heldur betur. Svona er ég með kaffibolla hérna, komir að stað. Veitir ekki af. Veitir heldur betur ekki af. Leikur er komin aftur í gang. Gera hérna Daniel Darri. Sjáum við baráttunni á miðjunni. Daniel Darri ætlaði bara að tróða sér hérna í gegnum menn. Þetta er Víkingur, ekki? Jú. Ían með hann hér. Setur hann á Vígberg sem er einnandi inn á miðjunni. Gerir vel. Vígberg tekur sér tíma í þetta en það er að koma að sækja hann aftan. Kloppa Ella, dómara. Skemmtilega gert. Elli mun ekki fá að gleyma þessu. Myndatökum maðurinn hérna í morgunsæri fær raskell það leyti sem þessi aukaspyrna er dæmd. Það er
mínúta eftir þessum fyrri hálfleik. Það er það ekki. Sýnist það að vera Ían. Nei, það er ekki Ían sem ætlar að taka þetta. Nei, skotið, þetta var Sigurður sem átti þetta skot. Hörku spilna. Snöggir að koma sér í leikina, freista þess að jafna fyrir hálfleik. Og Einar að sleppa í gegn hérna eitthvað. Sigurður aðleinninn á teiknum, getur hann komið honum yfir, gerir það. Sigurður með hann hér á Ían. Ían á Einar. Einar ætlaði að finna sigur, gekk ekki. Daniel Darri kemur þessu í burtu, finnur Brynjólf. Brynjólf, hann ætla bara að... Hann nefndi ekkert alveg að stoppa sig eitthvað. Nei. Hann ætlaði bara að fara í gegn. Betur ekki. Gekk ekki, en þá flautar Elli dómari til hálfleiks. Við fáum okkur smá kaffesopa og koma eftir eitt smástund. Þá er leikurinn komin aftur í gang hérna hjá okkur. Ja, Seinni hálfleikurinn, það var Hákon sem byrjaði með hann. í leik Víkingur HK í norsku deildinni fyrir þá sem voru að koma að skjánum. Eða Ívars Arnars Jónssonar slagurinn. Fólk ákveður að koma inn í morgunsárið og tala beint fyrir framan útsendingabílinn. Skila sér líklega heim í stofu. Já, athyglisvert í meira lagi. En fyrir mikið að kvarta á mikið undan því. Nei, Ekki svona snemma það er allavega. ekki hægt að kvarta í dag. Nei, sól, skín á mig. Já. Skoti bara hérna. Hörku tilraun. Brynjólfur sýnist með skotið. En Þór verður þetta aftur fyrir. Já. Menn vilja drífi sig. Bolti fyrir og rétt fram hjá hann á fjær. Gegnum Brynjólf í rauninni. Já, tæknimaðurinn okkar ætlar að stökkva og fá sér sólavörn. Ekki veitir af í sem hita hérna. Maður stekkur hérna og sinni báðum störfum í smásniðin. Þór með hann á Ían hérna. Það er að halda sinna. Já, Já er svarið við því. Skemmtilega þarna. Stórsvíð. Finta.
Hvert fór boltinn eins og þar? Það veit enginn. Það voru aðeins of ágengi kannski leifa einsparkinu að vera framkvæmt kannski fyrst áður en að fara í boltan. Skemmtilega gert þarna í Brynjólfi. Finnur Daniel Darra. Hvað gerir hann? Má ekki marknum þarna. Nei. Tekur á rás hérna. Víkingar hér. Missan út af. Sparkið hérna. Elli einhverjum töfum hérna. Það er pínu skrítið svo sem ef HK væri að tefja. Það er að leita af jöfnunarmarkinu. Víberg stoppar þetta hana vörninni. Já, kemur honum á Ían. Ían með hann hérna upp kantinn. Kemur hún fyrir. Já, Einar missir hann á milli lappa. Óheppinn. Óheppinn þarna á Einar. Rættiði sending hins vegar hjá Íani hana. Já, við eiga það. Smá tækni örvuleikar hérna. En þetta er komið allt saman alveg í topplag hérna hjá okkur. Annað innspark. Má ekki lyfta honum. Nei, lyfta honum aðeins og hátt þarna. Koma HK á skotið. Og þessi er bara inni. Frábærlega gert hérna. Hörku skot þarna. Hann var bara út á kantinum og næra lyfta honum hana yfir allan pakkan. Það var ekki hann Daniel Darri aftur bara. Á fjárstöngina. Sá þetta ekki almennilega. Frábærlega skotið hana. Sýnist að hafa verið Daniel Darri sem hafa verið að bæta við með öðru marki. Æsilega gert hana. Staðan og 10 mínútur eftir þessu. Nógu tími. Heldur betur. Kemur Arnar. Hittir hann ekki en fær innsparkið. Kom hann hérna inn á völlinn. Einar og Veigar. Nei, Ómar. Miklu kapphlaupi þarna. Samuel fær boltan. Hann er mjög leikinn, hann Samuel. Sást hann langar í skotið. Finnur hann það hér. Já, og skorar. Frábærlega gert þarna hjá Samuel. Virkilega vel gert. Frábærlega gert. Elli nennir ekki að vera að fylgjast með þessu rugli. Nei, þetta var ekki að gerast heldur. Áhörðandi bara eiga að vera hérna á hliðlínunni. Já. Ekki að vera hlaupinn á. En Samuel hérna. Þvílíkur kraftur í honum. Já, virkilega öflugur leikmaður. Samuel. Nú kemur Daniel. Hann er að reyna að koma honum á Brynjó hann inn á tegnum, gekk ekki. Nei. Innspark, nei hotspark, fyrirgefi.
gera þér hér? Lár bolti, hættulegu bolti. Hættulegur, fór í gegnum allt saman. Já, óhefnir hann að ná ekki að poti í hann. Já, hefði ekki þurft mikla snertingu. Háka á hann að bolta samt síns mér. Finnst það að fari að leikmanni Víkinga. Já, lyft honum, já. Verður að endur taka þetta. Elli heldur bara sinni línu og línu mótsins. Má ekki lyfta hærra en hné úr beinnispinnu. Það er að segja beinnispinnu úr innsparkinu. Háka á þennan. Sáu þá vildi fá hann að fjær og það er aleinn. Fín erfiðleikar að koma boltar minni en hann kominn inn á völlinn. Ákoma hjá Víkingar. Jóel á hörkuspretti hérna skotið og þessi er inni. Gerir þetta virkilega Frábærlega gert. Frábært skot hana, yfirvegaður í skotinu. Setur hann bara á fjárstökina. Já, þetta var hörkusprettur og var verið að elta hann uppi. Frábærlega klárað hana. Hann kláraði þetta vel. Staðan 4-2. Nægur tími. Sex mínútur eftir að þessu. Nægur tími fyrir mörk. Heldur betur, Brynjólfur hér. Missir hann út af. Jóel ætlaði að vera snöggur að koma í leikana en Brynjólfur komst fyrir það. Víkingur góðinn aftur á boltan eða hvað. Nei, Brynjólfur búinn að vinna hann aftur. Ían setur hann hérna út af. Innspar. HK. Kemur Samuel. Geysir hérna upp öllin. Broti á honum hér eða hvað. Nei, ennþá með hann. Hann er ennþá með hann. Hann er bara sloppinn í gegn hérna og skotið. Og hann skorar. Frábærlega gert hjá Samuel. Hendir í Zoom. Það sjálfsögðu. Leikur hafinn á ný. Samuel bara með hann að langt upp öllin. Og hann fer í innspark. Alveg hann út í horni. Leikmenn er ekki að hlusta með sérstaklega mikið á dómarann hérna akkurat núna. Hann er ekki alveg að virða þess að 2 metra reglu í innspörkunum. Kemur hérna fyrir aftur aðeins og hátt. Hér er Elli bara aðeins að reyna að kenna þeim. 4 mínútur eftir að þessu. Því ansi rólegt yfir þessu hérna hjá okkur akkurat núna. Þarna mátti hann lyfta því hann tók snertinguna fyrst inn á völlinn. Ég sé ekki alveg hvað er að gera hérna fyrir myndatökumanninum. En myndatökumaðurinn sjálfur nær þessu. Jóel með skotið hana fyrir Valdamann. Já, Víkingar er það með hann. Skotið hjá, var þetta ekki hann Kristján? Já, sýndist það. Það verið hann Kristján sem átti þetta skot.
Víkingar aftur. Já, þeir eru sloppnir í gegn eða eitthvað. Jóel Jú, Jóel með hann. fellir Frábær við. varnarleikur hann að Já, Samuel hins vegar kominn á hann aftur. Samuel vinnur boltan. Í gegnum alla pakkan hérna eða hvað, Já. nei. Stoppar á Ætlaði bara að endanum. sleppa því alfarið að nota félaga sína þarna. En var þá stoppaður. Alveg Kristján skotið rétt framhjá. Rétt framhjá þarna. 2 mínútur eftir að þessum leik. Víkingar eru 5-2 yfir. Sér ekki alveg hérna, jú hérna, Brynjólfur. Er stóðaður. Innspark hérna sem HK. Mikil darra að dansa þarna á miðjum vellinum. Hvort lið náði einhvern veginn að brjóta sig í gegnum það. Strax búið að stilla boltanum upp í innsparkið. Þarna hætti við að skjóta þarna. Og hvar endar þetta? Jóel og Þarna endar skotið hjá Sigurði. Það er mark. Það var Glæsilega mikil gert. darra að dansa þarna. Tegnum. Og Víkingar bæta við sig 7. markinu. Og næstu í bara mark hérna, vá. Lúmst þarna. Já, hann var ekki alveg tilbúinn í markinu. Skutlar sér á þetta og setur í hot. Tæft var það. Sennilega er þetta hotn og búið. Kemur hotnið inn á tegin. Og flautar Ellert dómari til leiks loka hérna hjá okkur. Já, Víkingar fara með sigur í norsku deildinni. Við tökum okkur smá pásu þá til næsti leikur byrjar.
Já, komið blessu og sæl og verið velkomin til leiks á þessum sólríka degi á enni mótinu. Þriði keppnisdagur mótsins farinn í gang og í þessum leik eigast við lið Fram og Snæfellsnes í Chile-deildinni. Já. Við erum með leikskýrslur hérna beggja liða, spurningar renna bara yfir það. Við byrjum á Snæfellsnes hérna, þá er númer 9 Steinar, númer 25 Hlynur, númer 11 Sindri, númer 6 Gunnar Bent, númer 5 Arnar, númer 18 Hektor, númer 16 Freysteinn, 21 Eiríkur. Og já, svo er annar hérna, númer 6 og hann heitir líka Gunnar. 2 númer 6 og 2 Gunnar, skemmtilegt. Já, það er mikilvægt að hafa nokkra með númer 6 og nokkra Gunnar í hverju liði. Lið Framara er þannig skipað að þarna átti skoti Grjóni, en hann er akkurat númer 6. Aðrir leikmenn eru númer 27 Matti, númer 3 er Addi Pepp og hann er mest í pepparinn í liðinu og ég held að það sé þess vegna sem hann hefur þetta gælna. Hann er einmitt í baráttunni hann um boltan. Númer 39 er Solli Varnarmaskína. Númer 77 Jón Friðberg og hann stendur í markinu. 18 er Adam, númer 8 er Addi Rúnar. Númer 44 er Tony the Man. Og það er hot. Og númer 91 er Palli. Já, afsækið þarna, það kom bara skot þarna. Já. Stafsökun á Sandri. Fyrirgefðu það í þetta skiptið. Gæt fyrir það. Hér kemur hotnið. Hún er að koma mönnum inn á tegin. Já, vel varið þarna. 21, það er Eiríkur sem er í markinu hjá Snæfellsnes. Hektor hérna í baráttunni frammi, hver á þennan? Snæfellsnes á þennan. Hektor Ingi, alltaf daginn, nei, lætur Sindra hafa boltan, gerir vel. Já, gerir glæsilega. Þess má til gammans geta. Þetta er síðasti leikurinn í riðlinum í Chile-deildinni og eftir þennan leik þá fer fram úrslitakeppni og eins og staðan núna þá eru Snæfellsnes með 4 stig í efsta seti riðilsins og meðan Fram er í 3. seti jafnir Gróttu að stigum og 2 efstu liðin fara í 8. úrslit. Já, þetta er svakalega mikilvægur leikur í rauninu fyrir bæði lið. Heldur betur og við eigum bara held ég von á þvílíkri skemmtun. Hérna er Solli með boltan. Það var frábær sending hana inn á miðuna. Hann heldur áfram hérna. Grjóni fer hérna stað. Ég er einstaklega gaman að því áður og Grjóni fekk boltan þá kíkti hann yfir öxlina, skannaði völlin. Klókur á miðunni. Addi með hann hérna, ætlaði að reyna að finna einhvern inn á teiknum, það var enginn. Þeir beða Solla að skjóta markið. Hann gerir það! Skotið! Vá! Glæsilega var ég á Eiríki hana. Já, nú skil ég af hverju þeir báðu að hann myndi skjóta. Já, þvílíkt skot hana. Eins gott að Eiríkur var vel vakandi hann í markinu. Já. En það klukkan orðin 9, það er nú að gera að fara að vakna. Já. Ef menn ekki nú þegar búin að því. Já, ég er nokkuð viss að þessi drengir hafi vaknað snemma í morgun. Já. Gera sig klára. Spenntir að komast út á völlin. Já, spenntir fyrir deginum. Hver er ekki spenntir fyrir deginum hérna? En Framarinn þá að gera sig líklega. Addi með boltan. Hann hleypur í skoti en þeir komast fyrir á síðustu stundu. Já, frábærlega gert hann því að Sindra. Það eru 2 sem bera gælna með Addi inn á vellinu með framdánunum. Annar er í sókninni, hinn er í vörninni. Addi á báðum öndu vallarins. Hér er með Addi Pepp. Og skotið! Þarna. Þessi framhjá. Á Matti sem átti hérna skotið. Framarar að byrja að leika af krafti. Sigur þýðir að þeir fara í 8. úrslitin. Hinn leikur sem er í gangi í riðlum er fyrir aftan okkur, svo við getum því miður ekki fylgst með gangi mála þar. En Framara hérna aftur konum með boltan. Gróni, hvað getur hann gert? Já, feikar skotið hérna. Já, Matti. Matti leggur tilbaka á Solla.
Þú pressa hjá Frömmuru núna. Já, en Ég vita hvað undir. Solli og Adam gera þetta frábærlega. Svo Solli með sendinguna tegin en það var engin framari þar. Enginn með Eiríkur þarna. Hann öruggur í sínum aðgerðum að venju. Það var Hector, setur hann inn fyrir. Og næstum búinn að ná honum hann á Freysteinn. Hann er reynda komin á hann aftur. Setur hann á Hector. Góðu varnarleikur hann. Grjóni, út á Matta. Matti fyrsta upp á Adda en það gengur ekki upp. Það er Hector. Og góð bolti hann. Já. Að leita Sindra hann á bakvið. Flott spil hérna hjá Snæfellsnes. Setja sig hérna langa fram, reynir að finna Hector, gekk ekki inn. Þá er Freysteinn komið með hann, 3 og 3. Fer í skotið eða hvað? Já, skot fram hjá markinu. Þetta var alls ekki langt frá Andri. Það er skemmtilegt hvernig hann gerði þetta og svona pumpaði fótinn, hótaði að skjóta. Fyrst skipti sem að við sjáum Jón Friðberg í leiknum í marki Framara. Tek eftir því að hann er í glæsilegum markmannsöskum. Hanskar er mínu skapi. Já, alveg hanskar. Solli tekur þessa markspyrnu. Herðu, yfir alla völlin. Hvað er að gerast hérna? Tóni, nei, ég held að Tóni var að sleppa í gegn í smá stund. Eiríkur með hann. Spila svo bara hérna stutt. Á Gunnar. Arnar fær hann hérna, missir hann aðeins frá sér. Þá er Freysteinn. Ætla að finna Sindra í hlaupið hana. En Adam, vel gert í honum. Tóni, 1 gegn 1. En Æsilegur varnarleik. Og svo chippa hérna. Gaman að þessu. Já, skemmtilega tilhörun hana. Arnar missir hann aðeins svo langt frá sér. Og Grjóni, boltan finnur Adam. Adam fer skemmtilega með boltan. Kemur á Matta. Þessi bolti rattar ekki á Grjóna og fer í einspark. Það er allt í járnum en þá. Alveg leikur, Sindri hérna upp kantinn. Skíla þessum út af frábærlega gert að þeirra Solla. Þeir segja hans í algjör varnarmaskína. Já, svo er sagt. Og hingað til hefur hann sannarlega sýnt það. Heldur betur. Já, skýlir boltanum vel. Já, stígur hann vel út Tóni. Konin og flegi ferð upp kantinn. Og ætla að reyna að finna Adam hana sem hann var inn á teiknum. Tóni the man eins og þau kalla hann. Já. Já, Tóni er maðurinn. Svo er víst. Og hér er mark! Já, frábærlega mark. Og það er akkurat Tóni sem að setur hann inn. Kemur Frömmurum í 1-0. Tóni er maður í þessa stundina. Það var hann sem vann hornið. Það er hann sem skorar úr því. Framarar er að tilla sér á toppin í riðlum eins og staðinn núna. Eru búin að byrja hann leik frábærlega og klálega verðskulda þetta mark. Svo sem vitum ekki stöðuna í hinu leiknum. En gerum ráð fyrir því að eins og staðan er bara hér er framkomið á toppin. Já. Og Hlynur með boltan. Reynir að finna Freysteinn. Finnur hann hér. Hann langar á vinstri. Gerir það skotið. Það er ekki langt fram hjá hana. Leiknir þarna tveir með boltan. Hotspilna. Þeir farið að Frömmurum. Mátti ekki miklu muna hana. Freysteinn svakalega fljótur að koma sér yfir á vinstri og í skotið. Új, mörk breyta leikjum og maður verður gaman að sjá hvað gerist núna. Hvort að Framarar muni
hamra járnið eða hvort að Snæfellsnes muni koma tilbaka og svara. Ef ég þekki mína menn á nesunu rétt þá ætla þeir ekkert að gefast upp. Gunnar aðeins framar, segir LR dómari. Já. Jæja, dómarinn með þetta allt á hreinu. Boltinn var á hreyfingu. Hann var að stoppa línni. Það má ekki. Nei. Arnar hérna. Gunnar fer bara í skotið. Já, Solli. Varnar maskinn hann fyrir. Frábælega gert hjá honum. Það var Steinar í langar í skoti, hittir hann illa og bein. Snæfellsnes að sækja í sig veðri hérna þessa stundina. Og sér líka að þeir eru komin með háa pressu. Já. Vita að framar að vilja spila stutt. Ætla að reyna að nýta sér það. Freysteinn finnur Steinar. Steinar ennþá með hann hérna. Skemmtileg fótavinna af Steinari. Æsilega gert, vinnur innsparki fyrir Snæfellsnes. Mér finnst alltaf pínu gaman að sjá svona fótavinnu þó menn missi boltan einu sinni. Menn eru hugrakir. Já. Þora að gera hlutina. Það getur stundum verið erfitt fyrir þá sem er að fylgjast með að sjá menn. Freysteinn sleppur gegn hérna eða hvað, kemur sér yfir á vinstri. Vá. Nú poti í hann á síðustu stundu. Hann halda þess inn á, nei. Óöpinn að Gunnar bent hana. Og Freysteinn kemst inn í sendingunni og anda með hana. Já, Hljókur las þetta. Skotið og skorar! Freysteinn jafnar hér leikinn fyrir Snæfellsnes. Glæsilega gert, kemur sér inn í sendingunni á Adami og er svo snöggur að hugsa, setur hann í hornið. Glæsilega gert hjá honum. Staðan 1-1. Við erum aftur konir með jafnastöðu. En þetta er einmitt málið. Framarar voru búin að vera sterkari alveg þá til þau skoruðu og eftir markið þá var Snæfellsnes tekið yfir og alls ekki óverðskuldað, búinn að jafna leikinn. Virkilega skemmtilega hreyfingar hann þegar Freysteini. Tóni. Sjáum baráttan í hlín, vinnur boltan. Það er heldur betur búið að vakna. Já, vel gert. Heldur hér áfram. Var næstu búinn að finna félaga sinn hann í gegn. Tóni. En hann er einn þarna og boltinn er tekinn á honum. Það er eins og allt í einu hafi einhver ákveð að kveikja ljósinn heima á leikmönnum Snæfellsnes. Heldur betur. Þeir eru bara komnir á fullt. En hér eru þeir að gefa hornspyrnu á stórhættulegum stað. Og þetta segja það að þetta horn hefur gefið mörkin af sér. Það verður fróðlegt að sjá hvort að framarar geti náð að koma sér aftur yfir. Þeir skoruðu á hann á horni. Kemur spyrnan. Hún er fjær, en ég verð nú að segja við framarana mína að menn verður að taka innsving með hægri þarna, annars er þetta ekki hættulegur staður. En Matti, hann á eftir að taka geggjahorn næst, hann átti hornið áðan þegar að skoruðu. Matti hérna með einsparkið. Sendur Adda. Addi rúnar yfir á Solla. Solli aftur á Adda hérna í vörninni. Hann lyftur hann fram í áttina Adam. Adda komur hérna í fremstu stöðu. Búinn að skipta við Tóna sem er komin til kantinn. Adda hleypur bara í skotið. Freysteinn fyrir þessu. Þannig Gunnar, Smári. Svo mikil bara þetta. Já. Þetta er rétt. Þetta regur bara Arnar niður hérna. Já. Þetta var hárrétt. Palli hérna, brotlegur.
Þeir eru að lyfta þessu upp þarna. Það er dagskipunin. Hamrar hann í áttunum tegnum. Já, Gunnar Smári sem ætlar að lúra sig hérna fram völlin. Gerir það. Næ, halda þessum inn á hann Arnar. Nei, aðeins svo langur. Og þá flautar Ellert til hálfleiks hérna hjá okkur. Alvöru leikur sem við erum að fá hérna. Fáum okkur smá kaffi að komum eftir smá stund. Já, leikur er komin aftur á stað. Við erum búin að hita röddinn okkar vel upp með söng hér í hlýðinu. Með framlaginu, virkilega skemmtilegt það. Og Hlynur, ég held að Snæfellsnes ætluðu bara að koma sér yfir strax á fyrstu sekúndunum. En hefur verið gríðarlega skemmtilegur leikur hingað til, kaflaskiptur. Og þetta skot er yfir á vinnusvæði. Markspyrna frá marki Snæfellsnes. Getur séð það Addi Pepp, hann er komin aftur í fremstu línu á framörum. Hendi en menn með ekki bara stoppa, þeir verða að halda áfram. Þannig að dómarinn flautar. Skotar lengur færi en Jón Friðberg með þetta allt á hreinu markinu. Addi hérna með boltan. Eftir á Jón. Setur hann að Grjóna. Freistinn að vinna hérna á Hátavellinu. Nei, þetta var ekki Freistinn, fyrirgefið þetta Steinar. Já. Herru, Jón fljótur komin leik á Palla. Palli hérna ekki á kantinum ætlar að taka hann á. En fær góð hjálpavörn. Og já, Framar eiga þetta einspark. Addi Pepp. Ég er ánægður með að það stendur líka Addi Pepp á treyjunni. Sé það hérna, skemmtilegt. Hann er svo sannarlega peppar í hópsins. Boltinn yfir á Grjóna. Tóni. Tóni hérna inn á teiginn. Ná, hreinsa hann. Solli mistar þessum. Solli er komin, varnarmaskinn á Solli er komin á miðjuna. Já. En hann er ekki alveg ýmislegt annað en bara varnarmaskinn, hann getur greinilega að spila öðrum stöðum líka.
ætlar að lúðra þessu bara hérna langt fram völlin, sendi menn sína ofar á völlin. Kemur svo með að stuttan á hafnar sinn. Plataði alla vellinum. Já. Grjóni tekur hann niður fyrir Solla. Snæfellsnes hverju með hann. Kemur Snæfellsnes óhefnir hann að... Skemmtir það er Solli hérna. Menn í honum. Og þetta er yngspark eiga Snæfellsnes. Snæfellsnes sem á þennan. Komum hérna fram. Já, Hektor gýr vel hana. Ála Steinar. Hann finnur hlín hérna eða hvað? Nei, góð varnarleikur. Á Palli. Og hér kemur tækling. Þvílík tækling hérna hjá Gunnari Smára. Já, og hann var illa peppaður eftir hann líka. Já, heldur betur. Þannig á það að vera. Jón spilar með það Grjóna. Já, Hektor með alvöru pressu hérna. Já, en Grjónin að leysa þetta, finnur þetta. Solli fær hann maður í bak. Þvílík pressa hérna hjá Snæfellsnes. Klínur að vinna hann hérna. Fer bara í skotið. Má Það er ekki gali tilraun. Guð muna. Við eigum eftir að fá fleiri mörk í þennan leik. Það er alveg pottþétt. Það er samfærður það. Freysteinn að vinna hann. Sé ekki alveg hvað er að gera hérna. Það var skemmtileg bolti á hlín hérna. Hann nær þessu. Ætti að gera það. Og fyrir Hektor ekki alveg tilbúinn hana. Opinn. Snæfellsnes núna. Finnur. Fer bara aftur í skotið. Þessi á ramman í þetta skipti. Jón gerir vel að henda sér á bolta. Frábælega, hann snöggur upp til að ná seinni boltanum hana. Sjáum að framar gengur illa þessu stundin að koma sér upp völlin. Snæfellsnes að loka gríðarlega vel á þá. Já. Og vinna svo bara boltan þegar hann kemur á þeirra helming. Addi setur hann upp í loft. Skota löngu færi en þetta ætti ekki að trufla Jón. Nei. En það gerir það heldur ekki. Vandar á Maxinn. Eins og segir. Addi að reyna að finna félaga sinna hann að gekk ekki 3 og í þetta 2. skipti. Ára Freysteinn, skotið. Hópalega vari hjá Jóni hann í Komar burt á síðustundu. Alvöru pressa hjá Snæfellsnesi núna. Pressan er að hún bara þyngist og þyngist og þyngist. Arnar Framar að vinna hann. Þá kemur Páll. Freysteinn með hann hérna í bílinn. Já, mér finnst þess að það sé verið að miða okkur. Já. Þú hefur sagt eitthvað, Bjarni. Gefur honum ítt augnaráð eða eitthvað. Það er eitthvað. Já. Það lítur ástæði fyrir því að boltanum er hérna beint að þér. Tóni með skotið en það er í hliðarnetið. Tóni að minna á sig. Já, Páll
tekur þetta niður en Steinar vinnur hann fyrir Snæfellsnes aftur. Já. Var Gunnar Smári lúðrar sig hérna fram. Og þá er Addi. Addi gerir vel leggur hérna Matta sem er aftur konar vinstri kantinn. Matti ætlar inn á völlinn. Gerir það. Tækifæri hérna fyrir Skemmtilega Framara. gert hjá Palla. Tóni. Ætlar að finna Palla aftur, gengur ekki. Já. Það er hérna hratt. Snæfellsnes með boltan í öftustu línu. Lyftir honum fram. Og þessu bolti að flikka aftur á bak og kannski að Jón geta tekið hann en Addi tekur enga sénsa. Nei, öruggur. Hreinsar hann í innspark. Já, vel gert þarna. Addi stoppar þetta, Gróni kemur hann fram völlin en Gunnar Smári hliður. En beint á markið. Hér Addi, hvað getur hann gert? Leggur hann til hliðar. Og nú komar hann flegi þær. 3 á 1. Getur ekki nýtt sér þetta að setja hann inn í tegin. Sýrlega varið hjá Eiríki hérna. Já, Adam har þetta komin í góða stöðu. Framar að minna á sig. Þeir ætla sér líka sigur í þessum leik. Já. Hvergi nærri hættir. Vá, móttakan hana. Og hvað gerist? Skoti frá Grjóna í varnamann og nú geta þeir sótt rast Snæfellsnes. Tækifæri fyrir Snæfellsnes, Hlynur hérna á. Þeir endur á milli. Glæsileg tækling. Já, Addi Rúnar með tæklingu sem að gæti verið að bjarga marki. Heldur við þér. Hlynur stillir upp. Sér Freysteinn hinum megin. Kemur inn á völlin. Freysteinn. En við vitum að hann vill vera á vinstri löppinni. Mjög leikið með boltan. Arnar reynir að finna Steinar hérna. Óöfinn, gekk ekki. Matti hérna á Adam. Adam, jæja. Nú fara Framar af stað. Addi. Hann er með Matta með sér á teiknum. Getur hann fundið hann? Nei, bjarga á síðustu stundu. Hæsilega gert hjá Gunnari Smára þarna. Hann er að detta fram fyrir sig. Hann er kominn. Boltinn kemur aftur fyrir hann. Hann einhvern veginn næra að setja hælinn í hann. Já. Heldur betur þurfti því að Matti lúrði þarna fjær. Ræsilegu varnarleikur. Palli. Reyna að finna Matta í Gunnar er enn og aftur fyrir. Jón hérna út á markinu. Lúðrar hann fram. Matti leggur hann á Palla. Palli með skemmtilegt feik hana. Plataði Sindri upp úr skónum hana. Já. Skotnir eftir á miðjunni. Herri, já, þeir eru hana. Báðir! Nei, segjum bara svona. Snæfellsnes. Þetta er endar á milli núna. Ég trú ekki öðru að við fáum marka öðru hverju megin. Það er gaman að sjá hitasvæði á þessu velli hérna. Miðjan var ísköld. Það er ekkert í gangi þar. Nei, en það er vissulega hiti samt undir. Undir því svæði. Já, rétt. Já. Hitalagnar gera sitt. Addi hérna á nafna sín, Adda. Grjóni. Grjóni bara leggur á stað. Finnur Palla. Palli inn á teginn. Gunnar skalla hana frá. Hver er fyrstur á þetta? Endar þetta. Vá. Arnar Smári kemur þessu frá. Gunnar Smári fyrirgefi. Þarna má engum muna. Framharar, þeir eru að setja pressuna núna. Það er svo liðin sem ég er búin að ákveða þegar það ætla að skiptast á að sækja. Já. Inn á teginn. Og hérna er Addi á fjærstönginni og hann setur skoti fyrir markið. Heldur þess inn á. Já. Þetta er ekki búið. Dauðafæri á Frömmurum, óheppnir, hann ná ekki að nýta sér það. Já, virkilega óheppnir þarna. En halda áfram. Þetta er ekki búið. Nei, mikið rétt sér. Dómarinn er ekki ennþá búinn að flytta leikinn af, þannig að þetta er ennþá í gangi. Palli hérna. Og Matta, nú getur eitthvað gerst. Matti inn á teginu. Addi stýrir honum í horni og er að koma Frömmurum yfir.
Addi Pepp er búinn að skora annað mark Framara og þeir eru í heldur betur góðu máli núna. Eru á leiðinni áttalega úrslitin. Bókaðir þangað ef að leikurinn enda svona. Já, en Snæfellsnes er nú ekki búið að gefast upp ennþá. Alls ekki, sjáum 2 mínútur eftir þessu. að Addi var tekin út af leið og hann skoraði. Búinn að ljúka sínu dagsverki greinilega. Óla Freysteinn. Já, nú fer hver að vera síðastur að bjarga einhverju úr þessu leik. Boltinn út af hér. Og flottur snúningur hérna á Hektori og Steinar með skoti. Hún rétt fram hjá markinu, utan fótar snutta þarna. Leikmenn Framara tóku andköf þarna. Þeim er létt að þessi hafi ekki farið í hornið. Þetta var rosaleg. Þessi hérna sparka langt fram. Snæfellsnes að drífa sig. Þeir vilja að jafna þetta. Hektor slægir hann með hann að liggur. Það að leggja fyrir sig lúmst og eins og dómarinn segi það en Ellert með Arnar augu þannig á flautunni. Ellert Örn. Skemmtileg. Já, skemmtileg tilviljun. Eða tilviljun. Eða ekki. Það myndi ég ekki halda. Nei. Hér verða Snæfellsnes að koma boltanum upp völlinn. Það eru bara síðustu sekúndunar. Já, Gunnar Smári hérna langt upp völlinn. Og hérna Freysteinn. síðasta tækifærið. Hektor einn inn á teignum, þessi yfir. Já. Og þá flautar dómarinn til leiksloka. Framarar gjörsamlega missa sig í fagnaðarlátunum. Enda voru þeir að tryggja sinn miða í áttalega úrslitin. Snæfellsnes geta enn farið þangað en þeir þurfa að treysta á úrslit úr hinn leiknum. Hörkuleikur sem við vorum hérna með og við komum aftur eftir smástund.
Já, komið bless og sæl og verið velkomin til leiks hér í Chile-deildinni. Hér er að eigast við lið Stjörnunnar úr Garðabæ og lið Sindra, samheldið Sindra og Neista frá Höfn í Hornafirði og Djúpavogi. Hárrétt. Stjarnan bara strax með skotin fram hjá markinu. Já, verðum við að hafa að lesa upp lið Stjörnunnar. Þar er í markinu Arnar Kári Margeirsson, nr. 15. Aðrir leikmenn eru nr. 8 Kári Erlendsson, nr. 11 Þorvaldur Már Árnason, nr. 25 Benedikt Hrafn Arnarsson, nr. 29 Alexander Jan Andrason, nr. 39 Kristófer Stapi Benediktsson, nr. 45 Filipus Nói Árnason, nr. 51 er Styrmir Steinn Kjartarsson og nr. 57 Kári Björn Guðjónsson. Já. Því miður ekki með lið eða skýrslu frá Sindra Neista. Frá Sunnlendingunum. En við gætum nú kannski séð einhver nöfn á baki og svona. Já. Það er gaman að segja frá því að þetta er síðasti leikur í þessum riðli Chile-deildarinnar og fyrir leikinn er allt gjörsamlega galopið. Það er fjölið í riðlinum og þau eru öll með 3 stig eftir 2 leiki. Sæll. Já. Alvöru, hvað maður að segja, barátta í þessum riðli. Heldur betur. En þetta þýðir það að við Hvað þýðir byrjum þetta? Þetta þýðir bara það að Kristófer Stapi Benediktsson er búinn að koma Stjörnunni í 1-0 strax í byrjun leiks. Svona á að byrja leiki. Já. Heldur betur. Gerði þetta vel, Já. lét boltan svona aðeins fara fram hjá sér í rauninni. Talaðu við mig hvað þetta var geggjamark. Þetta var rosalega vel gert. En það sem ég ætlaði að segja var að það lið sem vinnur hann leik á örugt sæti í 8. úrslitum Chile-deildarinnar. Svo það er mikið undir þó að leikliðin eigi auðvitað verið fyrirrúmi. Sjálfsögðu. Það er enda þetta er í innsparkinu á. Já, þetta var byrjun á leikmaður. Kemur boltinn það fyrir. En Stjörnumenn snúa vörn í sókn. Ansi fljótt þarna. Ég ger ráð fyrir því að markaskórun okkar sé yfirleitt bara kallaði Stapi. Það er strikað undir það í skýrslunni. Já. Feitlega þetta í skýrslunni. Og hann er greinlega kraftur í honum þegar hér hann kom aftur með boltan. Og boltinn á teginn. Og hér fer hann niður. Og ég held að þetta væri brot. Ég sá þetta. Hann hugsaði sig dómarinn. Ákvað síðan að þetta væri ekki nóg. Nei, það var Alexander sem að fór hérna niður. Já. Það er pínu erfitt fyrir okkur að sjá hérna í hornin nær en myndavélin nærði nú sannlega. Já, eru skota löngu færi hérna. Já, að gera Þorvaldur Már sem að hlóði þetta. Já. Mikael, númer 10, Sindraliðinu. Reyndi að finna félaga sinna, það gekk ekki. Nei. Þorvaldur lyftur hann í áttina Stapa. Stapi nær honum niður. Hann er með Alexander með sér á teiknum. Stapi fer hérna framhjá hann. Já, þeir bjarga síðstundu. Adam sýnist mér. Númer 9. Ef að sjónin Þú ert sennilega með leika með grátt. betri og yngri sjón en ég, Andri. Ég ætla að vona það. Ungu maður. Blóma lífsins. Heldur betur. Hér kemur spyrnaðan inn á teginn. Boltinn á fjær, þar var bara leikmaður Sindra Neista. Já, kemur svo burtu í bili. Já, skemmtileg snúningurinn af Benedikt. Filipus kom með boltan hérna. Filipus gerir þetta virkilega vel. Þorvaldur. Og Filipus sendur hann Alexander sem að spila hann niður á Benedikt. Stjarnan að láta boltan ganga þarna vel á milli sín. Mikil barátta þarna við hliðarlínuna. Sindramenn hafa engan áhuga á að hleypa Stjörnumönnum nær teiknum aftur. Nei, þeir eru gríðarlega þéttir núna.
Já, Það er eftir að komast í gegn á, en Stjarnan þarf kannski að reyna að teygja aðeins betur á vellum. Sjáum að hérna hægri kantinn hjá þeim ekki nýttur í þessari sóknaruppbyggingu. nei. Ná fyrir boltinn í hliðarnetið út fyrir. Benedikt fyrstur hann með góðan snúning. Fína hugmynd, gekk ekki alveg upp. Koma hérna boltinn mikið hérna hínum meginn á vellinum akkurat núna. Já. Stapi hérna með boltan. Já, innspark sem Sindramenn eiga. Það er Stjörnumenn. Og hér sendingin fram. Styrmir undan hennar, spilar á tilbaka. Þetta er fyrst skipt sem Arnar kemur við boltan í leiknum. Já. Markinu. Ná að færa hann hérna. Sjáum ekkert hvað er í gangi hérna. Nei, við sjáum ekkert núna. Það er bara svoleiðis. Myndavélin. Já, myndavélin vonandi nær þessu, en það er bara áhorfendur skeggja heldur betur á okkar sín núna þessu stundina. Já. Við verðum bara að leyfa þessum myndum að lifa. Og það, wow! Því lík markvarsla hérna. Já. Ég misti af þessu, ég sá ekki inn á teginn, það staði fyrir mér, þannig að en ég trúi að þetta hefur verið geggjuvarsla. Frábær sendingan á fjær, tekur hann í fyrsta. Og frábærlega varið á stuttufæri. Fyrir boltinn gegnum allan pakkan. Stapi hérna að sleppa í gegn. Hvað gerir hann hérna með skotið og hann er að koma þeim í 2-0. Stapi með sitt annað mark í leiknum, annað mark Stjörnunar. Og Stjörnulið í heldur betur góðum málum. Það er stutt á milli í þessu. Heldur betur, Sindramenn voru hársbreytt frá því að jafna mittinni náðan. En Stjörnumenn náðu að snúa vörn í sókn. Sindri neisti. Já. Við höfum eftir að gera þessi mistök. Já. Það er svo vanur að segja bara Sindri. Já. Enda nafnar mínir. Enda þitt eigin nafn. Talar oftast sjálfan því í þriðju persónu. Já, vanur því. Já. Kemur bara boltinn inn fyrir hérna aðeins á langur. Fyrir mark. Spilnu. Stapi fær boltan, getur snúið. Vel gert þarna að finna Alexander. Já, hann kemur sér þarna í gegn. Í skotið og skorar. Já, Alexander Jan Andrason er að skora þriðja mark Stjörnunar. Þetta gerði hann virkilega vel. Já. Næstu búinn að missa boltan hann. En hamraði hann í fjær. Ljóst að Stjarnan hefur mætt í morgunmatinn og borðað vel. Já, Já. það er nokkuð ljóst. Útsofnir. Útsofnir, er það rétt orð? Það er örugglega að vel nota það. Fólk veit hvað þú meinar. Það er allavega nýyrði, ef ekki þá er það nýyrði. Fólk má nota það. Og hornspyrna hér. Þetta er hornspyrnu.
Spennandi. Ú, Þetta var Styrmir já, með skallan. Hvort það fór bara í öxlina á honum, ekki gott að segja. já, ég er nokkuð sem að hann náði ekki hreinum skalla allavega. Nei, Boltinn fór hérna inn í miðjan pakkan. boltinn samt ekkert skítur en samt ekki hreitt skalli. Filipus ætla að finna Stapa, gekk ekki eða hvað? Stapi er að flegi ferðarna Mikil barátta í honum. eins og ógnar með hraða sínum og krafti. Stjörnumenn vilja bæta við. Já, Sindramenn, Sindra neista menn. Lítið áhuga á því. þarna. Það var spilna. Já. Það er svo fastur eitthvað, nei, hann heldur hann, nei. Örvild á föstundi fyrir Kára, hann bara gera virkilega vel að vinna boltan hann það. Já, náði að halda honum inn fyrir hliðalínuna en missir hann út fyrir endalínuna. Kári aftur hérna, kemur hann Stapa, Stapi, ég held að myndi fóti núna. Hann gerir það, boltinn að varnamennu vel varið. Já, gerði vel. Virkilega vel varið þegar boltinn breytir svona stefnu. Já, og kom í rauninni í smá snúning líka eftir snertinguna. Já, og hér Filipus með skoti en það er rétt yfir markið. Engin auka mörk fyrir að skora í markið sem er aftan á. Nei, til miður fyrir suma. Já. Ófá mörkin sem hafa farið þar inn. Heldur betur. Kári upp í áttina að Stapa. Þetta einsparkið að Sindra næsta menn. Áfram Sindri, áfram strákar! Snúa hann vel. Já, skemmtilegur stundingur Kára. Nú sækja stjörnumenn með marga en þessi sending ekki alveg nægilega framalega fyrir Stapa. Og þetta er hreinsað yfir á völl 6. Já. Þeir voru einmitt að tala um það leikmenn Selfoss og KFR á þeim velli að þeim vantaði auka bolta. Já. Góð varnarlegur. Mikael var það ekki? Jó, það er svo lengi aðtapna sig þarna. Stjörnumenn eru grimmir. Og Filipus komin í geggja færi. Frábær björgun, það leik maður 4 skotið. En þeir komast aftur fyrir. Já. Svo hreinsar völlin. Pressa stjörnumanna, hún minkar ekkert. Held ég sé búinn að átta mig á því að leikmaður númer 16 í Sindra næsta liðinu með frændi minn. Já, Það er ég nokkuð vissum. Sýnist það svona úr fjarlægð. en það var Kári með skotið. Komst fyrir. Þannig kemur hann. Er hann með sömu klippingu og þú? Er það málið það? Hann er ekki svoleiðis frændi minn. Nei. Hvernig... Gaman að þessu samt. Það er gaman að Ef að satt reynist. Undarlegt ef... eins og ég segi, hann er pínu langt frá mér alltaf hérna, þannig ég sé það ekki alveg. Og við erum ekki með skýrsluna með okkur. Sýnst þetta vera hann. Þannig er Karl Faðir hans hérna heldur betur aktífur á hliðalínunni. Þá er það nú góð líkur á því að... Hörru, hér eru þeir að sleppa í gegn, þetta er bara Já. brot. Já. Algjört óvilja verk hérna, ætlaði að reyna að fara í boltan. Já. Kári brýtur hann af sér á bara rétt fyrir utan vítateig. Þetta er tækifæri fyrir Sindra Neista að komast aftur inn í hann leik. Já, hörku færi, það segja, smetla honum í netið. Það er hálf mínúti eftir það sem fyrir áleik. Hálf mínúta. Hálf mínúta. Hann hefur liðið eins og ég veit ekki hvað. Já, Þvílíka skemmturinn. ég reikna með að við fáum eina sleggju í 8 marki í það minnsta. Það er mín ágískun. Þannig að taka þetta með ristinni.
Hörku tilraun Ég rétt verður framhjá. að segja að mér fannst þessi verið inni. Já. Það vantaði ekki mikið upp á. Nei. Þarna flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við fáum okkur smá vatnspásu og komum aftur tilbaka. Og þá er leikurinn komin í gangi í síðar hálfleik. Stjörnum með leiða hér 3-0. Sindri Neisti, þeir eru ætla strax að svara en þarna kemur tæklingin. Styrmir Steinn bjargar hann á síðustu stundu. Já, gerði þetta mjög vel. Kemur spyrnan. Skalla frá. Já, gerði Kári held ég. Nei, það var ekkert Kári. Jú, það var Kári að sjálfsögðu. Ég er alveg með þetta á hreinu. Já, sjálfsögðu. Það er nefnilega 2 Kárar. Já, það er oft verið að reyna að gera ykkur óleik hérna í þessum leikskýrslum. Þarna, hvað geta þið gert núna? Benedikt Hrafn við það að sleppa í gegn en gengur ekki. Nei. Mér finnst nú að þjálfarar eigi að yfir höfuð að reyna að setja ekki leikmenn með sama nafn í sama lið. Nei, gerir verk þjálfarna kannski aðeins erfiðara en Það er alveg ekkert mál að komast hjá því. Ég er enda með leikmenn á þessum móti sem heita það sama. sjálfsögðu. Og með sömu númer Já, já. kom mér í alvöru bobba hérna í gær. Fyrir ekki að tuði við því. Skemmtilegt orð, Bobbi. Jæja, koma Sindra Neistamenn. Já. Gaman að segja frá því að Brekkubræður labba hérna fram hjá okkur. Tónlistamenn frá Akureyri. Alvöru band. Já. Gáfu nýlega út lagið Benjamin. Benjamin er... Já. Benjamin. Já.
á sér stað þarna. Það markspyrna. Já. Hörku skallið hérna og skallar hann aftur bara. Já. Hér Kristi fer niður og þetta er aukaspyrna, já. Já. Smá æsingur þarna. Þorvaldur, brotlegur. Já. Þjálfari Sindra Neista manna ekki ánægð með þessi viðbröð. Síns leikmanns. Tekur hann út það í smá kælingu. Já. Geta alveg bakkað þetta. Já. Þetta er hitt 10 en hann verða aðeins að reyna að stjórna. Verður skynsamir. Já, en þá er líka gott að hafa skynsama þjálfara. Arnar Kári grípur þannig í markinu. Já, annari tilraun. Engin hætta eins og hann sagði sjálfur. Engin hætta á þessu. Já, samt að leikmenn Sindra Neista, þeir eru að koma aðeins tilbúinari til leiks hér í síðar hálfleiknum. Já. Sem er gaman að sjá. Sindramenn, hörku skot, vel varið. Nú, varði þarna frá Þorvaldi. Vildar að dansa þarna á boltinn. Já. Svífur þarna yfir markið. Þorvaldur aftur með skotið þarna, hann er óhræddur við að skjóta. Já. Sem oft sagt, skorar ekkert nema að skjóta. Það er rétt, Stapi, hann var að hlusta á þig. Já. David, þjálfari Sindra Neista manna smá talanda í sitt lið. Já. Hann veit að það býr mikið í sínum mönnum. Já. Það var bara ekki alveg náð að koma sér í gang. Ekki eins og er, nei. Eins og er. Stundum er það svoleiðis. Já. Menn geta ekki, menn er ekki perfekt alltaf. Nei, fullkomnir. Fullkomnir, ef við notum íslenskun eitthvað. Já. Íslensk Já, takk. sjónvarpsstöð, já, íslenskt já takk. Veljum íslenskt. Benedikt finnur Þorvald sem að gera þetta skemmtilega með boltan. Benedikt hérna yfir til vinstri. Mér finnst eins og ég sé alltaf að segja nafnið hans Þorvalda núna. Já, hann er allt í öllu. Það vil stundu vera þannig. Sami maðurinn einhvern veginn í öllu. Já. Þetta var leikmaður. Og hér er Stapi. Fer yfir á hægri fótinn. Skemmtileg hreyfing hérna. Já. Óhefnir hérna, þetta var fínt spil á litlu svæði en náðu ekki alveg að klára það. Nei, inn á tegin, nei, hann náði ekki að koma með tegin, Benedikt Hrafn lúrði þarna. Já. Inn á teginum. Og hér er tækifæri. Og þessi sending örlítið og föst. En Björgun er þó ennþá með boltan og hann er bara tekinn niður á Þorvaldi. Já. Leikmenn Sindra Neista biðja gula spjaldið sem þýðir 2 mínútur einum færri svo í handboltanum. Er það ekki rauða? Er það rauða? Ég veit ekki alveg hvernig spjaldareglurnar eru. Nei, það er bara gula. Ég held að... Segja tæknimenninir hérna. Ég held að það væri rautt. Ég held að gult væri áminning. Já. Og hér eru færi. Skotið og það er mark! Já, minnka munin. Já. Var þetta leikmann nummer 11? Sýndist það að boltinn er bara... Já. Og það var... Ég er að reyna að horfa að hann vill ekki sýna okkur nafni á treyjunni. En hvað með það? Þá eru Sindri Neisti búinn að hleypa heldur betur lífi í hann leik núna en Stapi... Hann ætlaði að drepa þetta strax. Já. En vonin lifir. Sindramenn, Sindra Neista menn. Það er nóg eftir að þessu. Miklu meiri nóg. Ætli það ekki, er þetta ekki bara Ívar Örn sem hefur sett þetta mark? Árnason, nei. Jónsson? Jónsson, nei. Nei. Maður veit ekki.
Mér sýnist að standa aftan á treyjunni. En það er ekki gott að segja. Þetta kemur hotspinnan, þeir eru fljótir að taka þetta. Næður hann haldur hann? Nei. Nei, hann var farin út af. Já. Já. Sindra neista menn ætluðu eitthvað að mótmæla en föttuðu nú að... Þýtti lítið. Já. En það var hann farin út af... Já. Þetta var áhugavert. Spennandi mínútur framöndan hjá okkur. Stapi með gríðarlega hraða ætlar að fara hann fram á Hann með stór skref, notar þau vel. Langur fram. Styrmir hérna ætlar að skýla honum. Gerir það en... Einhver smá miskinningur hérna. Já. Arnar tók hann ekki eins og Styrmir hafði gert ráð fyrir. Skotið! Benedikt er að komast fyrir þetta. Hvað gera Stjörnumenn núna? Stapi, hann er komin í færi, þetta er þröngt að vissuleiti, hann tekur skotið en vel varið. Vel staðsettur markinu. Stapi, hörku leikmaður. Já. Boltinn í útsendingapallinn hjá okkur. Já. Kári Erlends hérna með innsparkið. Settir aftur á Þorvaldi. Jú, þetta var Ívar Örn, er það ekki? Stendur aftur á hérna. Jú, sýndist það. Markaskorinn frá því aðan. Ívar Örn skoraði einmitt á þessum velli hér fyrir nokkrum dögum síðan. Já. Undanúrslitum Mjólkurbikarsins. Það er önnur saga. Hér eru Sindra, næsta menn að komast í álitlega stöðu. Það var að koma sér á teginn, gera það. Vá, Kári Erlendsson. Réttum á réttu stað til að koma þessu frá. Já, gerði þetta vel. Fimm mínútur til stefnu. 2 mörk. Sindri, þetta er gerlegt. Já. Miklu meira nóg tími til að skora mörk. Það tekur enga stund að skora eitt mark. Nei. Og þá skorar bara annað. Já. Þetta er ekki flókið. Nei. ætla hann ekki að segja það. Nei, kannski aðeins er verið að framkvæma. Já. En leikmenn eru með gæði til þess. Já. Hér mikil Barð og Stabbi, hann setur hann framhjá. Hann hefði getað gengið frá þessu þarna. Rétt framhjá markinu. Björgvin Leo hérna með boltan. Leikinn eins og frendi sinn. Þetta er betur. Frábær sending, Ívar er konið í færi. Fyrir yfir á vinstri fótinn. En þessi tækling frá Benedikt og skotið. Vá maður, Arnar ver þennan. Það má engu muna að Sindri hefði minnkað þetta í 1 mark. Frábær pressa þarna henn. Filipus nær að halda í boltan. Pressan er að aukast. Og hér kemur skotið. Arnar ver. Boltinn hérna aðeins í háloftunum með Stabbi, tekur hann niður. Alexander finnur Stabba, þetta virkilega við spila, hann er að sleppa í gegn. En Björgun á síðustu stundu. Frábær Björgun hérna. Já. Svo mitt hann sig eitthvað aðeins hérna. Já. Sindra næsta leikmaðurinn. Gríðarlega vel bjargað hana. Já. Jæja. Langur. Já, klukkan tifar. Tíminn flýgur áfram. 3 mínútur eftir þessu. Og hann teymir mig á eftir sér. Eins og sagði í laginu. Megas. Og er þetta hotspinna? Já, það er hotspinna, jæja.
Þá 2,5 mínútur eftir að Sindri Neisti fær inn á hornspyrna inn á teginn á fjær og þeir hitta hann ekki. Þarna má engum muna. Hársbreytt frá því að stanga hann í netið. En þeir eru allir konir fram og Stapi er að sleppa í gegn og Stapi getur klárað hann leik núna. En gerir það bara ekki neitt, eða hvað? Nei. Bjargar þessu vel hann í markinu. Heldur betur. Sannlega betur en enginn í markinu. Þvílíkur leikur hjá honum. Filipus. Benedikt hérna fyrir Stjörnuna í baráttunni. Er ennþá með boltan. Mikil barátta. Það gerist hér nær skotinu en indi lúkurnar á markverði Sindra Neista. Já, hér er bara nelt fram. Góðu skalli hérna frá Kára. Hér, Björgvin. Hvað geta það gert? Frábærlega leggur hann Mikael. Þeir eru konið hann 3 í sóknina. Kemur hann fyrir eitthvað. Er stöðvaður að með sýnist þarna í horninu. Já, innspark sem að Sindri Neisti á. Já. Gera þér hér Björgvin. Finnur félaga sinn með hörkuskotum. Vel varið. Frábær markvarsla Arnar Kári Margeirsson. Já, svo náður hann rétt að bjarga í hornið. Hann er sannlega búinn að reynast þeim vel hann. Já, heldur betur. Vá. Enn og aftur bjargar hann. Ég bara trúið heil ekki að það sé ekki komið fleiri en 4 mörk hérna leik. Nei. Þetta var alveg, ef hann hefði ekki náð að blakka aðeins í boltan hann að þá hefði hann heldur betur stangað hann í netið. Já. Leikmaður Sindra Neista. En þeir hafa svo sannlega sýnt sitt rétt andlit hérna síðustu mínútur. Já. Jákvæmt fyrir þá. En Stapi, hann gæti verið að setja fjólamarki núna. Nei, aftur ver hann. En ver hann í markinu. Verið í raun frábær. Lítið geta gert í þessum mörkum. Svo sem. En heldur betur búinn að vinna fyrir sínu kaupi. Það kemur boltinn inn í. Hitt hann ekki alveg, fá aðra tilraun, nei. Ætlar að koma hann á löngum fram, hitt hann ekki alveg nógu vel. Já, og hér er flautað til leiksloka. Stjarnan er að tryggja sér farseðil í 8 liða úrslitin. Og Sindri Neisti verða að bíða og sjá hvernig þeirra örlög verða. En hörku leikur og frábær skemmtun sem við fengum hérna í Chile-deildinni.
Komiði, blessu og sælu og verið velkomin til leiks hér í brasilísku deildina. Hér farin af stað leikur KA og HK. Við erum með síðasta leikinn í þessum riðli og staðan fyrir leikinn er svo að HK situr í efsta sæti með 2 sigra úr 2 leikjum. KA-liðið með 1 stig í 3. sætinu. HK komnir í áttalega úrslit brasilísku deildar og spurning hvort að þeir séu sattir, hvort að KA-menn geti gengið á lagið. Þeir eru náttúrulega gríðarlega gott lið KA, veit ég. En kannski ágætt að byrja á því að lesa upp lið HK-inga. Já, skal fara í það. Það er nummer 1 í markinu, Þorvaldur Logi. Nummer 5, Mikael Aron. Kári, nummer 31. Guðmundur, nummer 7. Elmar Andri, nummer 4. Tómas Freyr, 21. Orri Svan, 11. Róbert Aron, 17. Viktor Óli, 23. Það er bara svoleiðis KA-liðið þannig skipað í markinu er Heiðar Gauti Leósson og kannski er rétt að taka það fram að Heiðar Gauti er afmælisbarn dagsins. Það er svoleiðis. Frábært að eiga. Já, við óskum Heiðari til hamingju með daginn. Já, gerum það. Síðan aðri leikmenn KA eru í vörninni eru Elías Hrafn Hjörleifsson og Emil Halldórsson, en við kannski stoppum þetta að því að HK-ingar eru góður í sókn og þetta er rosalegt mark. Guð minn góður. Þetta var hann Róbert Aron. Þetta var í skeytin og HK er komnir yfir. Þeir verja hann ekki þarna. Þennan var ég búinn að lesa í Samuel, Andri. Já, heldur betur. Eins og sagði í laginu. Já. Frábær skot. Já, og HK-ingar komnir yfir með þessu geggjaða marki. En á miðjunni á KA er Sigurður Hólmgrímsson, hægri kantinum Kristján Atli Valsson, á vinstri kantinum með Birgir Björn Ívarsson og HK eru komnir aftur á stað. Ég næ ekki að klára lið KA-manna og það er hornspyrna og fremstur Máni Kristjánsson á hliðarlínu KA eru eins og staðinu núna Hannes Harðarsson. Þetta var heldur betur byrjun sem HK vildi og byrjun sem KA vildi ekki. Heldur betur. Já. Fá hérna aðra hornspyrnu HK. Tók hann lágan á hann, takk hann aftur lágan. Eitthvað smá misskilningur hérna. Kom hún síðan inn í nærskallanum en Heiðar handsamar þetta í markinu. Já. Nóg eftir þessum leik. Já, já. Og hér kemur skallin í áttar bílnum og upp á bílinn. Góðu skallið þarna. Þetta betur. Leikmann nr. 5, Magnússon. Leikmann nr. 5, Magnússon, sagður. Það er Mikael Aron Magnússon. Pressa. En Þorvaldur Logi yfirvegaður. Sigurður kemur honum aftur fram. Mánin er ekki alveg að taka við þessum bolta. Reyna að byggja upp sóknirna og kópa á spor. Já, og boltinn endar hjá Heiðari. En HK komast inn í þetta skotið og þeir eru búin að tvöfalda forystuna sína. Orri Svan komst þarna inn í sendinguna og náði honum í fyrsta. Skorar. HK í toppmálum hér. Er í draumaheimi. Já, virkilega sterkt lið HK. 2-0 og leikurinn nýbyrjaður. Já. Sjáum ekki alveg hvað er að gerast þarna í hondinu. Nei. Þetta var skemmtilega gert þarna. Laglega. Hótaði þarna skotinu. Það var hann Guðmundur. Hótaði þarna skotinu. Hætti við, komst fram hjá 2, skaut síðan. Hér mikið pressa. HK setja boltan út af. HK hérna
geysast að stað. Emil gerir vel í vörninni. Fær hann aftur, skilar hann á annan samherja. Já, Birgir hérna, Sigurður, vel spilað, Kristján, aftur á Sigurð. Þetta Það var gríðarlega frábært vel spil. spilað. Og Máni, næri hann ekki alveg. Kristján aftur komið hann. Já, gerir vel. Þarna var laglega spilað á Káa. Frábært spil hjá Kámönnum. Sé ekki alveg hvað er að Káa innspark, syns mér. Boltinn berst þarna á Þorvald Loga í markinu. Sjá, Siggi. Fínasta spil hérna en ná ekki að setja endahnútinn á þetta. Mikið barátta, HK vilja hendi þarna en þetta var stuttu færi. Kristján hérna, spilar hann Sigga á miðunni. Finnum Mána. Máni á Kristján. Og að finnur Sigga. Þetta er gríðarlega vel spilað. Siggi er komin í fína sénsleikur á Kristján en hann ætlar að senda hann hana. Þarna hefði Kristján geta nelt honum bara á markið á meðan hann sungi í netinu. Já. Það koma HK. Káa voru komnir með marka fram og þá skora HK. Já. Orri Svan hann á fjær. Þriðja markið komi hérna. Hröð skyndisókn HK-inga. HK í 3-0. Já, Birgir hérna komið boltan. Hannes. Hans að laga tæknimálun hérna. Markið kom ekki inn. Já. Neitaði að fara inn. Markið. Það er búið að skora mörg á þessum móti. Já. Tölvan tekur ekki lengur við. Það er komið í lag. Hér Birgir í miklu kapplaupi. Já, skemmtilega gert þarna hjá HK. Þeir eru skeinu hættir HK-ingar. Setja þarna í hliðanettið. Þessi sending fer beint að HK-inga en frábær markvarsla á Heiðari. Orri svo hann er vel vakandi fyrir þessum sendingum. Já. Út úr markinu. Lesa þær eins og Já. svona bók. Hann ætlar bara að skora aftur eða hvað. Já, já. Hann gerir það. Prjónaði sig þarna í gegn og skorar. Staðan orðin 4-0. En góðu fréttirnar fyrir Káa er að það er nóg eftir. Viltu HK fá eitthvað en ég held að það hefði nú ekki verið. HK komin aftur á stað og þeir bæta hérna við. Já, Sá ekki alveg sjástu númerið á honum sem skoraði þarna. nei, misti nefnilega því. Sé ekki alveg, hann þarf að snúa sér aðeins hérna. Hvort það ekki verið hann Elmar Andri að ég held. Það var nú Hann hægri skilaði- kanturinn. Já, sem skilaði þessum í nettið. Þetta HK-lið er gríðarlega öflugt, voru virkilega óöfnir í fórkeppni í argentísku og brasilísku deildarinnar. Já, Lentu þær í gríðarlega sterkum riðli. Meðal hans með öðru Káa-liði. já, Og- það ekki, Spila nú í brasilísku deildinni já, og eru til alls líklegir með þessa framistuð. já, heldur betur.
Hannes ætlaði að setja hann langa fram. Fer út fyrir hliðalínu. Kristján gerir þetta skemmtilega þarna. Aftur hann fyrir. Elías síðan að koma hann aðeins og fastur. Þorvaldur í markinu og lætur boltan fara í innspark. Já, hann komið langt úti. Skildi honum hann. Spila þetta stutt hérna. Þorvaldur Orri á Guðmund. Guðmundur meðan langan á Elmar. Elmar gerir þetta virkilega vel. Elmar Andri skorar aftur. Hann var klókur að henda sér þessa teklingu hana. Já. Hann má eiga það. Stemningin virðist öll HK-megin hérna í morgunsárið. Já. Spurning hvorum megin K-menn hafa farið fram úr rúminu. Já. Ekki sömu megin HK-ingar. Nei, virðist ekki vera. En það er áfram gagn með leikinn bara. Já, og maður, við þekkjum okkar strákar rétt, þá gefast þeir ekkert svo auðvitað upp samt. Nei. Þeir fara ekkert að gera það. Nei. Sendingin á teginn. Og þessar aukaspinnu þá koma HK-ingar flegi ferð, 2 á móti 2. Það var sýnt það fyrir þetta gerir Orri virkilega vel. Leikið með boltan, spilar hann vel hann að. Og Viktor Óli klárar þetta snirtilega. Já. HK er að sýna rosalega takta í þessum hröðu skyndisóknum. Þeir eru fljótir. Þrjár mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik. Já. K-menn eru alltaf tilbúinir að fara bara inn í hálfleikinn. Já, fá smá endurskipuleggja sig. Já, geta aðeins ráðum sínum. Já, þarna átti Guðmundur fína tilraun. En ofan á markið fær engin stig fyrir það. Nei, heldur ekki mörk. Kannski hann rockstig fyrir það. Já. 10 stig til Gryffindor, hugsanlega, mögulega. Já. Það er bara svoleiðis. K-menn hafa alveg verið að sýna skemmtilega spiltakta. Ná bara ekki að reka smiðshöggið á þetta. Rétt. Þannig standa HK-ingarnir greiðlega nálægt og hlusta ekkert á dómarna þegar hann biður að bakka frá. Nei. Hér. Hörkusprettur hjá Guðmundi. Já. Elías gerði vel í að trufla hann í skotinu og Heiðar var svo klár í markinu. Já. Máni setur hann pressuna. Kristján kemst inn í þetta, gerir vel. Mínúta eftir hér af þessu fyrri hálfleik. Langur fram. Heiðar var þarna tilbúin, Emil gerir vel. Já. Ég held að það hefur verið planað Emil þessi móttakarna. Þóttist alltaf sparkur fram. Og HK-ingarnir með boltan öftustu línu. Kristján, hann kemst inn í þetta. Nei, hann munaði litlu. Þá hefði verið heldur betur góðu stöðu. Hann á Máni, 2 á móti 1. Já, Mikael kemur hann ekki. Hannes fyrir. Já, hotspinna. Gæti verið með því síðasta sem gerist í þessum fyrir hálfleik. Ég trúi því Guðmundur. Hún langar í skot. Kemst ekki í það. Skemmtileg sending. Kristján gerir vel, kemur sérna fyrir þetta. Birgir upp að Mána.
Máni er með fína hugmynd þarna. Já, En það kom hjálpaðurnin og hér er komin hálfleikur. HK leiðir með 7 mörkum gegn engu og við ætlum að taka okkur stuttapásu eins og leikmennir. hérna eru K-menn, þeir ætla að minnka munni strax hérna. Nei, þetta var sennilega ekki nóg til að verðskulda víti, Andri. Nei, ég er að grínast í þér, kláraðið morgunmatinn. Hjemmi lagaðir kanninsnúðar frá Pétur systir. Shoutout á Pétur systur. Hérna koma HK. Finna hann hérna upp í horninu. Hann gerir þetta vel. Færi hann yfir náskotinu en K-menn eru fyrir. Og koma þessu í burtu í bili. Já. Nýbakaðir kanninsnúðar, gerist ekki betra. Rétt. Menn verður eitthvað að næra sér líka, eða það ekki? Jú, þetta eru langi dagar hérna í bílnum. Satt segir upp. Þetta hefur ekki verið gott, algjört óvilja verk. Þetta hefur sennilega ekki verið gott. Nei, Birgir fer það niður.
Heiðar sýndist löppin aðeins hafa bögglast undan honum hana. Eins og ég segi, algjört óvilja verk. En Birgir nagli og hann verður snöggur að jafna sig að þessu. Já, Svo eftir fyrst. enga trú á öðru, skal segja þér. Nei. Kemur hérna aðeins út á að jafna sig. Já. Siggi ætlar að taka þessa aukaspyrnu. Spila á stutt. Emil aftur á Sigga. Skemmtilega snúning hérna. Ætlar að koma honum upp. Gekk ekki alveg. Mikil barða, Emil vinnur hann, kemur Hannes. Gaman að sjá þetta hérna. Foreldrar HK. Tjekka á anstæðingnum. Já. Tónlistamæðurinn Birgir Björn Ívarsson. Frábær. Brekkubróðir. Alveg spurning hvort við spilum lagið Benjamin á eftir. Benjamin. Já, ég strax byrjar að syngja það. Já. Þetta er algjört heila lím, þetta lag. Heldur betur. Það koma HK á ennina ferðina en Heiðar vel staðsettur fyrir þetta skot. já. Tekur hérna útsparki fram völlin, þessi bolti rennur fram hjá öllum og endar hinum einn hjá Þorvaldi Loga. Siggi gerir Emil frábæla í vörninni. Já, heldur betur. Þurfti aðeins að slökka á hljóðinu smá stund. Koma HK á Guðmundur setur hann inn í aðeins á hár og Heiðar handsama boltan. Andri mættur aftur í kalvinsnúðana og hann ótrúlegur hérna kóari. Ég sé það bara þetta í smá stund. Innspark sem KM eiga. Hann reyna að finna samherja hérna. Emil ætlar að bjóða sig þarna. Sendingin aðeins og framalega fyrir hann. Mikael að hörku spretti hérna. Finnur Orra. Orri leikur sér eitthvað aðeins með boltan hana. KM bæja hættinu frá í bili. Mikael ætlar bara í skotið, fá frákastið, en hittir hann ekki nógu vel hérna og boltinn út fyrir endalínu. Emil, en mikil pressa hérna. Róbert að mér sýndist, finnur félaga sinni, frábær markvarsla hjá Heiðari. Þetta var stórkostleg markvarsla. Hotspinnan ná skallanum í stöngina. Önnur tilraun inn í. Hannes skallar þessi burtu og endar hjá Heiðari í markinu síðan. Ég hefði ekki átt að koma með þessa kallinsnúða hérna. Andri alveg óvirkur hérna sem kóari. Þá kom KM. En HK eru gríðarlega þéttir. Virkilega sterkt HK-lið hérna í þessari brasilísku deild.
Þorvaldur fyrir Tómas. Tómas á Róbert. Emil held ég fram að boltinn væri farin út að hafði kannski eitthvað til síns mál. Nú kemur Þorvaldur með hann langan. En Hannes gerir vel. Skemmtilega gert hjá ákvæðingum. Róbert sloppinn í gegn en Heiðar gerir vel í markinu. Frábært útlöp. Nei, blessaður Andri minn. Sælir. Gaman að vera með þér hérna. Já, sömuleiðis. Já, takk fyrir það. Allt annað að sjá þetta kálir í síðar álunum. Já. Samstiltir, samheldnir. Vinna fyrir hvern annan. Já, þetta gerir Heiðar vel smá. Já. Ætlaði að lyfta honum hann yfir síðan Heiðar. Eftir að boltinn hafi farið af Sigga að mér syndist. Hannes setur hann á Elías. Elías ætlar að senda hann Jón Heiðar en Jón Heiðar er búinn að leggja skóna á hilluna. Já. Það hefði líka verið pínu skrítið að hafa hann hann í hægri bakverðinum. Já, við höfum haft hann í vinstri bakverðinum. Já. Gekk þetta ekki alveg eftir að HK. Boltinn lúkurnar á Heiðari. Afmælisbarninu. Guðmundur með hörku skot en Heiðar ver. Guðmundur fær boltan aftur. Þetta var það fast. Þetta gerði hann virkilega vel. Þetta gerði hann virkilega vel og þarna skorar hann. Snúningurinn flottur, hún hafði svo að sprengja frá. Eiginlega. Emil tilbaka á Hannes. Hannes á Sigga. Siggi og Elías. Já, Kámen er alveg svona kaflaði sem hefði getað spilað boltanum virkilega vel. Já, vantar þetta loka touch, ef ég má sletta aðeins. Snertingu. Koma HK aftur, reynum bara skotið í varnarmann. Það var hann Viktor að mér syndir sem reyndi þetta skot. Hver átti þetta skot hins vegar? 23. Það er Viktor Óli sem skorar. Fimm mínútur eftir að þessu. HK-ingar hafa heldur betur verið að sýna styrk sinn í þessum leik. Mega alveg eiga það. Mátt sinn og megin eins og einhver myndi segja. Já. Þeir eru að sýna það hér að þeim er alvara. Já. Þeir ætla sér sigur í brasilísku deildinni. Sao Paulo hvað? Komar hérna ennast, hörku tilraun. En yfir markið. Já. Og yfir girðinguna líka. Já, skoppaði hann yfir girðinguna. Já. Afmælisbarnið hleypur á næri þennan bolta. Já, léttur á fæti. Það skila sér boltinn. Emil setur hann Hannes. Hannes ætlaði sennilega að setja hann upp á Sigga, en Emil gerði vel, gerir aftur vel og aftur. Grjótharður gefur ekkert eftir í baráttunni. Fær síðan hjálp frá Sigga. Aðeins á þröngt kannski. Já. Emil má ekki marknum hann, var 1 á móti 3 í rauninni. Mikil og góð pressa hjá HK. Hannes gerir vel.
Innspark sem kámen eiga. Já, Siggi tekur þetta einspark. Siggi er gríðarlega góður í innspurkunum. Já, en það sést það hérna. Já. Fann Elías. Geggjaður snúningur. Og Siggi fær annað einspark. Nei. Nei, það er ekki verið allir farin út af. Já, koma Háka aftur. Hvað ætlar hann að gera? Það er Mikael Aron og Elmar Andri. Mikael aftur. Hótar skotinu, Siggi lætur ekki plata sig svo öðlega. En boltinn endar í hornspyrnu að mér sýnist. Já. Það sýnist mér líka. Kemur hér en Heiðar næra blakkonum áður en að Hákaðangurinn stangar hann hana. Háka halda boltar minna á. Komur en setja hann framhjá. Það var hann Mikael Aron hana sem ætlaði að setja hann lúmskan niður í hornið. Já, Hákaðangurinn þeir eru ekkert sattir. Þá langar hann að mark. Já, það elskar allir að skora mörk. Gerir þetta vel hérna Tómas gerir þetta vel og síðan var það hérna Kári að mér sýndist inn í teiknum ætlaði að reyna að ná honum hann með hælnum. Gekk ekki. Nei, mátti reyna. Fín pressa á Káa en Þorvaldur Logi yfirvegaður hana. Síðasta mínúta leiksins hér í gangi. Og svo sem leikur sem að var kannski aldrei spurningum frá svona 50 mínútu. Nei, Háka komu virkilega sterkir inn í hennar leik. Já. Það eins og áður segði kannski pínu óheppnir í forkeppni AB-deildarinnar. Já. Nú til þess að þeir enduð í brasilísku deildinni. Sennilega. Hann er ennþá með hann. Já, já. Hefði líklega fengið brotið þarna. Það var hann Róbert. Harðneitaði að detta. Hélt bara áfram. Þá er dómarinn klára að munda flautu sína. Og hér gerir hann það. Já, HK er að fara í áttalegu úrslit brasilísku deildarinnar eftir glæsilegan leik. Já. Virkilega vel gert hjá þeim. Og við komum aftur eftir smástund.
Já, við erum komin inn á staði næsta leik dagsins. Það er Þróttur 2 á móti KR 2 í brasilísku deildinni. Við erum með skýrslu beggja liða. Skulum byrja á að renna hérna yfir lið Þróttara. Það er nummer 23 Hilmar, 11 Dagur, 3 Jón, 11 Tindur, Ari líka nummer 11, Ímir 23, Jökull í markinu og Nonni 18. Eins og þið heyrið, 3 númer 11 hjá Þrótti. Gerum okkar besta í að þekka þá í sundar. Hérna er bara hörku færi strax í byrjun hjá KR og KR líka skora. Æsilega gert þarna. Skilega vel gert þarna. Sýndist það að vera Þorbergur. Já, skilega vel gert þarna. Já, getum við rennt hérna yfir lið KR. Þar er númer 1 í markinu Ari Björgvin, númer 22 Árni Gunnar, númer 10 Eiríkur Freyr, númer 6 Guðmundur Björnsson, svo er annar hér, númer 22 Nikolás Tómas, númer 47 Ólafur, númer 9 Orri, 29 Ragnar og 8 Þorbergur. Inn í svigarstendinu Þorri. Hvað manna ekki það bara. Já, þá koma Þróttari hérna á móti. Skoti! Hörku skot hérna. Dagur sýtist mér þetta að vera. Númer 11, einn af 11-unum. Gerir vel hérna í markinu. Bara þetta hérna. Spilaðin ætluðu að finna hérna inn á miðjuna en KR komast inn í þetta. En Þróttar að koma sér burtu, KR þó enn á boltanum. Missir hann hérna út af óöpinn. Innspark sem Þróttur á. Þeir vel að stað hérna hjá okkur Björgvin. Já, heldur betur. Sko barátta hérna. Beggja liða. KR hérna en glæsileg varnarleikur. Markspyrna frá marki Þróttara, er það ekki? Já. Jökull tekur þessa. Finnur hérna félag sem ætlaði að spila þetta inn á miðju en KR komast inn í þetta. Já, gera vel að Ragnar. Já, flott spil þetta. Ragnar ára Guðmundur, setja hann á Eirík, aftur á Gumma, setja hann alltaf á Ara, svo kemur hann svo aftur í leik hérna, flott spil, hittir hann illa hann í verðinni, KR komið á hann hérna aftur, það er nýtt sér þetta. Komast fyrir þetta, Nonni með flotta vörn þarna, kemur þessu bara út af, einspark sem KR fá. Já, öfnir hann að. Eiríkur, hann ætla bara hérna upp kantinn, glæsileg tækling. Já, Ímir hérna, frábær tækling hérna, stöðvaði álítlega sókn hérna. Sjáum nú ekki alveg hvað þið er að gerast hérna. Innsparksýnismið sem KR að taka. Bolti komin inn í leikinn, hörku barða hérna, vinnur boltan, glæsilega gert hérna. Skildist þetta að vera Tindur hana sem er að koma sér upp kattinn og kemur sér boltanum fyrir en þessi endar hjá markmanni KR en Þróttarar komnir fljótir og komast á boltanum aftur, spila þetta flott á milli sín. Og hörku barða þetta inn á miðju. Tindur hérna með bolta. Hörku barða hérna en KR komast fyrir þetta. Hendur ekki búið, kemur skoti hérna en Hilmar sýndist með þetta skot en þessi er aftur fyrir markspyrna frá marki KR.
Þróttar að pressa hátt hérna Káringa og vinna boltan hérna. Spurning hvað þið geta gert sem gert sér eitthvað mat úr þessu. Hörku barátta hérna. Dagur finnur Ími og Ímir tilbaka. Eins og ég segi, 3 leikmenn hjá Þrótti númer 11. Við gerum okkar best í að reyna að þekkja á í sundur. En hérna er að Ímir kominn á boltan og Ímir er að prjóna sér í gegn. Hvað er að gerast hérna skotið en þessi er framhjá. Ímir hann með hörkutilraun. Kemur boltanum. Aftur fyrir og markspyrna frá marki KR. Það er Ari sem var með boltan hann. Flott spil hérna hjá KR-ingu. Þá er það Árni kominn hérna og hvað? Hotspilna hér. Það er Árni sem ætlar að taka þessa. Hörku hotspilna þarna en yfir pakkan þarna eða hvað sýndist það. Hotspilna sem Þróttar að eiga. Hörku byrjun á þessum leik hérna, Bjarni. Já, heldur betur. Kemur Þróttur. Spila hérna sín á milli. Já, alltaf vel í boltan hérna. Kemur sér hérna inn á miðjuna, glæsileg sending og þeir geta sótt hérna hratt. Flott tækling hérna hjá Guðmundi. Já. Virkilega vel gert. Þróttarar. Nonni hann á boltanum. Reynir að prjóna hérna upp, virkar að kemur boltanum hérna yfir og Hörku sendi ekki hérna fyrir en glæsileg vörn þarna. En Þróttarar komnir aftur á boltan, þá er það Nonni. Sótti hann hérna, missir boltan frá sér en heldur þó boltanum inn á vel gert þarna. 2 á hannum, missir boltan þarna. En fljótir að komast á boltan aftur, Dagur. Hérna 2 númer 23 líka. Held ég sé búinn að vera að fara með rétt málið í leiknum. Og þá er það Dagur, hann reynir bara skotið en þetta fer að varnarmanni. Hotspilna hér sem Þróttar að fá. Hornið. Þessi útendingur lesa þetta. Káringa geta sótt hratt hérna, heldur hann ekki boltanum inn á, jújú. Ólafur hérna. Erfið sending hérna þar sem hann var að reyna að halda boltanum inn á í leiðinni. Þessi rattaði ekki á rétta mann. Markspilna hjá hér frá. Hörku pressa hérna, gera vel Káringar en leysa vel úr svo Þróttarar. Koma boltanum hérna upp á Dagur, tekur á skellamóður, ætlar að reyna að spretta hérna. Hvað endur þetta? Séð ekki fyrir áhorfendum. Þessi bolti aftur fyrir hotspilna sem Þróttura á. Hotspilna hérna. Kemur hotspilna hérna. Þessi bolti á fjær en skalla þetta í burtu. Káringar gera vel. Og Káringar koma hérna. Hörku barátta hérna. Geta Káringar sótt hratt hérna. Nikolás reyndi að finna félag sinna inn að teiknum. Þorberg en virkaði ekki. Geta Káringar komið hérna, hörku sprettur hérna. Dagur að missa hann frá sér og Dagur að vinna boltan eftir þetta innspark sem, nei, Káringar á þetta innspark.
Eiríkur hérna tekur innsparkið, finnur félaga sinn hérna í öftustu línu, spila hérna vel út úr þessu, veislega gert. KR á þennan. Og hörku sprettur hérna. Óli ætlaði að reyna að finna hann aftur, þarna gekk ekki. Já. Og hörku barða hérna, sjáu í glæslu sprettur hérna en má ekki markma hérna. Ímir hérna Eiríkur náinn, nei, svakalega tæft. Há pressa hjá KR hérna. Já, gerir vel hérna að renna sér í boltan. Hörku barða hérna og Dagur brýtur á Óla hérna. Þau spila sig KR á. Þetta fljótt hérna, tekur snertinguna alltaf sinna spinnunum fram en Þróttar að komast inn í þetta Óla Dagur, glæsilega gert hérna, fer fram í að nokkrum hérna, hann kominn hérna og með skotið en glæsileg markvarsla. Já, frábærlega varið á aðra í markinu. Hotspinna það sem Þróttur á. Já, glæsilega sókn hérna en hrópaði vörn. Markvarslan frábær líka, hotspinna hérna. Og hún Þessi kemur næstu bara í markið. Já, en endar í. En Ari örgur hana. Ari tekur sér bara hérna eitt langan. Og þá er það Ólafur. Á Eirík. Skilur hann aftur á Óla. Biðjum hann hinum megin. Já, hann rattar alla leið yfir hana, sýndist að vera Árni. Þá er það Nikulás. Já, kemur hérna upp kantinn, hörku sprettur hérna, hörku barátta. Aftur á Árna, hann að halda sinna á, nei, markspinna. Já, skilur vel gert þarna Jóni, skílar þessum út af, markspinna, marki, Þróttara. Jökull fljótur að koma þessum í leik. Milli sín, Þróttara. Hörku barátta hérna. Já, glæsilega gert. Já, Gummi stoppar þetta í vörninni hérna hjá KR-ingum. Já. Þróttara. Boltan hérna, skipta honum inn yfir, vel gert. Nonni skilur honum aftur hérna á að ég held Hilmar, ég held að sé Hilmar sem er hérna aftar í 23 og Ímir er aðeins framar hérna hægra megin líka, báðir hérna hægra megin. Koma KR-ingar. Og Eiríkur sleppir gegn hérna með skotið, varið, en hann fær. Nær frákastinu. Já, fær frákastið bara eiginlega beint aftur í lappirnar. Já, Og setur hennan inn, frábærlega gert. Jökull óheppinn hérna með frákastið, varði vel í fyrsta skotinu en óheppinn. Hörku leikur sem við erum að fá þetta samt í brasilísku deildinni. Hálf mínúta hérna eftir aðeins fyrri hálfleik. Þetta er hérna bolta að gera vel. Koma Þróttarar stungan hérna í gegn aðeins og Örlítið og fastur hérna. fastu bolti hérna. Já, KR geta þá sótt hratt hérna. Frábært spil hérna en gerir vel þarna Jón. Já, þá notar dómari leiksins tækifæri og flauta til hálfleiks. Ætlum að taka okkur smá pásu og koma aftur smá.
Já, við komum hérna seinni hálfleikinn aftur. Dómarinn flautar leikinn á og þá getum við farið á stað. Fór hérna í hálfleik og spjallaði við foreldra Þróttara. Held ég sé búinn að vera með 23 vitlaust. Það er Ímir sem er búinn að vera að spila hérna aðeins neðar. Hann er með hvítt á bakinu, ekki rendur yfir númerinu eins og félagins Hilmar. En getur allt gerst hérna. En þá var alltaf hann að koma á hreint, en innspark hér sem KR-ingar eiga. Hörku barátta hérna, glæsilega gert. Einu sinni kom boltanum fram hérna. Sýndist þetta að vera Tindur frekar heldur en Ari sem að spindi þessum fram. KR-ingar komin aftur á boltan. Komum með hann alla leiðina tilbaka. Og hérna kemur langur bolti fram. Þorri að sleppa í gegnin eða hvað? Nei, góð vörn hann að Gummi næri þessu tilbaka. Byrja þennan, KR. Þeir eru komnir hérna, Þorri í skotið. Skot hérna. Gott vörn hann að hjá Þrótturum, hotspilna. Sýnist þetta að hafa verið Nonni sem komst þarna fyrir hennan. Kemur hotspilnan hérna. Hörkubolti og skallinn yfir þarna óöfinn. Já, Þorri næstu búinn að ná að stýra þessu á ramma. Glæsilegt spil hérna, Þrótti. Ætla að taka hann með sér. Nei, óöfinn. Óöfinn hérna. Jón Óli missir hann aðeins frá sér og innspark hérna sem KR-ingar fá. Dómarinn rekur það aftar. Sparkið hérna. Reynir að finna samherja, finnur hann loksins þarna. Spilar bara tilbaka. Kemur Dagur í pressuna en leysa vel úr þessu. Koma KR-ingar. Flottur bolti bá Þorra. Ennþá með boltan hérna, virkilega vel gert. Ætlaði að reyna að prjóna þarna framhjá en tókst ekki. Ímir þarna. Heldur betur. Gerir vel þarna, nær að stoppa hann. Og sendingin þetta fyrir en vel vakandi að því að vörninni komið sér í burtu en þá koma þeir á hann hérna og brotið þarna. Brotið á Ara sýndist mér. Hvort var það var annað hvort Ari eða Tindur sem var brotið hérna og sá það ekki almennilega. Fljótir að taka þetta hérna, finna Jón Óla. Missir það síðan hérna aðeins frá sér og KR-ingar hreinsa þetta alla leið. Yfir á Jökul í markinu. Jökul vill að menn bjóði sig, finnur síðan mann hérna vel gert. Spila hérna vel á milli sín. Spilinu þau Þrótti og ætla að finna sendingur hérna í gegnin á Jón Óla. Fann hann ekki, glæsileg vörn hérna. Árni með hann hérna liggjandi. Hörku pressa hérna og hörku barátta, skemmtilegt að sjá þetta. Og Jón Óli gerir vel hérna. Glæsileg tækling hérna hjá Nikolási að mér sýndist að vera að reyna að finna Þorra hérna uppkantinn. Kaplið með boltan, hún hafði betur hérna. Tekið bakgrýning hérna, íta hann á bakið á Dag, brotdæn. Og fyllaði teginn, sýnist þetta að vera Ímir sem ætlar að spilna þessum bolta.
Kemur spilnan hérna, taka þetta stutt, finnur hérna Nonni aftur á Ími síðan á, bara inn á tegin hérna, en þessi verið í gegnum pakkan og, ja, dómari segir þetta hafi farið Bakar honum aftur fyrir, kom hann skoppandi til hans, boltinn er kominn hérna í leik. Já, fljótir taka hotspinnuna, en Kári Rikka komin á boltan. Geta Kári Rikka sótt hratt hérna, rísilega gert, tekur hérna Ími á. Hörku sprettur hérna. En brotið Ímir brýtur hérna. Þetta sé skynsamlega gert hérna, var að komast nánast í gegn. Aukaspinna hérna á stórhætlu stað. Vel hægt að lúðra þessum á markið. Kemur gamli góði kaffevagnir hérna fram hjá bílnum. Kemur aukaspinnan hérna, sé ekki alveg hver að taka hana en hann setur þetta á markið en þetta fer að vegnu, frábæði veggur hérna, vel staðið. Síðan kemur bara hörkuskot aftur, glæsileg markvarsla. Virkilega vel gert þetta Jökull í markinu. Þessi var heldur betur að fara að syngja í Samúel hana en virkilega vel gert hjá Jökli í markinu. Hotspinna hér sem Kári Rikka fá, fljótur að taka hana. Þessi fer yfir allan pakkan og út af hinum einn, innspark sem Þróttar að reyga. Já, spila hérna Núli og skipta hérna katt glæsilegur bolti. Þá er það Hilmar hann hinum einn en glæsileg vörn. Sýndist þetta vera Guðmundur hann sem að kom þessum út af innspark sem sem Þróttar á sig. Koma boltanum hann inn á en strax út af aftur, annað innspark. Spilum tilbaka, flott spil hérna á milli sín og Nonni hliður bara í eitt skot hérna. En þessi framhjá. Og er það markspinna frá marki. Sýnist þetta vera Ari í markinu þarna, já. Fínasti bolti ára Þorri hérna, hann er að komast í gegn eða hvað, Þorri er komin í gegn með skotið en virkilega vel lokað þarna hjá Jökli. Það gerði hann vel. Lokaði hérna vel á skotið á Þorra og þessi bolti áttu fyrir hotspinna. Kári Rikka reyga. Kemur hotspinnan hérna. Boltinn á tegin, þessi bara, þetta er næstu því bara skot sem að glæsilega varið og þeir taka frákast en ver aftur. Virkilega fljótar að hugsa þetta á línunni. Koma þessi í burtu. Hóra Dagur með boltan hérna. Bara þetta smá bakræting en áfram með leikið sér dómarinn, ekki nóg fyrir brot en þarna ætlar hann að skýla boltanum vel. Skildi boltanum hann vel og fekk brotið. Hilmar, brotið á honum hérna. Taka þetta strax hérna, Nonni setur hann hérna út. Sýndist þetta vera Ari hérna hinum megin og fær hann aftur hérna. Eins og ég segi, ég sé ekki alveg hérna hinum megin hver þetta er, sýndist þetta vera Ari en hérna kemur bara hörkuskot og þessi slána. Vá! Bara bing, bara búm og þessi endar í sláni. Þetta var rosalega glæsilegt skot þetta en óöppin. Boltinn hér ennþá í leik þó. Þróttarar á boltanum. Og skýli boltanum þarna og dæma brot á Þróttara. Dagur ekki sáttur með þetta en held að þetta sé rétt. Kári Rikka fljótir að koma sér í leik. Finna Þorri þetta frammi. Þorri er að sleppa hálfballinn í gegninu með skotið. Það er glæsilega varið. Jökull í markinu að eiga hérna frábæra seinnáleik markinu. Koma Þróttara hérna. Hörku barátta hérna. Hvað gerist hérna? Hvað reyndar þessi? Innspark hérna eða ekki? Þessi fyrir út af innspark sem Kári Rikka eiga.
Sparki hérna. Sparki hérna, tekur þetta bara sjálfur og hleypur. En Þróttar að komast inn í þetta, koma þessum í burtu, hörkubaráttu hérna. Hörkubaráttu hérna, dæmi brot. Brot sem KR fær hérna. Brotið þarna á Ragnari hindis mér. Þorri spyrnir þessum, sýnist mér. Spurning hvort hann láti ekki bara vaða markið. Búinn að flauta þetta í flautunum sinna á bíu. Þannig að hann taki skotið. Kemur hérna á hörkuskotin Hessi. Yfir markið og yfir grindverkið líka. Að sækja þennan hérna yfir. Hallar sér ekki alveg nógu yfir boltan hérna. En að þessi bolti endar hátt yfir markinu. Þrjára og hálf mínútu eftir hérna þessum leik. Búið að vera hörku skemmtun hérna. Hörku skot í slá og mörk skemmtilegt. Kári ekki að koma hérna á boltan hérna. Þorri finnur hérna félaga sinn frammi með glæsileg vörnarleikur hérna. Hörku baráttu hérna og er það Orri á boltanum hérna en Þróttar að setja hann í hann og út á innspark sem KR að fá. Nei, afsakið, Þróttar að fá. Já, Þróttar spilar honum hérna milli sín, öftustu línu, gera vel. Geta sótt hrætt hérna, nóg pláss hérna. Nonni, en glæsileg vörn hérna. Ragnar spýtir þessum í burtu bara. Og þeir komnir aftur hérna. Það hafi ekki verið Tindur hérna sem ætlaði að finna félaga sinn hérna, gerði það en þessi út af hotspinna, Þróttur á. Kemur hotspinnan hérna, fer rétt yfir allan pakkaðan og út af hinum megin. 2,5 mínútur hérna eftir þessu. Sparkið hérna. Kemur hérna fyrir af KR aftur út af annað innspark. Og kemur innsparkið hérna, hörkubaráttu boltan hérna. Kann endur þessi spyrnir þessu fram. Þorri hérna eldir þetta en hann er á undan í boltan, hann í mér hérna. Kemur hann tilbaka á jökuljumarkinu. Glæsilega gert hérna. Nonni en sér aðeins hérna frá sér. Ólafur hérna á boltanum en missir hann síðan aftur. Hörkubaráttu hérna, brot þarna, já. Brot hann var þarna, meiddi sig aðeins. Óheppinn. Já, þá förum við hérna á stað með leikinn aftur. Sýnist þetta að vera Nonni
bara reynir hreinlega að skota markið en KR reynsa þetta langt í burtu þessi alla leiði yfir á Jökulmarkinu. Þróttarar hérna haldi bolta að spila með á milli sín. Og óöppin hérna sýndist þetta að vera Tindur hérna sem ætlaði að reyna að finna skotið en fann það ekki. Halda henni boltan. Tindur ætlaði að finna Dag hérna, finna félaga sinn í 9. en nei í 11. en fann hann ekki komast fyrir þetta KR-ingar innspark hérna sem Þróttur á. Og hver að vera seinastir að gera eitthvað hérna í þessum leik. Tindur hérna reyndi hérna prjóna sig í gegn en tókst ekki. Jökullboltar en óöppin hérna og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Það er engin leikur eftir þennan leik. Nú erum við komin í allana einsleiks pásu en leifum kamerun að rúlla hérna á velli 4 en við ætlum að taka okkur smá pásu. Komum aftur hérna klukkan 12 með næstu leiki. Takk fyrir í bíli.
Já, og við komum inn aftur hérna eftir þessa einsleikja pásu og byrjum þetta hér í argentísku deildinni. Viðureign Fram 1 og KR 1. Já. Með leikskýrslur beggja liða, þú kannski byrjar á K-liðinu. Já, það Haffi í markinu, nummer 8, nei, ekki í markinu, 17 Haffi fyrirgefi, 8 Óli, Gunnar 6, Högni 1, Heiðar 10, Viktor líka 10, 4 Gísli, nummer 10 Jón og 21 Tómas. Já. Og lið Framara þannig skipað að nummer 11 Róbert Þór, nummer 7 Róbert Viðar, nummer 10 Andrés Logi, nummer 15 Gylfi Freyr, 31 Gísli Þór, Arnar Logi nummer 5, Marino Levi nummer 67, Daniel Dór 9, Benedikt 23 og Ari Berg markmaðurinn nummer 1. Já, og þetta hörkusprettur. Var það Marino sem ætla að keyra upp kantinn, stöðvaður. Já, Óli stöðvaði hann með fínni tæklingu. Það kom í gangi hérna aftur hjá okkur og hörkubarta hérna. Gylfi stöðvaður. Já, Haffi hefur á boltanum. Enda með boltan, hörkubarta hérna. Já, Haffi kemur honum hérna á Tómas. Mikil barátta. Já, glæsileg barátta hérna, virkilega gaman að sjá þetta. Já. Bæði þessi lið hafa átt allavega 1 leik held ég hérna hjá okkur í beinni. Já. Þetta bæði flotta takta í þeim leik. Heldur betur. Eða þeim leikjum. Heldur betur. Já, þá koma Káringar hérna, frábær snúning og skotið. Þessi rétt fram hjá Tómas með þessa tilraun. Glæsilega gert þarna. Skall hurnar í hælum fyrir Framara. Virkilega flott skot þarna þétt miðað með jörðinni en fram hjá markinu. Káringar komur aftur að boltan, Tómas aftur. Tómas fepp hérna með glæsilegt skot en þetta var Ari Berg í markinu. Boltinn fór hérna fyrir aftan markið á velli 5. Káringar halda hérna vel í bolta, gerir þetta vel og ætlar að koma hann fyrir, frábær tækling. Tækling þarna sýndist þetta að vera Marino sem náði að tækla hann í Káringin aftur. Já, fyrir Káring og markspyrna frá marki. Framara. Og Káringar komast hérna aftur á boltan en fylgis Framara fljóti að krækir hann í boltan, þetta brot. Arnar Logi tekið niður, hann mitti sig. Já, það hefur ekki verið þægilegt en hann fer og biðst afsökunar. Fallegt að sjá þetta. Það var þetta ekkert vilja verk. Já, aukaspila hérna sem Framar að taka. Spurning hvort þið látið bara vaða markið hreinlega. Já, svarið því, kemur hérna fastur niðri, glæsir upp bolti. Já, það er nefnilega þetta framlið sýndi mitt góða aukaspyrnu í gær. Já. Það var aðeins nær reyndar. Já, bara þarna Óli komin á boltan. Ætlaði að finna félaga sem Tómas var með. Gylfi kemur tilbaka. Það veist sko þegar við lesið 95 Stefán í framleiðinu áðan. En hann þarna á skýrslu allavega. Þá var ég þá búinn að segja það tvisvar eða í fyrsta skipti. Annarkort. Það kemur bara ljós. Það er búið að skilja sig. Koma með langan hérna í markspyrnunni. Koma hérna Káringar, lúrði hérna frammi. Já. Framar að fá innsparkið. Já, Framar hérna
Boltan er Káringa að komast inn í þetta, þá geta Káringa sóttrætt hérna, eða hvað? Já, hörkusprettur. Já, missir hann aðeins frá sér hérna óöfinn, fylgismenn ásækið ekki þær. Þetta voru Framarar. Fljótir að taka þetta alltaf hlaupa þetta bara upp kattinn en missa boltan aðeins frá sér. Haffi hérna. Mikil barátt í þessu. Já, Haffi vinnur hérna innsparkið. Bara sjálfur, glæsilega gert, finnur hann Tómas setur hann yfir, glæsilega gert, spila þetta flott á milli svo kemur á skotið en styrir yfir. Hörku tilraun. Skemmtilegt spil þarna sem enda með góðu skoti. Já. Ekkert að þessu. Nei. Sá ekki hver átti skoti, hvort það hafi verið leikmann númer 6 Gunnar. Og Haffi hérna kemst inn í sendinguna með skotið en Ari Berg vandar nú axinn í markinu. já, gerir vel þarna. Káringa komið hérna aftur á bolti, fljótir hérna að vinna boltan tilbaka. Kemur Óli hörkubarð hérna en missir hann út af markspyrna frá marki. Framara náðu þarna skýla boltanum út fyrir. Freyr. Nei, Gylfi Freyr veitir hann víst. Smá misskilningur þarna. Nei, hefur farið í Káringinn og það að nota. Já, innspark þetta sem fram á. Það tróða sér þarna. Komnir snaggs og fljótir aftur á boltan. Framarar. Stefán. Hörkur bara þetta hérna, gísilega gert hérna. Tómas vinnur boltan og Tómas með skotið en Þetta hendurnar á Ara. já. Skemmtilegt að segja eins og við sögðum hérna í útsendingunni í gær eins og sést hérna að allir framarar í þessu liði búinir að setja vel bláan lit í hári á sér. Já, Skemmtilegt. það er samheldni í framliðinu. Heldur betur. Líklega að trúa öðru en að það sé líka í káliðinu. Já, Viktor hérna ætlaði að reyna að finna boltan upp vinstri kantinu en þessi endar út af. Geta framar að koma hérna. Sko bara alltaf Óli með alvöru pressa hann að vinna boltan, sýnist að þetta er ekki búið, þessi bolti helst inn á en hvað endar þetta? Innspark sem KR fær. Þar er boltinn. Það er stóra spurningin í þessu. Já, hann er kominn langt yfir á völl, 6 alveg. En kemur hann að skokkandi með boltan, getur fara að hæfa þetta aftur. Já, Spilum hann tilbaka og síðan reynir hann bara skotið, fínt til raun. já, það spilna hann frá marki Framara. Framarar hérna, Stefán. já, heldur hann þá í boltan, vel gert. Og hörku barátta hérna. Það var Tómas hérna, Hörku barátta. Stefán. Dettur. Áhverjandur Framara eitthvað ósámar á dómaranum en það hefur ekkert upp á sig að vera væli í honum. Nei. Leyfa honum bara að dæma. já, heldur betur, hann er með allt á hreinu. Maðurinn í gulltreyjunni. Rétt. Arnar Gauti. Tómas hérna bara skítur, þetta fer að veggnum. Vel staðinn veggur hérna. Viktor hérna með langa bolta, ætlaði Tómasi en þessi fer fram hjá öllum og fljótir að koma sér í leik hérna á Framarar. Hörku bara þetta hérna. Og
Káringar vinna boltan, þá er það Gunnar. Gunnar finnur Gísla þarna og Gísli ætlar að reyna að finna hann aftur þarna en hörku Uelesi þarna. Innsparkið hér. Nei, Nei, hann var ekki farin út af, já hann hefur haldið honum inn og Sýndist þessi bolti hafi verið farin út af. Kom hann óvænt skot síðan, Róbert bjargaði síðan í vörninni á framarum. Já, og síðan kom skoti hérna yfir markið, markspilna frá marki framara. Kemur hérna langur bolti. Sparkið hérna. Þá er það Jón Kristinn hérna. Dætt brot á hann, missa hann frá sér og grípur utanum hann. Árið. Spilna hérna sem framfær. Framar hérna að freista þess að koma sér aðeins framar. Káringar hafa dálítið verið með yfirhundina núna síðustu mínútur. Já. Vel vakandi þarna Viktor í vörninni, kemur þessu fram á Gísla. Hvað endaði þessi innspark hérna sem fram átti. Koma framar hérna en Vili sætt í vörninni. Heiðari sýndist mér þetta að vera hérna í vörninni sem að féll síðan hérna en Káringar komnir aftur á boltan. En missir hann það aðeins aftur fyrir sig óöppinn og hann komast í gegn hérna hvað, nei. Andrés Logi gerði þetta mjög vel. Já, það eru líst á först snerting hérna, fyrsta snertingin. Já, minnst hann aðeins svo langt frá sér. Markspilna hér frá marki Káringa. Högnir flúktur að koma sér leik hérna sýndist mér. Við erum komin í gang hérna aftur. Spila hérna milli sín í öftustu línu. Freista þess að fá framar á völlinn. Flott spil hérna, glæsilega gert hérna. Heiðar hérna með langa síðan fram hérna á Jón. Hörku sprettur hérna á Gísla. Feikaði þetta sendingunum, hélt hann vinna á. Boltinn ekki út af hérna, höldum áfram hérna. Heiðar ætla að fara fram í hann, við fer þarna af framar og út af, innspark. Skipta honum hérna, ná að skipta honum hérna yfir. Já, þá er það Viktor og hann bara fer í skotið en Viktor, nei, Ari Berg fyrir ekki vandanavaxinn markinu. Já, spegnir er svo lágt fram en Heiðar að sýndist mér hérna í vörninni. Skallar þetta í burtu, ösku barátta hérna. Og ætla að lægið honum hérna aftur fyrir vörnina en þeir eru vel vakið á að geta sótt hratt en það 3-2. Og kemur sending hérna, glæsileg sending og skotið þessi er rétt framhjá Gísli óöppinn hérna, þessi bolti. Vittlusum megin við stöngina, óöppinn. Fljótir að koma þessi í leik. Liðin vilja spila nægan fótbolta en á þessu 30 mínútur sem þeir hafa. Ekkert vera að bíða með að koma með innspark og markspinnur. Nei, algjör óþarfi að vera að bíða með það eitthvað. Koma boltanum bara beint í leik. Algjörlega sammála því. Boltinn hérna upp. Óli heldur boltanum minna alltaf að koma hérna út í teginu hérna vantaði einhverja Káringa. Bara bláar treyjur sem voru þarna. Já. Og geta framar sótt upp, glæsileg pressa hérna. Káringar eru að gera þetta mjög vel. Já, heldur betur. Hörku barðuna, Jón Kristinn heldur hans í treyjuna en ekkert að enda áfram leikinn. Stefán sterkur hérna hélt boltanum. Kom honum á samherja. Koma framar hérna. Glæsileg verðan á Gísla.
Bæði lið henda sér hérna í hörkutæklingu, glæsilega gert, frábær barátta í þessu. Gaman að sjá þetta. Já. Og glæsileg sending hérna upp í hotið síðan. Og kemur hérna skotið. Björk á línu. KR-ingar bjarga þessu. Nú er það Framarar sem liggja þungt hérna á KR-ingum þessa stundina. Og kemur sendingin hérna, óöppin með sendinguna og Viktor hreinsar þetta í burtu og þá notar dómarinn leiksins til þess að flauta til hálfleiks. Við takum okkur smá pásu. Já, komið á stað hérna hjá okkur aftur. Báðir þjálfarar búnir að fara yfir málin. Hvernig á að brjóta þessar hörku sterku varnir hérna. Ekkert grín að fara fram hjá þessu. Búið hérna, KR-ingar eiga. Kemur þetta langur og missir hann undir sig og með Tómas. Koma KR-ingarnir hérna. Skotfæri. Hörku skot þarna. Ítur í Stefán. Já, hörku skot þarna hjá Óla. Þetta er svona það hérna. Framarar eiga hennan. Framarar eiga þennan líka. Já. Marino þykist að taka þetta, hann lætur Róbert um það. Já, kemur sér inn á miðju, virkilega vel gert. Gylfi gerir mjög vel. Já, Viktor kemst inn í hennan. Spilar hún hérna á haffa. Fyrir mistir hann aðeins frá sér. Framarar komnir hérna oftar á boltan. Marino. Já, vel gert hérna. Gísli hérna sem alltaf Ari fljótur Já, út af markinu. kemur Óli, þetta er brotið ekki. Jú, Jú, þetta sé hárið. fór hérna aðeins aftan í hann. Já. Spurning hvort hann setja hann á markið eða hvort hann setja hann inn í. Já, gæti trú að hann láti vaða. Þessu færi. Já, ég læti bara vaða en þessi yfirmarkið Ekkert að þessu. að gera að láta vaða og reyna á þetta. Já. Spila hérna góð pressa á KR-ingum. Ari þarf að setja hann út af. Já, heldur betur. Og trúlega góð pressa hérna hjá KR-ingum sem skilaði sér heldur betur hérna. Fá innspark hérna ofal á vellinum. Það verður fljótir en Gísli vel vakandi. Vissi hann KR-ingar frekir. Já, heldur betur skellur hérna.
Skemmtilega gert þarna. Hann gera vel þarna náður að spila sig út úr pressunni en missir síðan aðeins þarna frá sér. Viktor kemst inn í þetta. Hörku barða hérna aftur, Viktor gefur ekki neitt eftir. Fekk aukaspyrnuna, sýndist mér. Já. Boltinn allan hérna komin í leik. Nú aftur fljótur að taka þetta glæsluðu þríhyrningur hérna. Koma hérna. Flottur fer hérna fram hjá honum og hörkuskotin í hliðanettið. Já, óheppinn hérna. Það mátti ekki miklu muna. Nei, fast hnýtt með að rétt fram hjá. Já. Og kemur hérna langur fram hjá KR. Glæsilega gert hérna. Hörkuskot hérna hinum meginn. Tómas reynir þess að tilraun, allt í lagi reynda. Já. Skot bara hérna. Sikkur megin núna. Já. Gaman að sjá þetta. Og þá verða Viktor hérna missar hann frá sér, Framar að koma hérna upp, hægri kantinn. En glæsilega gert þarna, heldur þessu boltinn á en fljótur að komast á boltan aftur, hörku pressa hérna. Róbert lyftur honum hérna yfir. Glæsilega gert, finnur félagsinn hérna hinum meginn. Sýnst þetta að vera Marino. Já, hann er að prjóna sér hérna í gegn og hérna kemur skotið og þessi er inni. Framar eru komnir þetta yfir. Glæsilega gert. Staðan hér orðin 1-0 Fram. Virkilega vel gert hjá Marino Levi. En maður rétt þá var hann ansi öflugur líka hérna í gær. Já, ég held þú sért að muna rétt. Hann var allt í öllu. Já, ótrúlega öflugur hérna í gær. En þá kemur Gunnar. Finnur Haffa. Haffi snýr hérna og með sendinguna á Tómas og þessi skot. Með vinstri hérna rétt yfir markið. Já. Ætluðu heldur betur að vera fljótir að svara hérna en óheppinn. Hörku leikur sem erum að fá þetta, Sindri. Já, gaman að sjá þetta. Þau eru að búast tvö feikn og sterk lið. Já, heldur betur. Kemur sendingin hérna yfir, nær hann þessu. Nei, svarið. Pínu erfitt að sjá hérna. Já. Margir áhorfendur sem fylgja þessum liðum. Já, heldur betur. Kemur hérna eitt langur fram frá Viktori. En þessi alla leið yfir og endar hjá Ara Berg. Pínu háloft þetta. Já, og glæsilega gert þetta. Tómas alltaf stingur hann niður þetta fyrir fylgisfélaga sinn en einspark hérna sem Framar að reyga. Róbert hérna alltaf leið tilbaka, síðan kemur eitt langur fram hérna. Hvað reyndar þessi? Gunnar tekur hennar niður, gerir skemmtilega hérna. Finnur Óla, Óli snýr hann þetta af sér, skemmtilega gert. Spila hérna vel á millinu, ætlaði að taka þríhyrningina og náði og þetta er hörkubarta hérna en óheppinn hérna á Tómas. En Káringa komnir hérna aftur, flott sending hérna yfir, hann er A1. Gleymdi honum að í smástund og leggur hann síðan út og skotið hérna en já, Heiðar með þessa tilraun. Óheppinn hérna. Kemur hérna eitt langur en hann er með að Heiðar með þetta hérna. Skemmtilega fóttöfina hérna. Viktor gerir þetta vel. Finnur síðan hérna upp í horn og þar er Haffi sýndist mér. Stemmnum af hópinn. Einspark hérna sem Framar að reyga. Bara þetta hérna Tómas hérna ætla að reyna að skjóta bara í fyrsta. Já, hittar ekki. Hann sama boltan. Hérna hörkupressa, Káringa komnir aftur á boltan hérna, Haffi með boltan. Spilar hann tilbaka, Viktor. Viktor kemur bara með skottilurinn hérna en Ari Berg með öruggar hendur. já, glæsilega gert. Þessi skoppar hérna komast í boltan hérna Framarar en já, haldur boltanum sýndist hann að það fara út það, sá ekki alveg hvað var að gera þarna en kemur boltinn inn upp í horn, hörku sprettur hérna hjá báðum liðum en sýnist Óli hafa hann að skýla þessum bara út af innspark sem Káringar eiga.
Koma Káringar. Viktor hérna ætlar að reyna að skipta kanta fyrir hérna af framara en Káringar halda boltanum. Ólafur hérna á óöfinn hérna fyrir dómaran. Já. Ætlar að skipta hérna kanta dómarinu fyrir. Bara gamla góða aukaspinnan. Spinna fram. Gera vel hérna Káringar. Flott pressaður KR komnir á boltan hérna. Ána Tómas. Heldur boltan með eða hvað? Nei, finnur ekki réttu sendinguna á. Þessi bolti hérna alla leið út af. Já, mikið áhorfendum hérna í kringum völlinn núna. Já, mikið trafík. Viktor vinnur hérna. Missir hann aðeins frá sér. Spark sem Framar að eiga. Kemur þetta langur fram. Barátta hérna. Ætlaði að finna hann upp í horni. Það var enginn nema Viktor. Sjáum bara þarna er þetta ekki Ingi bakgrinding hérna áfram með leikinn. Og ætlaði að finna þetta, ætlaði að þræða boltan hérna en heldur þó boltanum. Nær honum aftur, kemur honum inn í. En þessi endar hjá Högna í markinu. Högni fljótur að spilna þessu fram en vel vakandi hérna í vörninni. Sparkið hérna, það var að taka aftur, sýndist að vera of nálægt. Já. Þá endur tökum við það bara, það er búið. Komið hérna í gáð. Gunnar hérna. Brot hérna. Nei, Arnargauti vildi fá endurtekningu á þessu en menn voru ekki alveg átt að sjá því. Já, innsparkið var ekkert búið að taka aftur. En hann komir hérna á og Framar komast á boltan hérna en Gunnar kemst inn í þetta. Spila hérna flott á milli sín og aðeins og missa hann aðeins og langt þarna frá sér. Heiðar, finnst mér. Óöfinn hérna. Innspark hérna, fá hann aftur, Káringar. Byggt upp jáðra svo, glæsli sending hérna og ætla að finna Jón hérna, ætla að taka snúningin og missa hann frá sér. Framarar. Kemur eitt langur fram hérna, hörku sending en þessi alla leið á Högna í markinu, en við komum hjá stæði hérna aftur, þá er það Jón. Jón fer fram hjá honum þarna, er þetta ekki brot? Jú, hárrétt. 3,5 mínútur eftir að þessu staðan er 1-0 fyrir Framara. Já, búið að vera hörku spennandi leikur hérna. Já. Ólafur tekur þessu aukaspyrnu. Óli eins og hann er hérna á skýrslu hjá okkur. Já. Dómarinn eitthvað hérna að tala við leikmanninn á teignum. Kemur spyrnan hérna, setur þetta á marki bara og ekki langt frá því að ná skallanum hérna, hann Gísli. En örlítið og hár bolti endar hjá Hulluvíkingaskildunum bak við markið og markspyrna. Markið Framara. Kemur hérna langur bolti. Mikið kapphlaup, Róbert. Heldur boltar hérna, gerir þetta vel og setur hann fyrir og skotið! Þetta er yfir markið, vá! Róbert gerði vel hérna. Já. Fann Benedikt, boltinn var aðeins fyrir aftan Benedikt, þannig að hann skóplaði honum yfir. Já, óöfinn. Og þessi bolti hérna nálægt í að fara bara í myndatökumanninn okkar en einhver KR-ingur hérna sem að bjarga því. Spark hérna sem KR-ingar eiga
Sé alla leið út af innspark hinum megin sem Framar eiga. Koma hérna flottu þrýðningur. En virkilega vel gert þarna. Viktor vinnur hennar bolta, kemur honum á. Gísli reyndi að prjóna sig þarna upp vinstri kantinn en stöðvaður. Já, finna hérna á Óla. Getur hann farið að hlaupa upp kantinn, fer inn á völlinn og kemur glæslastíku og óöpinn hann. Stefán hann nær að stoppa þetta. Já, Heiðar hann örlítið og þung snerting og missir boltan frá sér. Hérna hálfbíti eftir að sig hérna, þetta er að vera búið, lítið eftir allan að Róbert sprettur nær honum, en flækist aðeins fyrir honum boltinn. Já, enda á boltanum þó, en hann missir hann aðeins frá sér, Gunnar. Skemmtilega prjóna sig hérna Gunnar, en hún dæma broti á Gunnari. Já, naltaði hann. Já, 1 mínúta eftir að þessu fer að vera síðastur. spinna boltanum fram hérna á Viktor Askur, skot hérna Tómas. Boltinn fjall skemmtilega fyrir hann Já. að gera skjóta en gekk ekki þetta skipti. Nei, eins og það segir, skoppaði þarna þægilega fyrir hann en að gera myndi á skotfótinn hérna. Já, Þá kemur hérna eitt langur fram hjá frömmurum, þarna vantar mann. Þannig að þessi skilaði bara alla leið yfir á Viktor KR, hann reynir aftur. Stefán gerir vel. Bankan. Róbert, hann er með stór skref og Já, heldur betur. notar þau. Já, glæsilega gert hérna að vinna vel úr þessari pressu. Glæsilega gert hérna að tosa þess aftan í hann brotið, vinnur Já. brotanóli. Þetta gæti verið aukaspyrna og búið. Já, gæti trúa því. 10 sekúndur eftir að þessu. Það er bara að gera að láta að vaða á markið og vonast eftir kannski einhverju frákast eða eitthvað. Já, Því eins og þú segir, tíminn er núna búinn. já. Þannig að hér kemur spyrnan og þetta er öflug bolti. Ari Berg með öruggar hendur. Já, grípið þennan og þá flautar flautar hér. hann. Þetta er búið, Framarar vinna hér þennan leik í argentísku deildinni 1-0 eftir hörku baráttu beggja liða. Við taka okkur örskamma pásu og komum með næsta leik eftir smá stund.
Já, við höldum ótröðir áfram. Næsti leikur í brasilísku deildinni, það er Kópavogslagurinn. Breiðablik Andri Jómann á móti HK Birkir Valur. Ég er með leiksýslu beggja liða. Við erum að fara hérna aðeins yfir það. Það er Breiðablik, þá var það Benedikt Arnór nr. 59, Tómas Þór nr. 1, Sindri Valur 81, Ernir Ingi 47, Emil Máni 99, Kári Espel 49, Guðmundur Bragi 79. Við aðeins hérna, koma blikarnir, reyna skotið en það er framhjá. Guðmundur Bragi nr. 79, Helgi Þór 29 og Arnar Freyr nr. 33. Lið HK. Lið HK er þannig skipað að Friðrik Bjarni nr. 17, Eysteinn Ímir Guðmundsson nr. 13 í markinu, Guðmundur Kristinn Jóhannesson nr. 10, Adin Kostic nr. 4, Viktor Nóel 22, Julian Már 21, Viktor Eli 9, Gabriel Erik nr. 17 og Ólafur Bragi nr. 19. Koma blikarnir, hörkuspretti. Farið út af hann í horninu. Eitthvað lítið sem við sjáum þar akkurat núna. Blessaður Andri minn. Já, blessaður Sindri. Gaman að vera með þér hérna. Hvernig kannelsnúðurinn? Frábær. Lasagna og líka geggjað. Mjög gott. Mjög gott lasagna. Já, frábær lasagna. Hendaði mér illa að leikjaplanið er spot on, tíminn helst. Já. Hörku sendingar inn í. Það er ekki alveg aðtapna síðan að sýndist þetta að vera Adin Kostic. Við erum að tala um leiki í áttarúrslitum, eða ekki? Gott ef ekki í brasilísku deildinni. Já. Við vorum að koma einn úr hörkuleik KR og Fram, þar sem Framarar höfðu 1-0 sigur. Það var í argentísku deildinni. Nú færum við okkur yfir til Brasilíu. Já, stutt að fara. Já. Ég reyndar ekki prófa það, en ég trúi þér. Talarreynslu. Ná, fyrir boltinn. Það er mark á velli 5. Það gildir víst ekki. Bingo í sal. Við erum að spila á velli 4. Nú já. Fór hérna Áfra gagð þá. Spark sem blikarnir eiga. HK pressa vel. Blikarnir leysa úr því. Alvöru Kópavogslagur sem við erum að fá hérna í áttalega úrslitunum. Svoleiðis á þetta vel að það bara bætir að spennuna. Já. Þá Reykjavíkur slagur áðan. Kópavogslagur núna. Hvað fáum við næst, spyr ég? Hann mætti halda að þessu sé raða sérstaklega upp. Já. En svo er ekki. Þetta er allt gert eftir lifandi vísindum. Já, kúnstarnar reglum. Það er hann kostið. Tómas verða vel í markinu á brikunum. Já, hann myndi alltaf reynu. Sannlega mista hann út af hins vegar hornspyrna. Kemur hér. Hann blækar þessu frá Tómas. Skotið, það er ekki alveg nógu vel. Mikil barátta hérna í HK. Komum hann aftur fyrir. Blikarnir koma aðeins í burtu eða hvað. Ekki alveg nógu langt á HK. Laumar hann inn á. Hörku útlega bannaði höndspinna. Já. Það eru 2 leikmenn númer 17 hjá HK. Ég held að ég sé með það á hreinu hvor er hvað. Er þetta ekki HK-liðið sem var hjá okkur hérna rétt áðan? Fyrir morgun? Þetta er HK Birkir Valur. Já, við vorum með Leifandra. Já, við vorum með Leifandra hérna áðan. Új, þarna má engu muna. Við fyrir alveg að fá all lið HK bara eins og að leggur sig. Ekki það að vera. Nei. Tómas blækar svo eftir burt. Hörku tilraun hérna.
Kári, hérna flegi ferð. Já, en vel vakandi í markinu hann Eysteinn. Já. Það eru báðir númer 17 á kantinum hjá HK, en nokkuð vissum að Gabriel Eriks er þarna fremstur númer 17. Og þá er það Friðrik Bjarni sem er aðeins neðar. Þetta er hann. Já. Nei, þetta var Kári ekkert gerir þetta vel, skemmtileg hreyfing hérna á Kára. Gabriel, góðan snúning. Já, Guðmundur nær samt að pota í boltan. Hörðu, þessi inni. Ösku tilraun. Új. Ofan á markið þarna, hver var það? 21. Julian Már. Mátti engu muna hana. Benedikt hérna, fær boltan. Spilar tilbaka á Tómas. Emil á boltan fyrir Blika. Vistan hann undir sig. Já. Julian Já. með hörku löpp. Setja hann bara í Kára. Já. HK svona með tök á leiknum þessu stundina. Já. En samt lítið á milli liðana. Treður hann sér bara í gegn. Nema þarna. Finnur. Þarna lúrðan á fjárstungina. Já, Adin Kostic. næstu við búin að setja hann í Branislav Radakovic, markvarðarþjálfara Káa. Alvöru reflex. Já, Viðbrögð. hann var að koma út úr gámlum hann. Já. Já. Það er reyndar ótrúleg staða. Og sækir síðan boltan. Sjálfsög, enda kattliður. Frábær bani eins og kvöldum hann. Já. Það er ekki Sindri held ég sem að geysa stað, nei. Maður er fann að búa til nöfn á þessa stráka. Já, Þú heitir Sindri. það er víst. Þetta var Guðmundur Bragi. Sjálfsög átti ég að þekkja Guðmund. Arnar hefur að komast inn í þetta eða hvað? Nei, það munar engu. Bjargaði þessu þarna. Friðrik og Julian voru yfirvegaðir þarna saman. Mikil barðurinn á boltana, það er Helgi sem að kemur út úr húinni með hann. Helgi, er hann ennþá með boltan? Já, eitthvað. Mikil darraða dans. Og þeir hreinsa hann í horn. Já, Julian gerir það. Hornspyrna á stór hættulegum stað. Hættulegasta horn mótsins. Við gefum mörgin. Kemur lár bolti á næri, er láta að fara. Skemmtileg útvæsla. Reikin út. Helgi hittir boltan ekki nægilega vel. Reynar að koma sér í skotfæri aftur. Og ná því. Var Fyrir þessi ekki inni? síndist hann að fara í stöngina bara og á línunni. Arnar Freyr með þessa tilraun. Laumar hann nær. Já. Kári. Boltinn tekið með hann og hann ekki brotlegur. Nei, Arnar Gauti leifur þess að fljóta. Já. Og Kári. Og hann ver frá honum. Já, virkilega vel varið hjá Eysteini í markinu. Það er ekkert Friðrik sem er í markinu eins og ég sagði á hann, en þetta er að Eysteinn Friðrik er sannlega einhvers staðar í markinu, sant? einhverju liðinu þá. Já. Já. Það er það sem ég meina. Það er aldrei að vita. Ég vona að maður rugglist, þetta eru margir leikir, mikið talað þessa dagana. Já. Eysteinn neglir þessu fram. Emil Ói skallar hann tilbaka. Tómas kemur nú frá. Það var Viktor Eli tilbúinn að stela boltanum, en Tómas vandar á vaxinn. Helgi fyrir Blikana. Kemur sér fram fyrir, skemmtilega gert. Arnar. En þeir ná ekki gera sér mat á þessu. Þeir eru samt komið allt með boltan. Guðmundur, hörku tækling. Hörku tækling. Ernir stöðvar þetta. Helgi á Guðmundur.
Hann er komin góðan sjans, skotið, nei, þetta er ekki Guðmundur, þetta er Arnar Freyr. Já, rétt fram hjá. Já. Og hér Ernir, hvað getur hann gert? Stoppar, fer yfir hægri, ætlar að lauma honum hann inn og Helga gengur ekki, 4 í kringum hann. Guðmundur er undan hann að setja hann tilbaka. Já, nú eru það Blikar sem eru kannski aðeins með yfirhundina. Já. Liðin voru alltaf ákveðið fyrir leik. Já, hafa þetta jafnt. Já. Skemmtilega spila og Kári er að sleppa í gegn, einn gegn markmanni, fer til hliðar og tekur boltan, markmaðurinn. Hélst þessi bolti inn á eða hvað? Já. Já, svarum við því. Hákaðingar geta snúið vörð í sókn núna. Vel unnið tilbaka. Kári sem að lá þarna eftir. Já. Hver heldur að sé mættu tilbaka? Að sjálfsögðu er það Kári. Að sjálfsögðu. Gefst ekki upp. Nei, hann var ekkert að liggja og vorkina sér að hafa ekki fengið neitt út úr þessu. Nei. Brunað tilbaka, virkilega vel gert. Sá hann hvað dómarinn dæmdi, tók því. Já, og það er enn ofta Kári sem skallar hann á næstunginni. Gabriel, erfitt að taka hann svona í snúningnum en gerði þó ágætlega. En boltinn í hendurnar á Tómasi. Helgi með hann Guðmund. Guðmundur finnur Helga aftur. Helgi er með tíma. Hann fær inn sparkið. Já. Hér Kári. Hvað getur hann gert? Snýr. Fer aftur á hægri og með skotið að varið Ernir á fjær. En það er þess ekki. Eysteinn varði virkilega vel hérna og hann saman síðan boltan í annari tilhörun líka. Ég hefði viljað sjá Kára fara bara þarna vinstri og þetta klára. Já, prófa vinstri. Já. Hann þurfti ekki að fara aftur á hægri, gerði færi þrengra þannig. Já, gerði þó vel að ná góðu skotið en já. Gerir Júlían vel. Arnar. Þetta gerir hann skemmtilega. Virkilega vel. Og sendingin gengur ekki upp. Aftur voru vinstri fæturnir einhvern veginn að flækjast fyrir Blikunum. Já, en markið liggur svo sannarlega í loftinu. Já. Sammála því. Hvort sem það er grænt eða rauð-hvítt. Það er stóra spurningin í þessu. Bæði lið hafa gert sér líkleg. Gabriel umkringdu grænum treyjum. Já. Jú, fær aukaspyrnuna. Ég heldur að það farið þarna í baki. Það er ekki dæmt á þann sem tók boltan held ég. Nei, fór aðeins í baki á honum hann að undan. Já. Frábært tækifæri núna fyrir Hákáinga að komast yfir í þessum leik. Já, sýnist Gabriel ætla að taka það sjálfur. Gerir þetta skemmtilega. Vá! Góð tilraun. Já, upp í skeytin. Já. Tómas á mættur. Gerði vel. Já. Vá, vá, vá. Vel gert hjá báðum. Já. Gera Háká hérna úr þessari. Setja hann inn í Tómas gripur þetta. Já. Gott kast á Erni en hann er ekki alveg að stjórna boltanum. Fekk hann þarna í rassinn eiginlega. Já. Og skottilraunum hún yfir. Yfirleitt ekki kennt að taka mót honum með rassinum. Nei, það er æft í garðinum. Já. Suðurnesjónum þá. Sennilega. Já. Ég hef séð þetta mikið þar. Já. Ýmislegt sem er hægt að læra þar. Heldur betur. Guðmundur leggur hann tilbaka hérna á Emil sem setur hann á Tómas. Blikarnir spila hérna virkilega vel.
Og þá flautað til hálfleiks 0-0 í æsi spennandi leiki áttalega úrslitum brasilísku deildarinnar. Við vorum aðeins að fara yfir reglum mótsins hérna í hlé og þess vegna erum við aðeins sein inn. Það nefnilega þannig að ef að þessi leikur endar með jafntefli þá farið í vítaspyrnu keppni. 3 spyrnur á lið og bara ábann ef að jafnt að þeim loknum, en ég ekki viss að það komi til þess. Hér Gabriel Bjarka þarna. Helgi hendi svo í skemmtilega klópa. Já. Góða löngufæri, lendir í þveslunni. Júlían sýndist mér að vera sem átti þessa tilraun. Mikil trafík í útsendingabílum akkurat núna. Já. Þetta staðinn til að vera á. Þetta allir vilja vera í sjónvarpinu. Nema við. Við erum fyrir aftan myndavélina. Tómas að gera hér, situr hann stuttan. Já, Arnar hérna, leggur hann tilbaka. Erni var komin hlaupið í gegn, fekk hann ekki. Arnar stígur glæsilega á hann, finnur Erni. Ernir hliður í skotið. Það yfir markið. Já. Beint í litlu K.A. Ultras stúkuna. Já, heldur betur. Þarna stanslaust stuð. Það í lífið þá. Já, rétt eins og Páll Óskar söng, þá stanslaust stuð að eilífu. Skemmtilegt þetta, Sindri. Já, það þarf að henda í. Helgi hérna, nú álitið sókn fyrir blikana. Arnar, Helgi liggur en Arnar í góðri stöðu. Barátta, menn liggja hérna. Nei. Ernir, blikarnir ekkert að stoppa leiki sjálfur. Nei, þeir voru með boltan í hörkufæri. Áhorfundur ekki sammála dómaranum, en Nei. Fólk hlýtur að fara að læra það að hann ræður dómarinn. Heldur betur. Nei, sumt læri seint. Já. Já, fór hann út af HK á það. Þetta einspark eiga HK-ingar. Kári, vinnum boltanum um miðunni. Við geta sótt hratt núna. En Það setja hérna upp á Gabriel aðeins og fastur. já, Ernir á undan, kemur hann tilbaka Tómas. Tómas ekkert að stressa boltan. Finnur Emil sem kemur á Sindra. Sindri á Kára, hann með Erni hérna með sér. Og hann
Kári náði ekki að taka með sér. Viktor Nóel í mikill baráttu fyrir Hákanga. Kári vinnur boltan. Skotið hann fyrir undir Já. Eystein þarna en framhjá. Já, hornspyrna. Kannski pínu heppni og óheppni hjá Eystein þarna. Og að missa hann undir sig heppina og fóð framhjá. Það kemur hornið. Smá misskilningur þarna í taktíkinni en þeir að heppnast hjá Blikunum eða hvað. Þarna datt hann og mitti sig dálítið sjálfur þarna Blikin. Guðmundur kemur hann til að taka einsmarkið. Mikil baráttu um boltan. Mikið undir í þessum Kópavogslag. Já. Kópavogslagur á Akureyri að bestu gerð. Já. Og þá byrjar sólin að skína að sjálfsögðu. Það er sjálfsögðu. Hún hefur þetta skinið skert alla tíman. Kári. En hann er stöðuður. Pressandi áfram Arnar með skoti og Vel var hjá Eysteini. góð markvarsla. Arnar. Á Erni. Hér Emil fyrir skotið af varnarmanni. Já, hitt hann ekki alveg nógu vel reynir Og síðan svo- aftur. Sindri með seinna skotið en hann fer fram í markinu. Blikarnir hafa heldur betur tekið völdin Já. að þessum leik. Hleypa Hákaugum hvorki Lundiströnd og markið hreinilega liggur í loftinu á Blikunum. Og Erni vinnur innsparkið, skemmtilegan hátt, Já. hælspyrna hana. Sindri með innsparkið. Kári. Kári með skemmtilega hreyfingu, skilur hann eftir. Tæklingin, en tæklingin var hár nákvæm, mátti ekki hvorki vera aðeins fyrir í setna á að tekja manninn. Já, Friðrik gerði þetta vel þar. Guðmundur, tilbaka á Emil. Emil Máni finnur Kára sem snýr. Skemmtilega svona hreyfingar hjá Kára. Já, saman því, mikil barátta hérna. Hörku tækling. Já. Það er held ég dæmt á þetta frekar bara fyrir off-forceið sem var í þessari tæklingu frekar en eitthvað annað. Já. Geti trúið því. Sé að þjálfari að HK skipta honum strax út af. Kæla sig aðeins niður Já. í hittanum. Fuglabjarg hérna. Já. Þetta er ótrúlegt að sjá. Það er að gerast hérna. Þetta Berjast sama brauðbitar hann á vellinum Já. sínum mér. Já, það er brauðbit inn á miðjum Já. vellinum. Hver ætli að við hent honum þangað? Það er góð spurning. Alvöru fuglabjarg hérna. Já. Og, nei, Annað eru bara sestir á völlin. já. Þeir berjast um þetta. Ég öfunda hann Eystein ekkert sérstaklega í markinu. Nei. Við gerum okkur grein fyrir því að myndin er ekki á þessu en Nei, þetta er eiginlega bara ótrúlegt að sjá þetta. Já. það er búið að flauta aukaspyrnu og Já. máarnir eru búinir að taka mest af þessu brauði. Já, og hann hljótaður að fara að færa sig eitthvað annað þessi blessuðu máar. Já. Þannig Júlían gerir sig kláran að taka þetta. Hann hefur sýnt það í þessum leikanum með hörkufót. Já, hann er að fara að setja hann á markið við handið sem það. Já, Spurningin
hvort að boltinn endi í netinu. Þetta skot. Setur hana, ofan á markið. Já. Við erum alltaf að færast nær og nær vítaspyrnu í keppninni. Já. Nei, Hákáingar eru hér að vinna boltan, en Tómas bjargar sér algjörlega með góðri vörslu. Við erum 6 mínútur eftir að þessu staðan, ennþá 0-0. Það verðist einhvern veginn vera skrifað í skíin að boltið sé ekki að fara inn í þessum leik. Já. Nema þá kannski í vítaspyrnu keppninni. Benedikt, Hákáingar vinna boltan. Hlauskotið á fjæri, Tómas ver. Sindri fyrstur á bolta verið Blikana. Guðmundur setur hann lengra fram. Það eru bara Hákáingar. Benedikt. Kári hefur búinn að taka hlaupið. Þetta er endan á milli akkurat núna. Maður finnur það á leikmönnum að það er svona að koma aðeins meira stress í leikinn. Já. Þannig að flýta sig aðeins meira. Ætlaði Adinn láta boltan fara fram hjá sér og taka hann svo. Boltan aðeins og fastur. Innspark fyrir Blikana. Hákáingar er nú allt og nálægt þarna í innsparkinu. Já, Árni Gauti bendir á það. Finnst þér nú eiginlega ennþá aðeins og nálægt. Já, þetta held ég nær ekki metir. Nei. Og eiga að vera 2. En Blikarnir leysi þetta Skemmtilega. virkilega vel. Og Arnar Freyr hérna böla sig í gegnum þetta en já, endar að fá Háka einsparki. Boltinn fer hérna í myndatökumann Sínar. Já. Það taka upp sumarmóta þáttinn. Hérna er hættuspark. Já. Og réttilega dæmt. Benedikt virðist nú hafa meitt sig meira. 4 mínútur eftir að þessu staðan ennþá 0-0. Erum við að fara að fá vítaspyrnu keppni? Ég held ekki. Heldur að sé sigurmark í þessu? Já, Já. geti jafnvel komið núna. Spinnan. Hörkuspyrna. Tómas vandanum vaxinn í markinu. Kári notar líka með vel hana til að skýla boltanum og fær Já, svo aukaspyrna. brotum. Þetta var nú, Algjört óvilja verk Já, þarna já. eftir á. hann ætlaði bara að rekja hann áfram. Já. Blikarnir fá aukaspyrnuna. Helgi hérna. Ó, þeir ná nú ekki alveg boltanum. Skemmtilega tilnefninga síður. Já. Maður svo, þetta var sko, þetta var þjálfari Háká, þannig að það sýnir mér að Hákáingar þeir vilja vinna leik í Já. venjulegum leiktíma. Það er nokkuð ljóst. Ernir. Og kemur skoti, það er varið að vardamanni. Já, sýndist þetta vera hann Ólafur Bragi sem var þarna fyrir. Spennan magnast og magnast. Erum við að fara að fá fyrstu vítaspyrnukeppni þessa móts hér í beinni? Já, það er ekki oft sem við höfum fengið vítaspyrnukeppni á föstudeginum. Nei. Gæti gerst núna. Guðmundur. Tómas kemur hann frá og beint í áttin okkur. Og sendingi fram. Kári vinnur þennan bolta á miðinni. Hann hefur nóg pláss til að sæki. Hann með Arnar með sér. Sendingi dálítið föst. Og ég held að Arnar ná ekki að halda þessu inn á. Hverjir fá þetta innspark? Það eru Blikarnir Henda væntanlega. Blikarnir fáið það. Já. 1,5 mínúta eftir að þessu.
Já. Guðmundur er komið framalega. Helgi. Gerist hér. Benedikt hérna með boltann í Bleikunum tjóðninu. Og nú sjáum við ekki alveg. Nei. Ég held að Bleikarnir eigi innspark. Með vel lát bara þetta. Endar í höndunum á Eysteinni. Ernir skallar hann áfram. Helgi á Kára. Kári fer fram hjá sínum mann á miðunni. En boltinn tekinn á honum. Þetta var mikilvægt stopp. Já. Nákvæmum. Benedikt á Helga. Nú geta þið sótt á þá. Benedikt, hann er að komast í færi. Hans skotið. En það er varið. Ver og nær honum aftur. Já, síðasta mínúta leiksins. Ég tek tilbaka það sem ég sá hann. Við erum að fara í vítaspyrnukeppni. Já. Það er vító framöndan. Innspark sem Blikarnir eiga hérna. Það gerist hér. Þetta er síðasta tilraunin. Hörru. Heldur honum hann upp. Gerir þetta skemmtilega. Þetta hefði verið skemmtilegt mark á Benedikt. Þá er leiktífinn að renna sitt skeið. Já. 5 sekúndur. Dómarinn setur flautan í munnin. Já. Og flauta til leiksloka. Við erum að fara í vítaspyrnukeppni. Og eins og áður sagði það verða 3 spyrnur á lið. Og ef að jafnt er að þeir loknum þá er bráðabanni. En meðan þjálfarnir tala við leikmennina sína þá ætlum við að taka okkur örstutt hlé. Blikarnir byrja þessa vítaspyrnukeppni. Það er Kári. Eysteinn til varnar. Kári fyrir Blikana. Kári skorar. Virtist eins og Eysteinn hafi ætlað að fara í hina áttina þarna og hann næri ekki að rétta sig af. Nei. Þetta er 1-0 fyrir Blikum í vítaspyrnukeppninni. Já, þá er það Gabriel Erik Ragnheiðarsson sem er fyrstur á blað hjá HK. Skorar á öryggi. 1-1. Það voru að fara í spyrnu 2 hjá liðunum fyrir Breiðablik. Hérna Er það sjáum Ernir við Ingi? að Stöð 2 Sporti fara að reyna að ná útsendingaréttnum af okkur hérna á KTV. Þeir völdu rétta leikinn til að mæta á. Heldur betur. Ernir. Skorar að feikna öryggi. Já. Þetta verður ekki mikið öryggar en þetta. Nei, verðan ekki þarna. Það er klárt mál. Þá er næstur á blaði á HK. Númer 9, það er Viktor Eli Gíslason.
Tómas Þór til varnar. Sýnir Viktor Eli vera rosalega yfirvegaður þegar hann stillir upp boltanum. Örugt tilhlaup, örugt mark. 2-2. Á allt í járnum hérna. Já, Viktor Eli var með þetta í teskið. Nú erum við að fara í síðustu innan gæðsalpa venjulegu spyrnuna. Já, þessi Ef að- strákar, þeir eru með 2 myndavélar á sér og skiptið á engu máli. Benedikt Arnór fyrir blikana. Og hann skorar. Eysteinn í þessu þarna. Nú verða HK að skora til að halda vítaspyrnukeppninni gangandi. Já, það er Viktor Nóel Þráinsson, sýnist mér. Myndi ekki 22 á bakkinn á honum? Jú. Jú, það er Viktor Nóel Þráinsson. Stillir boltanum upp. Skorar að feiknaður ekki. Já. Þá erum við að fara í bráðabana. Ef annar lið skorar og hitt klikkar, Já. þá er vítaspyrnukeppnin búin. Og fyrir Breiðablik er að fara á punktinn Arnar Freyr. Setja hann í stöngina. Já, nú þurfa HK-ingar, sumir HK-ingar voru farnir að fagna. Já, aðeins svo snemma í því. En þeir verða vist að klára sína spyrnu líka. Já, og það er Júlían Már Sigurðsson. Tómas til varnar. Júlían hefur verið að taka allar aukaspyrnur HK-inga í þessum leik, nema eina. Spyrnu viss. Hvað gerir hann hér? Júlían Már skorar! Það eru HK-ingar sem fara áfram. Í undanúrslit brasilísku deildarinnar. Já, Og skoðum til hamingju, sjáum hérna fagnaðarlætin. mikil fagnaðarlæti. Já, skiljanlega. Þeir hafa betur í þessum Kópavogslag hörkuleikur tveggja góðra liða sem við fengum hérna núna. Já, en svo
Já, þá er næsti leikur hér komin í gang hjá okkur og það er Stjarnan 4 á móti Gróttu 1 í chilesku deildinni og við erum hér með liðin. Ég kannski byrja á að renna hérna yfir lið Stjörnunar. Þar er númer 15 Arnar Kári Margeirsson í markinu, númer 8 Kári Erlendsson, númer 11 Þorvaldur Árnason, númer 25 er Benedikt Hrafn og býðum við Stjarnan að sleppa í gegn hér eða hvað? Nei, frábærlega gert þarna. Númer 25 Benedikt Hrafn Arnarsson, númer 29 Alexander Andrason, númer 39 Kristoffer Stapi Bendiktsson, númer 45 Filip Snói, númer 51 Styrmir og númer 57 er Kári Björn Guðjónsson. Svo erum við með leikskýrslu fyrir Gróttu líka, en þeir eru í vestum hérna, en við munum reyna eftir bestu getu að kannski reyna að sjá eitthvað í gegnum vestin. En við getum svo sem við rennt yfir liðið hins vegar. Númer 7 er Adam, aftur annar númer 7 er Chris, svo í markinu er númer 11 Andri, númer 13 Magnús, númer 15 Guðmundur, númer 19 Tómas, númer 25 Óskar og númer 45 er Hallgrímur. Og þess að Stjarnan hérna með hornspyrnu. Kemur hérna inn á tegin, Lárbolti gegnum allan pakkan. Hvað endar þetta? Þeir halda þessu inn á leikmenn Gróttu. Frábærlega gert hjá þeim. Einspark hérna fyrir að sækja boltan. Við býðum bara hér á meðan. Með mér á maknum í þessu leik er Björki Sinneb. Já, ég er hérna með ykkur í þessum leik. Þetta er hörku barátta sem verður hérna milli þessara liða, eins og við erum búin að koma inn að við reynum okkar besta hérna að sjá, en hérna kemur bara skot og Gróttur er komið yfir. Grótta. Óskar með þetta mark, glæsilegt skot þarna og Grótta eru komnir yfir. Já, hörku færi þarna og endaði með marki, virkilega vel gert. Gróttar komnir aftur á boltan hérna. Hörku barátta hérna, henda sér í tæklinguna, brot þarna á dæm. Sýttir þetta vera rétt. Grótta, vilja segja, þeir hafi bara farið í boltan, við fannst þetta vera brot, halda sér rétt. Stjarnan hérna á aukaspinnu. Langur bolti hérna fram. Já, hörku barátta hérna, henda sér þetta. Stjarnan meðan hérna, alltaf að skipta kant, gekk ekki. Nei. Og hann var alltaf með þennan hann í markinu, hann Andri. Já, ég veit ekki hvort að við myndumst á það hérna í byrjun, en þetta er náttúrulega leikur í 8 liða úrslitum í Chile-deildinni. Mikið undir hérna, Björgvin. Já, heldur betur. Sæti í undan úrslitum. Já. Það er nú ekki amalegt. Alls ekki. Þá er það Arnar í markinu.
langan bolta hérna fram. Glæsileg bolti. Það sé nú ekki alveg fyrir myndatökum, en finnur glæsileg hérna. stunga þarna er að sleppa í gegn hérna. En Þarna. kemur vel út úr markinu þannig Andri gerir vel hann í markinu. að glæsilega gert. Vel vakandi. Þorvaldur við það að sleppa í gegn hérna eftir glæsilega stungusendingu á Kristófer. Heldur betur. Þá koma leikmenn Grótta hérna upp vinstri kantinn. Og innspark hérna sem Grótta á. Kemur boltið hérna hátt yfir allan vellin en endar út af hinum megin innspark sem Stjarnan fær hérna. Grótta með hann hér. Fær boltan hérna ból á vellinum. Hvað geta það gert hérna? Flottur snúningur hér, skotið. Hörku skot Yfir. þarna, þessi, já, yfir markið. Og hvernig þannig Tómas átti þetta skot. Hann yfir. gera vel hérna. Já, kemur hérna langur boltið fram. Grótta komast á hann hérna. Spinnar hérna boltanum, finnir ekki Samera, boltinn út á hliðalínunni, innspark hérna sem Stjarnan fær. Og glæsilegur snúningur hérna, hann er að koma með boltan fyrir hérna. Fyrir, það er þungt touch hérna hjá Alexander, en hann heldur boltanum hins vegar. En flott vörn hjá Gróttu hér. Já. Og þá er það hotnið Kemur inn á hérna teginn inn á og skallinn á skallið og Desiree. glæsilegt mark hérna. Glæsilega gert. Kristófer Stapi Benediktsson Já, glæsileg hotspinna, það er virkilega vel framkvæmt inn á miðjan teginn. rís hérna hátt í tegnum langhæst. Það er markmiðið með þessu. Gott að vera hávaxinn í svona stöðu. Já, heldur betur. Leikurinn komin aftur í gang. Myndatökum maður aðeins fyrir hérna, þetta er akkurat á miðinni. En því svo sem sjá í leikinn þótt ég gera ekki. Stjarnan hérna hörku baráttinn inn á miður. Liðin sparka boltanum til hvers annars og hérna kemur flott sendingu. Kattinn hérna, hann er að reyna að finna skoti og finnur skoti hérna, lyftir boltanum en... Vá, ég held að væri að fara að ná að chippa hérna yfir markmanni sýndist Björgvin. það. Hélt það líka en þessi endar ofan á markinu, óöpinn. Kemur Stjarnan. Það er Kristófer. Alltaf að hæla hann hérna á Benedikt, gekk ekki þetta skiptið. Glæsilegi taktar hérna. Og skotið eða eitthvað, ætlaði skotið, misefnu sending hérna, óverbrinn. Ég sá nú ekki alveg hvað það var, Björgvin, þú ert með skýrsluna. Já, sjá ekki númer hérna fyrir vestinu, miður. Stjarnan hérna komið á boltan, komið langar hérna fram upp, hægri kattinn. Heldur þessum inn á eða hvað, já, gera það. Kemur hérna mislukkur sending, endar hjá Andra í markinu. Örgur í markinu. Og hérna er að sleppa í gegn eitthvað, heldur hann þessu bolt inn á. Sá það ekki fyrir áhörðum. Nei, ég svari við því. Nei. Grótta hérna, misefnan hittir ekki boltan en koma þessu frá í bili, hotspinnan sem Gróttur á. Kemur hotspinnan hérna, skallaði þetta í burtu. Já. En Grótta heldur áfram að sækja hér. Og Sjáu baráttan hérna, hörku barátta. Kristófer sleppi gegn hérna eða hvað? Nei, Nei, góðvarnarleikur. Andri bara nánast kominn hérna. Miðjan völlinn. Nei, maður segir.
Stjarnan halda þeim boltan, missettum sendingin svo tilbaka. Grótta komast inn í þetta. Hörkubarátta hérna. Hvað endar þetta, Björgvin? Veit ekki. Þarna. Ætla að taka snúningin þarna. Það mátti ekki í marknum. Stjörnumenn komnir á boltan en fljótt að vinna tilbaka. Brot hérna, jú, togar hann. Já, aukaspyrna hérna sem Grótta eiga. Skýnist þetta að vera Tómas sem tekur þessa spyrnu. Kemur spyrnan hérna, hörkuspyrna en þessi yfir markið. Já. Og hún hérna. Já, Stjarnan kemur hérna að sækja upp hérna. Flottur varnarleikur hérna hjá Magnúsi. Hörkubarátta hérna. Og koma Magnús Grótta og geta alltaf að reyna að finna hérna stungusetninguna, funda hann ekki. Óefnir, Stjörnumenn komast inn í þetta. Hörkubarátta hérna. Áfram leikisip, dómarinn. Þá höldum við áfram með leikinn. Stjarnan kemur hérna með að koma boltan fyrir hérna, flottur varnarleikur. Ekki alveg nóg hnýtt við sendingarni á Benedikt. Já, og svo það Styrmir sem brýtur hér af sér. Og Og hvað? Markspyrna hérna frá marki Stjörnunnar. Boltinn snöggir komin í leikina, Benedikt. Langt fram hérna. 2-1 geta nýtt. Nei, snöggir tilbaka, Gróttumenn. Flottur varnarleikur. Stjörnumenn vinna boltan hérna. Steppi gegn eitthvað? Nei. Glæsileg vörn. Hornspyrna. Vilja víti en dómari Alexis segir ég held nú ekki. Já, hornspyrna hér sem Stjarnan fær. Það að mér sýnist hinn geðþekki Benedikt sem tekur þessa. Mættir inn á teginn hann að strákarnir. Öruggar hendur andra hafna. Það var aldrei hættulegt. Reykur sína menn fram og kemur sem með langan en þessi skoppar út af hliðalínunni. Innspark hérna, lútur að koma sér leik. Það er mjög sem með sending og ætla að finna þarna félaginn inn fyrir en Stjörnumenn komast fyrir þetta. Ára Filippus. Sjá við baráttunni hérna. Glæsilega. Heldur þessu inn á. Gerir vel. Ætlaði að skipta kantan á Benedikt. Það gekk ekki. Glæsileg sending, hann er komin í gegn hérna, hvað með skotið og frábærlega varið þarna hjá Arnari í markinu. Mátti ekki miklu muna þarna. Virkilega vel gert. Og hvað hér? Kristófer að sleppa í gegn eitthvað. Þvílíkur varnarleikur. Glæsilega. Innspark. Leikurinn er komin í gang aftur og þeir eru að vinna hérna hátt á vellinu Stjörnumenn. Hvað gerist hér? Alltaf að pota honum hérna framhjá Andra í markinu, hann Styrmir en Andri segir ég held nú ekki. Aftur er þeir að vinna hérna hátt á vellinu. Styrmir kemur sér inn á teginn, skalli. Næst í sjálfsmark þetta. Ekki alveg viss hver átti þetta. Er auðvitað að sjá út af vestunum. En horn er það. Og hvað gerist hér? Kemur hornspyrnan á stórhættuleg. Stórhættuleg. Filippus með hann, missir hann. Geta Gróttumenn komið hérna hratt. Heldur betur, hörkusprettur hérna. Enda með hann. Og hvað?
Tveir stjörnumenn að það. Hálfleikur, hann er ekki að dæma. Jú, hálfleikur. Hálfleikinn á þetta. Hálfleikur. Já, þá komum við að vörmu spori með síðari hálfleikinn. Þá er seinni hálfleikurinn hafinn hér hjá okkur og Stjarnan komin í hörku færi strax. Hérna strax. Kemur hérna hörku tækifæri, vinna hérna á hotspinnu, leikmann Stjörnunnar. Kemur hotspinna hérna, þessi skallaður í burtu. Bæja hættunni frá í bili en Stjörnunnar komin aftur á boltan og spila þetta fínt á milli sem kemur skotið og þessi endar í höndunum á Andra í markinu. Átti ekki miklu muna hérna. Hóbeinn. Koma. Kemur Grótta. Já, sko bara þetta. Brot ekki, jú. Dæmi brot hana. Rétt. Kemur boltinn. Það er svo langur. Þá er Arnar spyrnir frá marki sínu. Þú tókst sérna, já, Kristoffer. Heldur hún með hvað? Nei, kemur Grótta. 3 á 3 hérna. Það er að nýta sér þetta. Boltinn inn á teiginn. Og hvað endar þetta skotið? Og það er mark. Og það er mark. Glæsileg. Frábært mark hérna hjá Gróttu. Frábærlega gert þarna. Chris með þetta mark. Glæsilega gert. Og leikurinn komin aftur í gangi hérna. Arnar fyrir ekki við, spyrnar langt frá markinu. Hárbolti hérna. Þá er það Alexander á flott spil hjá Stjörnumönnum. En sjáum við snúningin hérna. Nei, missir hann. Óra Filipus kemur honum hérna yfir á Benedikt. Benedikt með skotið í varnamann og yfir. Hortspinna er það.
Markspyrna hér. Gróttumenn spila hér frá fyrsta manni. Langur bolti hérna fram, en góð vörn hjá Styrmi. Kemur þessu á liðsfélaga. Sýndist hann hafa sparkað þessu út, en hann laumaðist einn hann á línunni. Hörku baráttu hérna, Alexander Nessi búinn að vinna. Styrmi gera bara í staðinn. Geysis hérna upp völlinn. Og ætlaði að finna félagsinn hérna hinum megin. Og kemur Grótta hér. Það þræði hann þarna inn fyrir en mátti ekki við marknum. Snjallt kemur þessu frá. Innsparkið hér á sjúta. Gróttumenn eiga þennan. Þessi bolti hérna yfir allan völlin, innspark hinum megin sem Stjarnan á. Og Stjarnan hérna, kaupir fótboltasetningur er orðin 3-3. Hörku baráttu hérna, ætlaði að reyna að finna félagsinn hérna inn í teiknum en náði ekki. Það gekk ekki í þetta skiptið. Það reynaði hérna aftur Kári með hörku vörnina. Hörku baráttu hérna boltan. Barátta. Og það er stígan út eða hvað, nei, dæmi brot á þetta. Kemur hérna langur bolti fram, Stjörnumenn komast inn í þetta. En hörku baráttu hérna enda með að Grótta komast á boltan, spilur úr háttinnum í lofti. Stjörnumenn skvella til burtu. Og kemur Grótta og ætla að finna hann þarna inn fyrir en örlítið á first sending, endar hérna hjá Arnar í markinu. En koma Gróttamenn aftur og ætlaði bara að reyna að skoti hérna. Ná að blokka hann, þetta er ekki búið. Jú, vinna hérna hornspyrnu. Hornspyrna er það. Skilaði vel gert. Markspyrna hérna frá marki Stjörnunnar. Það langur virkilega vel gert þarna og ætlaði að finna félaga sem þarna inn fyrir en Þorvaldur ætlaði að koma honum hann inn fyrir, gekk ekki. glæsilegur snúningur hérna, alvöru baráttu hérna boltan. Hvorugt liðið ætlar að gefa eftir. Áfram með leikinn segir hann. Grótta komið á boltan hérna og flott sending hérna. Hvað gerist? En glæsilegur. Alvöru tæklingandi á Styrmi. Hornspyrnan hérna kemur til smá stund, virðist ykkur hafa meitt sig á það út við hliðarlínu. Fær hérna smá aðlýningu frá dómaranum. Búinn að jafna sig þessu, kemur hornspyrnan hérna inn á teginu og sjá nær og hvað er að gerast hérna? Það er allt að gerast og þessi, hvað enda þetta? Hann verið þetta alvöru dansað á línunni, endar með því að markvörður Þetta er svo Stjörnunnar. kallar derra dans, Björgvin. Og hörku hérna tilraun, markspyrn innspark hérna sem Stjörnunni eiga. Kominn í leik, bolti kominn hérna alveg yfir.
Og hörku sóknirna hjá Gróttu, tæklar hérna bolta bara, sýnist mér eftir hárrétt hjá dómaranum. Það geta Stjörnumenn komið hérna. Og ætlaði var næstu búinn að ná prjóna þetta í gegn. Kemur Grótta nær að halda þessum inn á, nei. Örlítið og langur, svakalega svekkjandi fyrir hann. Garbaðingar sem fegnastir að þessi að fara út af. Því lík skemmtun hérna. Grótta komið inn á boltan og bara reynir skotið, hörku skotið en þetta ekki búið og þessi endar í netinu. Glæsilega gert. Þessi bolti endar í netinu. Frábærlega gert þarna. Já. Grótta komin í 3-1, stefnir allt í fjögurraleg úrslit hjá þeim undan úrslitin. Já, heldur betur. En 6 mínútur eftir þessu, það tími fyrir nægur tími, Björgvin. Fullt af mörkum hérna, en við skulum ekki afskrifa Stjörnuna, alls ekki afskrifa Stjörnuna strax. Já, baráttuna hérna, hörku barátta. Þessi bolti helst inn á. Stjarnan á einspark hérna. Þegar bolti fór loksins út af. Dómarinn segir honum að fara lengra frá. Þá getum við byrjað þetta. Spilar honum hérna tilbaka. Svo kemur hérna eitt langur fram og hann er að ná að skalla honum inn fyrir. Hann er komin að hörku sprett hérna. Og ætlaði að reyna að koma boltanum að inn á teginn en mista síðan örlítið og frá sér áður en hann tók spinnuna. Grótta á boltanum hérna. Innspark hérna sem Grótta eiga. Og smátar þetta sérna, koma þessi burtu, leikmenn Grótta. En allar leið tilbaka. Hörku barátta hérna, endar í markspinnu. Speitin látleiknum, leikmenn Grótta komnir í þetta. Og finnur hann hérna félaga sína inn á teignum en mistir hann aðeins frá sér móttökunni. Stjarnan kemur þessu frá í bili. Spila hérna flott á milli sín, hörku barátta 2-1. Geta sótt hérna á hann. Glæsileg sending síðan inn fyrir en næri ekki að taka almennilega á mótunum hérna. Missir hann út af. Já, má tilkynning frá okkar allra besta Gústa hérna. Hann er okkar allra besti maður, fylgjumaður. Koma Gróttamenn hérna hratt upp. Og næstu konur í gegn hana. Stjarnan í hörkufæri en Andri með hennan í markinu, öruggu er. Koma Grótta hérna, kom smá truflun inn í bíl. Það verður að fara yfir einhver skýrslu. Fyrst afsökunar á þessu. En koma Grótta hérna, hörku tækling hérna, þetta er brot. Já. Smá hiti hérna inn á vellinum en dómari leiksins snöggur að segja mönnum að hætta þessari vitleysu. Hérna er nú bara fótbolti eftir allt saman. Óþarf að vera slást. Þótt að passjóni sé mikið ef ég sletti aðeins hérna. Já, flott að sína smá passion en betra að gera með fótboltanum frekar heldur en vera með einhverja stæla en á þetta komið inn í gang spinnan fer hérna
Batalega markmanninn og smátar allar hérna. Nei, þetta var eins að tja þarna. Já, kemur hérna langur bolti inn á en þessi endar hjá Arnar í markinu. Já, hörkubaráttu hérna í báðum liðum, búið að vera svolítið fram og tilbaka hérna núna. Grótta spilna þessum út af einspark hérna sem Stjarnan á. Og hérna er bara hörku færi, sá ekki alveg að það var búið að taka einsparki en þessi endaði með fyrirgjöf. Rétt og langur einspark hérna sem leikmenn Grótta eiga. Lyfti honum aðeins að ná mikið, vil að hann endurtaki þetta einspark þegar einungis mínúta er hérna eftir að leiknum. Uno minuto, eins og minn segja hérna Chile. Skotið í varnamann og sjáu þið hér baráttuna. Þetta er ekki hot. Jú. Hótspilna hérna sem Stjörnumenn fá. Og þessi boltinn á teginu smá. Og baráttu boltan hérna. Gróttamenn koma þessu síðan hérna út af einspark hérna. Einsparki hérna Stjörnumönnum. Kemur hérna lárbolti en Gróttamenn komast í burtu, þá eru þeir að komast í gegn hérna, hvað er að gerast? Nær hann að fara alla leið eða hvað? Nei, hörku sprettur hérna. Glæsileg Já, Kári gerir þetta vel hérna og þá flautar dómari leiksins leikinn af. Já, Grótta Pétur Árna er á leiðinni í undanúrslit í Síludeildinni hér eftir 3-1 sigur á Stjörnunni og við komum að vörmu spori með annan stórglæsilega leik.
Já, þá erum við komin hérna með næsta leik. Þetta er leikur uppsettir, IBU uppsettir gegn Stjarnan 6. Þetta er franska deildin. Við erum með leikskýrslu beggja liða. Ég ætla að athuga rétt hérna. Ég skal bara byrja hérna á uppsveitum. Þetta er leikur sem sagt fyrirgefðu Bjarni, sæti 9 til 16. Já. Byrja þú á uppsveitum. Og hefst lesturinn. Í markinu er Andri Fannar, númer 17 Stefán Fannar, númer 12 Filip Yngvi, númer 10 Emil Einarsson, tveir hérna númer 11, annar er Hrói og hinn Magnús Veigar og ég ætla að rétt að sjá hvað gerist hérna. Já, Stjörnumenn í Stjörnumenn hörkufæri. færi skotið, glæsilega varið, en svo kemur skot aftur að það er fram hjá horn og númer 7 er Alexius. Hornspyrna hérna. Og hvað gerist hér? Á fjær skallinn fram hjá óefnir hana. Hef ég hérna smá tíma til að fara yfir lið Stjörnunar. Það er nummer 1 Patrik Máni, nummer 27 Bubbi, 79 Róbert, 99 er Kjartan, nummer 23 er Baldur, 17 er Aron, 31 er Börkur, 3 er Dagur og 11 er Haukur. Já. Eins og sagði hann á þetta frá 9 upp í 16. sæti. Já. Mikið undir hérna. Já. Þetta var í frönsku deildinni, var það ekki? Jú. Svo við séum nú með allar upplýsingar upp á borðinu. Þetta er mikilvægt í þessu starfi. Koma Stjörnumenn hérna og lauma. Skoti í stöngina, fylgir. Ó, þessi er fram hjá markinu. Sjáum ekki, hvað er að gerast hérna? Gísli Örn Garðarsson stendur þarna fyrir. Já. Við erum að ræða hérna við vestramenn. Stappi á stáli fyrir sinn leik hérna. Ég held að það sé næsti leikur Já, en skellast ekki. hjá okkur hérna á KTV. Stjarnan var bara fljót til að taka þetta Já, hérna. heldur betur. Trufluðu alla, með þessu okkur. Mikil barátta hérna. Flottu varnarleikur henni á Filip. En þessi alla leið tilbaka á Andra í markinu. Hann tekur hann langan. Stjörnumenn vinna þennan. Gera hér. Númer 11, það er Haukur. Og hann laumar honum á fjær. Setur hann, finnur Börk. Sýndist mér á fjærstenginni. Börkur kemur Stjörnumennum í 1-0 eftir 4 mínútur. Virkilega vel gert þarna hjá Hauk. Prjónaði þessu upp þarna vinstra megin. Mikil barátta hérna boltan. Baldur reyndi að lauma honum hana. Uppsveitir
Uppsveitir reyna hér aftur, er þetta ekki full hár bolti. Var búinn að pota í hann kannski Sindri, ég sá það ekki. Ég sá það ekki alveg, pínu erfitt fyrir okkur að sjá þarna hinum megin stundum. Þétt okkur hérna. Já, eins og það er. Já. Upp og áfram. Það er ekki það sem ég segja í sveitinni. Jú. Sérstaklega í uppsveitum. Kom Stjörnumenn og Að reyna að skipta honum hann yfir, gekk ekki. Svo aðeins á langur þetta einsparki. Og hvað hér? Mikið miðjumóð hérna. Já, heldur betur. Já, setur hann hana í Stjörnumanninn og út af. Innspark sem Uppsveitir eiga. Er ekki Filip sem er að stimpla honum hérna upp. Setur hann hana í Stjörnumanninn. Sjáu í baráttuna hérna. Það er Alexius. Brýtur svo á honum hana. Og Stjörnumenn er ennþá með hann hérna á kantinum. Ég held að hann væri búinn að missa hann út af, svo var ekki. Nei, stundum erfitt fyrir okkur að sjá þarna alveg út í horni. Já. Skiptir hún hérna. Og glæsileg varnarleikur þarna hjá Stefáni að mér sýndist. Hendi sér fyrir þetta hana. Já, stundum ná síðan ekki koma hún fyrir. Uppsettir taka rás. Smá misskilningur Það er þarna fyrir aftan hann. Magnús sýndist að vera 11-2 hérna. Já. Ætlaði að spila sín á milli, gekk ekki. Ekki alveg í þetta skipti. Nei. Barátta þarna út við hliðalínu. Koma Stjörnumenn hérna. Koma hann inn í Mondan vaksin þarna í vörninni. Og kiksar hann hana, óheppinn Filip. Og Stjörnumenn hérna með boltan. Uppsveitir vinna af þeim hér. Inn í skotið! Vá! Aftar í slána, Já. þarna mátti ekki miklu muna. Sá ekki alveg hver, jú, þetta var hann Robert. Notaði þetta skot. Já. Fínasta tilraun. Og koma Uppsveitir. Langubolti hérna á Magnús Veigar. Hann tilbaka. Og já, glæsilega gert hann hjá Stefáni. Getur sótt hérna 3-2. Ætla að finna Magnús aftur hann hinum meginn. Gekk ekki í þetta skiptið. Ótrúlega óöfnir hann. Það var helvi álítileg sótt hann. Og hér eru Stjörnumenn að sleppa bara í gegn og skotið, glæsilega varið, fylgir eftir skallinn og hann ver aftur á línu og það Emil í markinu. Honum er fagnað hér, gríðarlega vel. Heldur betur. Ílík vassla hana. Kemur önnur tilraun hérna og Varði hana vel í tvígang. Já. Var engin annar en Kjartan sem var sloppinn hann inn í gegn, skýtur varið upp í lofti, skallar hann og ég er ekki frá því að Emil hafi varið hann á línunni. sýndist það. Komur Stjörnumenn aftur, nei, Stefán vinnur hann. Setur hann á Magnús. Magnús reynir að finna félaga sinn hann að Hróa á efstu línu, gekk ekki í þetta skipti. En Hróa er búinn að vinna hann. Setur hann á Magnús.
Magnús ætlaði að finna Alexius þarna, skemmtileg hugmynd, gekk ekki. Náttúrulega Kjartan síðan að laum honum í hlaupið á Róbert, gekk ekki. Alexius missir hann aftur fyrir sig, Óðbjörn. Kjartan fyrir Stjörnumenn. Kemur hérna upp vinstra megin. Heldur hún vinna á. Kemur hún inn í hérna. Hvað enda þetta? Skotið og mark. Það Haukur, síns mér. Númer 11, geta að passa. Er þetta ekki 17? Þetta er 17, Aron. Hafa þetta rétt. Já. Og Stjörnumenn skora. Það koma uppsveitir hérna. Alveg að fullu. Það er að blokka okkur hérna. Stjörnumenn. Koma hörkuspretti hérna að finna Róbert. Fyrir skoti. En eina ferðina, Emil fyrir hana. Og hvað endar þetta? Skilja vel varið hérna. Hann heldur á minna á. minna á. Taka ykkur 4-5 stórbrotna vöslur hérna. Já. Lítið geta gert í þessum mörkum. Já. Erfitt að gera eitthvað í því. Já. Hérna er það Kjartan með bolta fyrir Stjörnumenn. Vinnur innsparkið. Já. Koma Stjörnumenn. Uppsetið, já, verjast vel. Þessi út af. Setja hann í hotspinnu. Það er ekki alveg viss hvað þetta var. Einn og mertur hana. Hann er ekki á skýrslunni hjá mér. Beðist afsökunar á því. Sýna teginn. Fyrir Í gegnum gegnum allan pakkan. Aron. Vá. Þetta er ekki Aron. Jú, hörku tilraun þarna í Aroni. Alls ekki svo galið. Nei. Komum Stjörnumenn. Það liggur svolítið á uppsveitu núna. Já. Ekki ná að losa pressuna. Gerir þetta ákvæmlega en Stjörnumenn, Aron. Róbert er inni að finna hann aftur. Kemur Kjartan. Kemur hérna í færi. Þá koma uppsveitir. Hrói á Gerir Magnús. þetta vel hérna í vörninni. Silvi varnarleikur hana. Ber boltan upp eða hvað. Hreinsa þetta bara í hotni Já, hana. hotspinna sem Öruggir. Stjörnumenn eiga. Já, frábæðilega gert hjá þeim. Skilja vel gert þarna. Það er Kjartan sem ætlar að taka þetta. Þá er það ekki. Við erum með 4 mennin að tegnum. Og Kemur þessi hér. hérna Vá, skallinn. já, Hæsilegt já. mark þarna. Hver var það? Er ekki 27. Það er Bubbi. Bubbi á. Glæsilegu skalli. Svona á að gera þetta. Staðan orðin 3-0. Þegar 1 mínúta er eftir. Og koma uppsveitir. Það er allt upp á við þar. Fekk þetta Ekkert fastan gefist. bolta í hausinn hana. Upp á þeim bænum. Heldur betur ekki. Fann nú ekki að gefast upp. Máur hérna þessi inn í bílinn hjá okkur. Já, kemur aukaspinnan hérna. Róbert fekk hann hana. Hausinn sýndist mér en Já, fljótur að standa upp. Það er að Kjartan. 3-2. Kjartan hérna yfir. Dagur. Dagur með glæsileg vörnana hjá. Var þetta ekki Filip?
Sýndi það. Reynir skotið fínasta tilraun. Emil með þetta í markinu, glæsilega gert í honum. Þá flautar hann bara til hálfleiks. Já, og við komum aftur bara að vörmu spori. Já. Hér erum við komin aftur á stað með seinni hálfleikinn. Kjartan hérna og Magnús í hörku baráttu. Magnús hefur betur í þetta skiptið. Kemur hann að Róa. Rói að vinna hann hérna hátt á vellinum. Og hvað? Róið baráttuna hérna. Og Stefán, nei, óöpinn hann að. Gerir vel í vördinni. Ég held í smá stund að uppsveitu var að sleppa í gegn, en þetta er víst vörnin hjá þeim. Ég veist afsökunar á því. Þeir voru átt að fyrir stuttu síðan að Sindri. Já. Ekki nú vona maður ruglist kannski aðeins. Þetta er fljótt að breytast. Magnús sleppi gegn hérna eða hvað, nei. Frábær varnarleikur hjá Bubba hérna ekki. Jú, sýndist það. Kom upp sveitir aftur. Kloppi á Emil hana. Kjartan. En markverður uppsveita sem er hann Andri. Handsamaði boltan. Já. Og hvað? Endar í hornspyrnu. Þessi ekki Kjartan sem alltaf framkom með þessa. Inn á teginn, á fjær. Aðeins og hátt. Já, örvít og hár yfir alla pakkan þarna. Kemur Emil. Rangur fram hérna, en Stjörnumenn vinna boltan. Nei, Magnús komið með hann og getur hann fundið Hróa. Já, Hróa sleppi gegn þetta eitthvað skotið. Skotið í fyrsta. Frábærlega varið hann í markinu hjá Stjörnunni. Já, Patrik Máni handsama boltan hana. Kom uppsettir aftur. Já, smá pressa frá þeim núna. Já, frista þess að minnka munin eitthvað. Hann eru með hennan ómerta sem ég veit ekki alveg hvað heitir. Stjörnumenn hérna. En Emil gerir vel í vörninni. Stjörnumenn halda boltan þá inn á. Bubbi
Setur Aron. Aron finnur Börk. Eða var þetta Haukur? Börkur, sannlega. Kjartan í skoti, en frábær vörn hjá Filip hann að... Nú, ég held að það er færni hotn. Hann er það núna. Já. Það er Kjartan sem ætlar að taka. Það er ekkert að milli mála. Kemur hér. Vá. Var hann Haukur að mér sýndist. Já. Hann tók þennan. Ruggla mönnum saman þetta hægri vinstri en. Haukur eða Bubbi eða. Já, Filip sem ætlar að spilna þessu sýnist mér hérna framvöllir. Ætla að finna að með sýnist Magnús. Það gekk ekki á Kjartan kóðin á hann. Með 2 félaga sína hinum megin. Og þeir hlaupi í sig hvort áttina þarna ofnir. Smá misskilningur þarna. Já. Stjarnan, hárbolti fram. Filip hreinsar þetta. Kjartan nær honum á hendanum. Og hver er Börkur? Setur hann út í tegin. Boltinn aðeins að þælast fyrir honum og uppsettir takkan. En Kjartan er frekur, tekur hann tilbaka. Mikið baráttu boltan enda núna þessa stundina. Gamla góða móðið, miðjumóðið. Já. Og kemur Magnús. Já. Uppsettir eiga þennan. Og geta þeir svo trætt hérna Stjörnumenn. Kjartan, mikið svæði hérna. Sleppi gegn hérna, skotið Emil Væjar en þessi framhjá. Einhvern veginn fyrir að framhjá. Þetta er ótrúlegt. Já. Bjarga þarna línu, er það ekki... Ég er ekki viss. Nei. Endan og fór þetta af Stjörnumanni út af... Já. Held að það hafi verið, var ekki Stefán sem að koma nú hérna út af eða hvað. Nú er smá pressa frá Stjörnumönnum. Hver finnur Börkur með skotið, vel varið. Ágrópulega varið. Já, Andra í markinu. Þarna var það svo Aron sem á skotið framhjá. Já. Óöfnir þar. Hangur fram, Magnús næstir búinn að fá hann í gegn. Kom Stjörnumenn. Haukur. Ég giska hann fari bara skotið hann, já. Skotið rétt yfir maður. Hörku tilraun hjá Bubba. Ekki svo galið. Bubbi með hörku tilraun yfir markið. Koma leikmenn uppsveita. Allar skiptum kantana, félagið hans ekki alveg kominn. Prófi vinna hann hérna, nei, jú. Nei. Þetta fyrir ekki. Já, sendir hann hérna á Magnús, gerir vel. Lexius. Alveg bara átt að hér. Haukur.
Boltan inn á miðinni, koma stjörnum með ná að losa þetta aðeins. Já. Og... Hörku tilraun. Já. Ekki svo galið þarna hjá Baldri. Nei, á að koma sér fyrir þetta uppsettir. Haukur setur hann yfir á Aron. Aron reynir að finna... Skotið, já, glæsilega skotið hann hjá Baldri og hann ger sér lítið fyrir og skorar 4. mark Stjörnunnar. Frábærlega gert hjá þeim. 4-0. Glæsilega gert. 6 mínútur eftir af þessum leik. Og Kjartan hérna, setur hann á Hauk. Haukur fyrir utan, reynir að finna Aron hinum megin, það gengur. Hann í skotið í þeim. Frábær varnarleikur hana. Stillir upp aftur Ári Börkur. Heldur bara hans á loftið þarna, Já, já. Börkur. Ferði ekki af Aroni, jú, rétt hjá dómar leiksins. Hann er með þetta upp á 10-5. Heldur betur. Dómar leiksins með þetta allt á hreinu hérna. Bjarni fann að leika lýsandan og línuvörð. Já. Það væri fínt að hafa línuvörð hérna. Við erum það svo sem þeir eru að biðja fólk að halda sig á línunni. Eða frá línunni, jável. Jú, það er vissulega rétt. Og á koma uppsveitir Magnús hér. Uppsveitir hér með innsparkið og næstu búin að koma sér hérna í gegn en Róbert komur sér frá á Rói, skotið og fer í Aron og uppinn hana Kjartan við það að sleppa í gegn hana Boltinn, hann skilar sér hérna. Nú reynsa hann aftur og allarlega yfir á völl. 6. Skilaði boltinn sér loksins. og hvað hér? Lyfti honum aðeins að hátt þarna. Já, nei, þeir skora hér Aron, Pótaron minn Dómarinn var búinn að flauta. Það er rétt hjá Sindri Arnar augu þarna Lyfti honum aðeins og hátt þarna. Hér koma stjörnum við það áttur. Setja hérna bara hérna í staðinn held ég. Sjáum við hér. Hér að sleppa í gegn. Róbert. Ísilega varið þarna. Hjá Andra í markinu. Koma hér aftur. 2 mínútur eftir. Missa hann hérna út af brot. Segir dómar leiksins.
Beinspark hér sem að uppsveitir eiga. Hver allar, er ekki Filip sem allar spilna þessi hér? Jú, gerir það. En Kjartan búinn að vinna hann hérna hátt á vellinum. Skotið og það er hot. 1 mínúta eftir af þessu. Já. Kjartan með spilnuna. Þessi bara næstu í netið. Það var Andri sem að spilni frá marki sínu hér. Setur hann á ekki Rói, sýnst það. Og þessi ómerti sem við höfum ekki ennþá fengið að vita hvað heitir. Og koma uppsveitir hér, Filip. Að finna félaga sinn, hann að gekk ekki. Kemur Kjartan. Flegi ferð. Og hvað gerir hann hér? Skotið. Glæsileg vörn hann af. Og þá segir dómarinn stoppið þessu. Við tökum okkur smá pásu einnig. Já, þá erum við komin hér. Þá erum við komin hér í næsta leik, smá tæknilegir örðuleikar hérna og það er Vestri 1 á móti Gróttu Arnari Helgusinni í frönsku deildinni. Með skýrslu beggja liða, skulum klára þessa sókn hérna. Hún er nokkuð álitleg. Og
kemur Vestri hér, flegi fer. Það Hávarður, syngur honum inn fyrir. Það ekki Jökull eða hvað? Sé það ekki almennilega. Þá skulum við bara renna yfir lið Vestra snögglega. Það númer 20, markmaðurinn Óskar Godlewski. Númer 12, Hálfdán Breki Jónsson. Númer 26, Friðgeir Logi Halldórsson. Númer 29, Símon. Númer 23, Jökull. Númer 33, Hávarður. Númer 27, Sigurður. Og númer 24 engin annar en hann Heimir. Og þá, við kíkjum yfir lið Gróttumanna. Þar númer 8, Þorri. Númer 10, Rúrik. Númer 15, Sigur. Númer 17, Hallgrímur. Númer 21, Ari. Númer 28, Snorri. Númer 88 Sölvi. Og markmaðurinn engin annar en Kári. Og bæði lið með stuðningsmenn hérna. Gaman að þessu. Vestri hér með innsparkið. Þá það Hávarður sýnist mér hér, já. En góð vörn. Og Jökull snýr ennþá með boltann, nei. Góð vörn, Pítur vinnur hann aftur. Hann dauðlangar í skoti sá ég þarna, það gekk ekki. Hverjir eiga þennan? Vestri á hann. Þá kemur með hann hérna yfir á Hávard. Þarf ekki að endurtaka þetta hérna eða hvað? Hann langaði bara að halda áfram hana. Hann Hallgrími. Þá kemur Vestri hér. Setja hann inn og teina eitthvað, nei. Hendi. Óbein fær hann í hendina. Hann Snorri. Þetta hárrétt. Hálfdán sem alltaf taka þetta fyrir Vestra. Skotið í hlíðanettið og bein. Laum honum hann á næststöngina. Og bein hann að Grótta sem á þetta innsparkið boltinn í leik. Það að reyna að finna Hallgrím, hann það gekk ekki. Þá kemur Hálfdán. Nei, fyrir ekki, það Hávarður. Hann búinn að missa boltan hérna aftur til Hallgríms. Og þá kemur Sigur. Og hann setur hann yfir úr Þorra. En Jökull búinn að vinna hann aftur. Vinnur hérna innsparkið fyrir Vestramenn. Smá móð þarna við hotfánan, en skotið og það farið. Óheppinn hann að Hávarður með hörku skot. En það Kári sem að vera hann í stöngina og út. Og það svo búið að dæma brot hérna
Hálfdán biðst afsökunar á þessu. Það var bara óvart. Það missir hann svo hérna smá stund. Óskar í markinu. Kemur svo með hann hérna langan fram. Glæsileg snertingana hjá, var þetta ekki Friðgeir? Nei, þetta var Símon. Glæsileg snertingana. Þá kemur Sigur. Og næstu búinn að prjóna sig hann í gegn að Sölvi. Það gekk ekki í þetta skipti. Þá er það Rúrik. Kemur Jökull. Jökull ætlar að reyna að finna Hálfdán hérna hinn megin. Gengur það? Nei, Hávarr fyrirgefi. Ég held áfram að rugla þeim saman bara. Biðst bara afsökunar á því. Það hlýtur að fara að koma hjá mér. Já, brot hérna, broti á Sigur. Spurning ætla hann að taka þetta sjálfur bara hérna eða hvað? Nei, ég svari við því, Þorri tekur þetta. Hvað gerir hann hér? Já, tekur hann stuttina, skemmtilegt. Setur hann á Rúrik, Rúrik upp í hornið. Á Sigur, en frábær vinnsla hérna í Heimi. Og hann vinnur innsparkið fyrir Vestra. Og þá er það Hávarður. Það verður bara á daginn á milli Hávarðar og Hallgríms. Og það Sigur. Hallgrímur, á glæsileg sending á Sigur. Kemur Jökull. Já, nóg eftir þessu fyrirháleik. Fyrir mörk. Markið að mörk. Hallgrímur hér. Reyna að finna Sigur inn á teignum. Sigur með markspyrna. Það er hotspinna hér. Sigur setur hann fyrir en
Óskar öruggur í markinu hjá Vestra. Var eitthvað sambandsleysi í snúrunum hjá okkur hérna. Þannig að duttum við hérna aðeins út. Það er að reyna að sjá fyrir myndatökumanni. Það er Snorri. Hann ætlar að skeiða hérna upp völlinn. Og þá flottu bolti en glæsileg vörn hann hjá Hálfdáni. En þeir missa boltan og þeir skora hérna Gróttumenn. Glæsilega gert hjá Þorra. Virkilega vel gert þarna. Vinnur boltan hátt á vellinum og það skila sér í einu marki. Já, haltar hann aðeins hann Ari hérna en já, hann mun bara koma sterkari tilbaka. Það var Hávarður. Glæsileg tæklingan hjá Snorra sem að fagnar þessu heitt og innilega. Alvöru passjón þarna og það var Ari. En þeir setja hennan út af. Kemur Ari. Og Ari reynir að finna einhvern til að senda á. Gengur ekki, setur hann út af. Kemur Vestri, Hávarður hér. Byrðið að fara aðeins aftur á bak. Dómarinn segir áfram með þetta. Og Hávarður setur hann hérna tilbaka. Hápressa hjá Gróttumennu. Brot, já þetta er hárrétt. Sölvi missir hann hérna. Nei, vinnur hann fyrir ekki hátt á vellinu. Og sá hann ekki alveg hver mista hann en þetta er hörku vel gert. Þessi er á stórhættulegum stað hér. Og skotið í sinn eigin leikmann. Óhefnir hann, það var ekki Rúrik sem að stoppa þetta í að fara inn, hann að óöfinn. Snorri inn á tegin aftur. Og skotið hér hjá Þorra, hann skorar aftur. Glæsilega gert hérna hjá Gróttumönnum. Og með það alveg á brot. Þá kemur Vestri, þetta er svo hratt hérna. En glæsilegur varnarleikur þarna og hörku tækling hér. Já, ekkert svona strákar. Ekkert svona. Viljum ekki sjá neður rifrildi hérna. Hann fær hérna gula spjaldi sem að þýðir. Hann þarf að fara út af í 2 mínútur. Sýnir Snorri fá það líka fyrir þessi viðbrögð sín við þessu. Þannig að það er allan að einn út af í hvoru liði núna í 2 mínútur. En smá upprifjun, þá þýðir þetta gula skástrík rauða spjald og þú þurft að fara út af í 2 mínútur og það má engin annar koma inn á meðan. En þá flautar hann hér til hálfleiks hjá okkur. Þetta er hörkuleikur sem við erum að fá hérna og við tökum okkur smá pásu eins og strákarnir og komum að vörmu með sjóðandi heitan seinni hálfleikinn.
á seinni hálfleikunum komin af stað. Gróttumenn strax í sókn. Vestaramenn stöða það í bili. Prjóna sér í gegn. Reynir að setja hann á nær. Og hann á Þorri. Svo kom boltinn hann óvænt fyrir aftur. Markspyrna frá marki Vestra. Glöggir býðum aðeins með þetta hérna. Gróttumenn. Glöggir hlustundur heyra að ég, Sindri Már, búinn að taka við af Bjarna. Bjarni þurfti að fá sér í gogginn. Þökkum honum fyrir fyrirháleikinn. Koma Vestramenn. Hattinn svo fastur hérna. Gróttumenn á fullu. Nær hann á það skemmtilega með hælnum. Og Klobbi. Hann neitar að láta boltan frá sér og setur hann fyrir mark hjá Sölva. Alvöru sprettur. Hann neitar að láta boltan frá sér. Sett hann, laumað hann svo hann á nær. Kemur Seltjarnarnesingum 3-0. Koma Vestramenn. Þess að færa sig hans ofar á völlin. Og gerir það. Kreður sér hérna upp vinstri kantinn. Vinnur síðan inn sparkið. Setur hann aðeins tilbaka. Halda áfram að það vinstra megin. Fá annað innspark. Vestramenn, hann leitar þarna samherja. Finnur hann ekki. Þarna reynir hann síðan fastan yfir og hann nær honum. Með fyrirgjöfuna, aðeins svo fastur. Það var hann Jökull þarna, náði boltanum. Það síðan kom með hann þéttingsfastan fyrir aðeins svo langur. Flæktist boltinn eitthvað aðeins fyrir Þorra að mér síndist. Vestramenn, skemmtileg sending hérna. Jökull á skotið, hann minkar muninn. Jökull rann aðeins hann í skotinu en ná að setja hann niður í fjæri hornið. Minkar munn í 3-1. Gróttumenn einhvern veginn ekkert að flýta sig með boltan inn á miðuna. Það verður sennilega 2 mínútur fyrir leiktöf í handbolta. En hérna er þetta komið af stað. Það kemur Jökull aftur. Með að koma sér inn fyrir. Og hann skorar aftur. Minkar muninn. 3-2 og nægur tími eftir 10 mínútur, 10,5 cirka bát, 10-15, 10. Tæknimann að rugla í mér hérna, ég veit ekkert hvað er að gerast. Hörku spenni í þessu. Vestramenn kom aftur. Ekki þekkti fyrir að gefast upp og hvað ætlaði að gera hér? Jökull enn eina ferna. Vinnur hornspyrnu.
gera þeir úr þessari hornspyrnu mestramenn. Kemur hérna fyrir Gróttumenn hreinsa í annað horn. Hreinsa þeir í innspark Gróttumenn. Boltinn hefur farið eitthvað langt. Það voru sannlega yfir auglýsingaskiltin hérna fyrir aftan. En hann er kominn til skila, boltinn. Reyna að koma honum hérna. Það þarf að endurtaka þetta. Sannlega verið aðeins of hátt. Berja svo, Gróta, koma svo. Koma Vestarmenn reyna að setja hann inn í en hann samar hann í markinu hann Kári. Hörku tæklingi á Jökli hérna. Hann neitar að gefast upp hann Jökull. Mikil darra dans hérna í teiknum. Hvað gerist þeir koma þessu frá í bili? Mikið barátta í þessu hérna. Þorri setur hann tilbaka. Reynda skjót í Lýsandan. Myndatökumaður og Lýsandi hérna stórhættu. Svoleiðis er baráttan hérna á vellinum. Hörku kapplaup. Óskar neglir þessu alla leið á Kára í hinu markinu. Mikil barátta, komið æsingur í áhorfendur líka. En Gróttumenn eiga þetta. Kemur þessu hérna á Hallgrím og þá er það Sigur. Misti hann þarna, náði hann ekki alveg með sér. Þarna nær Þorri koma honum í innspark. Fyrir boltinn undir kaffivagnin. Vestri hefði þetta. Sex mínútur eftir á þessu. Hörku spennandi leikur hérna. Þetta er leikur í 8 liða úrslitum. Ég er ekki viss að það hafi verið búið að koma fram. Það sem er mikið undir sæti í undan úrslitum undir þessum leik. Þegar Vestri eiga hornspyrnu, geta jafnað mittinn. Kemur hérna fjær Jökull með skallan, hreinsa og skotið. Óheppinn hérna sýndist þetta að vera Heimir Blöndal sem átti síðan skotið yfir. Heimir kominn aftur á boltan hérna. Aftur
Gróttararnir fljótir að koma boltanum hérna á sína menn. Boltinn upp. Berjast Gróta, berjast, halda þetta. Spar koma þessu hérna yfir. Heimir tilbúin í skotið en Sigur gerir þetta vel hérna. Hendi sér fyrir þetta. Vestamenn koma þá aftur hérna. Boltinn endar í Hraunmórum á Kára í markinu sem fljótur að koma honum út. Og þá vakna áhorfendur Gróttu megin. Spennan mikil hérna. Svo ég segi sæti í undanúrslitum í boði. Undanúrslit í frönsku deildinni þar að segja. Berjast Gróta, berjast, hreyfa sig. Fer hver að vera síðastur. Hreyfa sig. Blöndal. Hörku skot frá Heimi Blöndal. Sýndi sér þetta var Ari hérna á línunni og það kemur hörku skot. Kári ver. Hotspinna. Þessi er á hættulegum. Gerist hér. Kom hann fyrir lúrðan á fjær að mér sýndist Jökull markaskorari. Sýndist þetta að vera hann. Hann er hávaxinn. Heimir ætlar að tróða sér þetta í gegn. Endar á skaut hérna í félaga sinn og þaðan út af. Og hann er markspinna. Kemur eitt langur hérna og þar lúrðan fyrir aftan. Gerir þetta vel hérna hörkubarátta. Sá ekki alveg hvort það verið Hallgrímur. Nei, þetta var Sölvi sem var í þessari pressu þarna. Það voru Vestri komin aftur með boltan. 2 mínútur eftir í þessu 3-2 staðan. Þá er flautað á einhverjum öðrum velli. Stundu verið. Massa vörðuna. Hei. Misti Sölvi aðeins hausinn hérna. Hefði jafnvel geta verðskulda gult. En dómarinn heldur spjöldorm í vassanum. Heimir Blöndal freista þess að taka þetta. Setur hann á markið. Kári vel vakandi í markinu. Þetta var alvöru markvarsla. Sveif þarna eins og köttur var þetta. En hotspinna er það. Liggur mikið á Gróttumenn minna. Og hann reynir bakfallspinnuna. Og hvað endar þetta? Hann endar inni. Vestir er að jafna þetta. Þegar 1 mínúta er eftir. Staðan orðið 3-3. Og eins og staðan er núna fer þetta í vító. Þetta var búið að liggja aðeins í loftinu. Hvað gera þeir? Þá kemur Sölvi. Tekur rásirna. Hann ver þetta. Kom vel út þarna. Óskar í markinu. Það kemur hann inn í. Það er enginn þarna. Miður fyrir Gróttu. Innspark fyrir Vestra. Sjáum að vítaspyrnukeppni á velli 6 líka. Hörku spenna. Nú fer þetta alltaf. Á velli 5 fyrir ekki. Kemur Sölvi. Vill fá aukaspyrnuna, fær hana ekki. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka.
En við fáum vítaspyrnu keppni. Við tökum okkur smá pásu meðan þjálfararnir ráða ráðum sínum. Jæja, þá er búið að ákveða spyrnumenn. Þetta eru 3 spyrnur á hvort lið. Og það er Heimir Blöndal. Heimir Blöndal sem ætlar að taka fyrstu spyrnuna fyrir Vestra. Heimir skorar, Vestri skorar á sinni fyrstu spyrnu. Þá er það Rúrik fyrir Gróttu. Hann setur hann framhjá. Æjæjæj. Þá er það fyrir Vestra, hann Sigurður Hólmsteinn. Hann skorar feikna öryggi. Þá er það næstu fyrir Gróttu, hann Sigur. Og hvað gerir Sigur? Hann skorar. Heldur Gróttu inn í þessu. Hér getur, en mér skjátlast ekki Jökull, tryggt hennar sigur. Jökull fyrir Vestra. Og Jökull skorar. Og það eru Vestri sem fara áfram eftir ótrúnaða leik. Í þessu áttalega úrslitum og fara Vestri áfram í undanúrslitin. Við tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik.
Já, það er hérna aftur á stað. Já, við erum farin hérna aftur á stað að leikur Fram 5 á móti Grótta Kristófer Pétur. Þetta er í frönsku deildinni og spilað MSG Álftast ekki sæti í undanúrslitum. Við erum hérna með skýrslu allana frá Fram 5 og hún hljómar svona. Númer 22 er Óskar Atli, Hugi númer 33, Adrian 37, Tómas 25, Óðinn Breki 38, Arnar 34, Sveinn Pétur 24, Heiðar Berg 87, Aron númer 49 og Bjarki 28. Ég var með rangar upplýsingar hérna í byrjun. Þetta er í íslensku deildinni og er spilað sæti 9 til 16 hér. Og erum með hérna rangar upplýsingar í byrjun leiks en getur allt gerst í beinni útsendingu. Hér er þetta að fara á gang hérna. Innspark hérna sem Framarar eiga. Bara þetta hérna. Já, það er allt í einhverju volli að þessu staðinu núna. Virðist ekki hafa kannski verið með rétta skýrslu því að það eru leikmenn hérna númer 14 og 5 og eitthvað inn á sem voru ekki á skýrslu. Þannig að ég veit ekki alveg hérna, en hérna eru Framarar komnir í hörku sókn og skoti hérna í hliðarnetið. Hópinn hérna. Við reynum að gera okkar bæst, þá bara ég að lesa aftan á eins og er hjá þeim sem við erum með nöfn. Gróttar að spila hérna frá marki. Sýnist hérna aðstofamaður vera komið með blað og penna og vera að gera þetta aftur en hérna er Gróttar að sleppa í gegn en glæsileg vörn þarna. Leikmaður 24, hreinsar þetta í innspark. Hérna sem að Grótta á. Og við kemur hérna og lóku fram. Ég var að fá þær fréttir hérna inn í bílinn að treyjurnar sem að Framarar í, þetta eru lánstreyjur frá öðrum liðum. Þess vegna var númerinn hjá okkur öll í bulli. Þetta getur gerst. En nöfnin sem ég las hérna í byrjun, þau eru rétt. En það er verið að breyta númerinum hérna, þannig við getum breytt að gera eitthvað best í því. En þá kemur boltinn hérna, heldur hann minna á skemmtilega. Gerir vel. Spila hérna milli sem kemur síðan langur fram en Grótta með þetta á hreinu. Hörkubarátta hérna kominn annar bolti inn á völlinn. Þetta er væntanlega bolti frá velli 5. Það þarf að koma þessi í burtu. Og þetta komið hérna Framarar að sækja þetta upp. Vinstri kantinn, halda boltanum, gera vel hérna. Glæsileg barátta. Já, liðið skiptast á og hörum við boltan hérna. Framarar komin aftur á boltan. Og
ætla að koma með hann langar hérna upp kantinn en Grótta sparka þessum út af. Innspark þá sem Framarar eiga. Boltinn hérna alla leið yfir á hinn kantinn, Grótta vinnur boltinn hérna. Glæsilega gert hérna. Adrian hérna með boltan og kemur hérna á félaga sinn, hann Aron. En missa boltan hérna út af eftir góða pressu frá Grótta, innspark hérna. Finna hérna Heiðar hérna ætla að koma boltanum upp. Missum sendinga en Framarar komnir á boltan aftur. Sjáum við bara aftur hérna hvað reddar þessi bolti. Og hörku sprettur hérna hjá Aron. Já, Arnari fyrirgefi og hann er enda í hörku pressu hérna og finnur liðsfélaga sér fyrir utan sem reynir skoti. Adrian með þetta skot. Framarar hérna á boltanum. Grótta ekkert á sótt hérna, frábær sprettur hérna Gróttu og hann er að sleppa í gegn, glæsileg tækling hérna. Óskar Atli hérna. Öflugur hérna. Hotspinna hérna á stór hættulegum stað sem að Grótta fær. Kemur hotspinna hérna yfir allan pakkan, náður að halda þessu inn á, séð ekki hérna fyrir áhorfendum. Já, ná að halda þessu inn á, hörku baráttu hérna. Koma Framarar hörku baráttu hérna. Glæsilega gert hérna. Aron enda á boltanum, skiptir síðan hérna yfir. Sveinn ætlaði að finna hérna, Óefinn ætlaði að finna Aron en fann hann ekki hérna. Aðeins og fastur bolti, innspark sem Grótta eiga. Markspil hérna. Hápressa hérna og frömmurinn sem skila sér og hérna kemur bara skottilraun. Allt til að reyna þetta. Aron Erik með þessa tilraun. Boltinn kominn hérna í leik og Framarar komnir á bolta. Framarar að vinna þessa bolta og er að pressa Gróttumenn hátt á völlinn. Það er að skila sér, en hérna eru Gróttan og spila svolítið í gegnum þetta en vel vakandi hann í vörðina á Óskar. Innspark hérna sem Framarar eiga. Hugi tekur það. Ég reyna að sjá hérna hvað er að gerast hérna megin. Hugi tekur hérna á spyrnunum bara tilbaka Óskar. Óskar ætlar að finnur hérna liðsfélaga sinna hérna virkilega vel gert. Sveinn á boltanum ætlar að koma honum hann fram en þá er baráttunni hérna. Þá er það Aron á boltanum en missar hann þessa frá sér. Frábær vörn hérna hjá Gróttu. Og sjáum við baráttunni hérna. Aron ennþá í hörku baráttu ætlar að prjóna sig hérna í gegn en var stöðvar á endanum og hérna kemur frábær bolti fyrir. Ég sá ekki hver átt þess að sendu en þetta frábær bolti fyrir en vel vakandi í markinu hérna. Markur er Grótta. Og koma Grótta frábær snerting hérna. Grótta stóð dagur hérna aftur á búningnum hjá Gróttamanninu og sá það sýndist það. Var næstum búinn að finna hérna sendingun inn á miðuna en Framarar að komast inn í. Þetta er hörku baráttu að komnir aftur á boltinn hérna Gróttu. En bæði liðin að spila hörku varnir hérna. Skiptast á að vera með boltan hérna. Þetta er ótrúlega vel gert. Glæsilega gert þarna. Missti síðan aðeins boltan frá sér. Enn og aftur Framarar komnir á boltan. Eins og ég segi, liðin skiptast bara á að vera með boltan hérna. Þetta er ótrúlega skemmtilegu bolti.
gróta menn sótt hratt hérna, flottur sprettur hérna upp miðuna og fer síðan út til vinstri. Enda með boltan, kýri vel, skilur sér hérna inn á miðju. Ekki með skýrsluna hjá Gróttu mönnum, þannig að við reynum að lesa þetta á treyður eins og við getum. Innspark er þessi Grótta á Stefán hérna finnur að ég held dag sem að hleypa hérna upp en flottu varnarleikur, fór þessi ekki bolti út af, jú, hornspyrna hér sem Grótta eiga. Klímusbyttan hérna og hún er inn á tegin þessi fyrsti varnarmaður á nær hreinsar þetta, sýtist þetta að vera hann Óskar sem hreinsar þetta í aðra hornspyrnu. Hornspyrnan hérna flottu boltinn á tegin en hann handsar hann þetta í markinu. Virkilega vel gert þarna. Erfitt að sjá númerin á markmanninu þar sem að þeir snúa alltaf að manni. Ég er ekki búinn að reyna og ekki búinn að ná að sjá almennilega hver það er sem er í markinu. Innspark hérna sem að Grótta eiga að halda boltanum inn á flott sending hérna. Hörkubarátta hérna upp í hóðni og hann kemst inn í boltan alltaf kominu fyrir en komið sér frá. Framar að spýta sér burtu en Grótta komnir á boltan en sjáum pressunum hérna glæsilega gert. Virkilega flott þarna, ætlaði að taka síta ansnúningin hérna að Arnar en flott vörn hana hjá Gróttamönnum. Hörkubarði hérna og sér kemur eitt langur fram en þeir eru vel vakandi hérna í vörninni. Snýr hérna inn í mannin og inn framar að koma á boltan en spörkuðu þessum bara tilbaka á leikmenn Grótta og hérna er hörku kapplöp boltan sem að enda með því að markmaðurinn sparkar í sin eigin mann og upp í lofti, halda á boltanum. Sjáum hérna skemmtilegu bolti hérna. Hörkubarátta hérna, varnirnar heldur betur að standa hérna upp á leiks, gefa lítið að færum á sér. Mikið gamla góða miðjumóð í þessu leik. Já, vel gert þarna hjá leikmanni 14 í Gróttu. Og þessi bolti skoppar hérna inn fyrir og er hann að sleppa í gegn og hann næri ekki að taka almennilega með sér þarna óöpinn. Sem framar eiga tekur hann hérna og reykur hann aðeins sjálfur á hann og skilur hann tilbaka. Það var Óskar. Því hann tekur snúningan og spinnir þessu fram og ætlaði að læða honum hann inn á Sveinn ætlaði að læða honum hann inn á Arnar en tókst ekki. Það var það markmaðurinn með boltan hérna, eins og ég segi, sé ekki almennilega númer á markmanninu með þá. En það voru Grótta komnir á boltan hérna aftur. Og sendingin hérna, hörku sending og hvað er þetta þessi? Bjarg á línu! Já. Kamerumæðurinn okkar heldur betur með á nótunum og bendir mér á að það er leikmaður 25 mann Tómas í markinu. Þökkum honum fyrir það. Og Grótta eru komnir hérna, sólar hérna upp kattinn og ætlar að setja fyrir en þessi bolti enda bara hjá Tómasi og þá notar dómari leiksins tækifærið og flautar hennar byrja áleika af hörku leikur, komum aftur með seinni hálfleikinn eftir smástund.
Já, og fyrir að fara á stað hérna með seinni hálfleikinn í þessum hörkuleik í íslensku deildinni. Eins og ég segi, spila hér sæti 9-16. Og hörkuviðring hérna sem við erum búin að vera að fá í fyrir hálfleik, þar sem að varnirnar eru í aðal hlutverki. En þá koma framar frábær sending hérna, ætlaði að finna félag sinn hann að Arnar, fann hann að lokum. Þá geta Grótta sótt hratt hérna, frábær boll hérna upp í teginn, örlítið og fastur hann að hópinn. Tómas barkar sem í burtu. Og skilur hún síðan bara alla leið hérna yfir á félag sinn, hinum einn í markinu. Það var að markmaður Grótta. Koma Grótta með hennar frábær sending, hann er komin til gegn eða hvað? En hörku varnarleikur þarna. Óskar með glæsilega varnarleik hann að rendi sér í hann að bolta og bjargaði hann að næði skotinu. Innsparkið sem Framar að eiga spila henni tilbaka. Reynir sér að finna upp, mann finnur engan að sparka á hann, en finnur þar Óðinn heldur vel í boltan, glæsilega gert. Spilaði hérna vel á milli sín, en aðeins ónákvæm sending hérna. Kemur hérna eitt langur bara á hlaupa eftir þessum, aðeins og langur fyrir Huginn. Þræðan hann að leikmaður Grótta upp miðuna en komast fyrir þetta, en Grótta fljótur að komast á boltan. Eins og ég segi, þetta er heldur betur hörku viðureign að varnirnar að standa ansi vel, gefa lítið að færum á sér. Ég trúi bara ekki að við fáum ekki markinuleik. Grótta er búin að prjóna sending í gegn, kemur sendingin hérna og hörku færi og þeir eru að skora. Grótta komið yfir hérna 1-0. Ná fundu þeir gat í vörð Framara sem voru búin að standa virkilega vel alla leikinn, en eitthvað verður undan að láta. En frábær skyndir og knarna á leikmönnum Grótta. Framar að freista sig að þetta sjáu í pressunum, en það hörku barátta hérna. Þessi bolti farinn. Þarna missir hann út af. Geta Grótta koma hérna pressu, gera það að koma að vinna boltan. Spurning hvað gerir hérna, ætlaði að þræða hann upp miðjuna, en þá geta Framar að svo trætt hérna. En sjáum þetta Gróttamenn fljótir tilbaka. Kompa Grótta hérna. Sko bara hægt að sjá þetta, held sér tæklingar hérna og bolti dettur hérna fyrir 12, leitar að skotinu. Fessi hann yfir á vinstri, hann glæsileg vörð þarna, náði að vinna hann á honum hérna. Hann Heiðar liggjandi, gerði vel þetta, gafst ekki upp. Koma sér hann í burtu, Grótta komið aftur á boltan hérna. En sitja góða pressu hérna. Framar að vinna innspark. Taka hérna skemmtilega þrýtning í þessu innsparki. Hörku sprettir hérna, er þetta brotið að fyrir hann í boltan eða hvað? Dómarinn ætlar að stoppa leikinn. Meittir hérna datt frekar illa, en þetta eru hörkunaglar hérna sem er að spila á N1-mótinu, þannig að hann stendur bara upp og ætlar að halda áfram. Dæmir ekki brotið samt.
vildi bara stoppa leikið til þess að vera viss. Innspark hér sem Framarar eiga. Komið í gang hérna. Smá hálóttabolti hérna í kringum okkur en Grótta vinnur boltan hérna. Frábær sending, glæsileg vörn þarna. Virkilega vel gert þarna, sá ekki alveg hver þetta var. Þetta var virkilega vel gert. Þá geta Framarar sótt hratt hérna, frábær sending. Þá koma Framarar 3 á 1 í rauninu bara og kemur boltin hérna fyrir en snertingin hjá Arnari hérna. Missir hann aðeins frá sér og ætlaði sem hann rennur sér í boltan og endar óheppilega á markverði. Grótta. Ekkert vilja. En eins og ég sagði hérna áðan, þá eru þetta naglar sem eru á ennið mótinu en að markvörður Gróttu. Hann staðinn upp og ætlar að halda áfram. Virkilega vel gert. Kemur hérna eitt langur fram, missir hann aðeins frá sér í móttökunni en. Og þeir eru komin hérna í gegn Framarar en skotið og það er varið, virkilega vel varið hann í markinu. Og koma Framarar aftur hérna að vinna boltan eftir þetta útspark. Allir boltan hérna, flott spil. Skiptur hann síðan hérna yfir, hann er að sleppa í gegn eða hvað? Næri ekki að taka hann alveg með sér en heldur boltanum inn á, eða ekki? Innspark hér sem fram á. Náði að halda honum inn á en síðan náður að hreinsætt í burtu þannig að innspark hér sem góðum með hann hérna. Heiðar hérna, missa hann frá sér. Yes, koma svo brúta því að það er 5 í viðbót. Máni, þú ert 5 mörkinni. Já, koma Grótta hérna, virkilega vel spila hérna. Hann er ennþá með boltan, virkilega vel gert hvað gera hann hérna, finnur félag sinn hinum einn og þessi endar í netinu. Grótta hérna, tvöfaldar fórstu sína. Virkilega góð sókn hérna sem endar með marki. Hörku barátta hérna, Grótta vinnur boltan, missa síðan aðeins frá sér. Líkur hérna allar hérna á boltanum og er að ná honum, nei, nær honum ekki, koma leikmenn Gróttu. Geta Framarar hins að snúi vörn í sókn núna, geta komið fljótt upp völlinn. Óðinn hérna með boltan og sér kemur eitt langur hérna. Sveinn er eitthvað að taka eitt langar en þessu tókst ekki. Markspyrna hérna, tekur á langar, sparkar langt núna. Kaplabjörnum boltan en sýnist Óskar hafa verið með hennar til kontról, já, komur svo síðan í burtu hérna. Skallatennis hérna nánast bara. Spila hérna millir sína en Framarar komast inn í það. Geta Framarar snúið þessu hérna við hérna, flottu bolt hérna yfir en flottu skalli, skallaði til burtu. Framarar þó ennþá á boltanum. Spila hérna flott á millir sín, skalli síðan skipta hérna yfir, gera það. Hörku barátta hérna og hörku barátta hérna. Bjarki Bergmann vann þetta, innspark. Og hérna er hörku tækifæri á Fram, sá ekki ykkur átt þetta en hörku tækifæri hérna sem að
fór forgörðum í þetta skiptið. Markspinnu hérna. Fjórar og hálf mínútu hérna eftir þessum leik. Framarar hérna. Smá hérna hálóttabolti þessa stundina. Framar taka hann hérna niður, spil upp í vinstri kantinn, flott spil. Ætla síðan að finna liðsfélaga sinna hann inni. Þess að finna liðsfélaga hann, þeir eru enda á boltanum. Og hérna kemur hörku tækifæri hérna, hvað gerist? Sendur hann fyrir og þessi endar rétt framjá. Bjarki hérna með sendinguna eitthvað. Já, hann ver þetta framjá. Virkilega vel varið á í markinu. Glæsilega gert þetta. Aron ætlar að taka þetta hot. Kemur hóttið hérna. Setur hann inn á teginn og þessi gegnum allan pakkan en dómarinn er eitthvað búinn að flauta. Sá ekki á hvað hann er að flauta þarna. Eitthvað er hann að spjalla við leikmenni hvort það hafi verið einhver darradansat inn í teignum. Þetta var að endur taka hotnið hérna. Kemur hotnið hérna aftur. Setur hennan aftur inn á teginn. Hörkubolti og þessi endar í netinu. Læsilegt mark hérna. Var þetta ekki bara beint úr hotspininu? Mér sýndist það. Framarar heldur betur búin að minnka munið. Minnka hérna munið. Það er 3 mínútur eftir. Og geta að koma Grótta hérna. Komnir í hörkusótt. Sleppin í gegn. Glæsileg markvarsla. Virkilega vel varið hérna hjá Tómas í markinu. Berjast hérna. Virkilega vel gert. Framar að komni hérna aftur á boltinu, hann spilna þessu fram. Geta þeir sótt hérna, þeir eru að leita í öfnumarkinu. Spurning hvað þeir geta gert hérna. Innspark hérna var ekki boltið farin út af, nei, áfram leikinn, hörku baráttu hérna. Hörku baráttu hérna. Á, búið að flauta hérna, Heiðar alltaf ranna sér í boltan en virðist vera markvörður Gróttu sem hafi verið búinn að ná tökum á boltanum með hendinni og má það ekki og dæmir hér því aukaspinnu. Kemur hérna með hann langan aftur og er hann að sleppa í gegn hérna eða hvað? Spurning hvað gerir hérna en hörku tækling hérna. Frábær vörðan hjá Óskari. Hotspinna hérna sem Gróttu menn eiga. En þessi bolti yfir allan bakkan. Hér er að verða lítið eftir. Seinasta mínútan að vera að byrja. Kemur hérna spilna fram hjá Fram. Bara þetta hefði bolta en Gróttu reynsar þetta í burtu og aftur langu bolti alla leið yfir. Hörku bara þetta hérna. Og hérna kemur ennill langi bolti fram hérna hjá Fram. Elta þetta en þessi endar í innsparki sem Gróttu menn eiga. Það er að verða skaplega lítið eftir hérna. Ná Framarar að pota inn þessu jöfnumarki sem þeir þurfa. Sjá baráttan hérna áfram með leikinn. Hörku baráttan hérna. Glæsilega gert hérna. Heiðar pressar á hérna, er hann að vinna boltan? Nei, glæsilegur snúningur hérna. Losa þessu pressuna en Framar að komast í boltan. Spytta hann hérna fram og vá, mátti ekki miklu muna hérna. Hann myndi slepp í gegn. Hófinn.
þetta stendin á miðjunni. Framar að losa þetta frábær snúningur hérna, Nóebinn, en að vinna boltan hérna eða hvað? Já, nær hann ekki að koma honum inni? Jú, hann heldur hann minna á en hann handsa bara þetta, markvörður Gróttu og þá flautar dómari leiksins leikinn af. Gróttu menn vinna og við að taka okkur smá pásu, koma aftur með næsta leik eftir örskamstund. Og þá að hefjast hjá okkur leikur KR6 og HK Arnþór í íslensku deildinni. Þetta ef að mér skjáttlast ekki, þá þetta 8 liða úrslit. Já, við erum með leikskýrslu liðana. Ef við byrjum að fara yfir lið HK, þá númer 47 Kjartan Páll, númer 4 Viktor Logi, númer 1 Gabriel, númer 17 Gretar Ingi, einnig númer 17 Kristján Hilmir, númer 18 Ari. Já, ég þriðji með númer 17 og það Ísak. Og númer 9 sem var á leiðin hann upp kantinn, Hilmir. Já, hörku sparð hérna, kemur hotspinna hérna. Sýnist HK eiga. Og kemur hún hérna inn á tegin, þessi skallaði burtu. Ari hérna. Hörku barátta hérna, virkilega vel gerð. Og geta Káringar sótt það hérna, hörku barátta hérna, innspark sem vinna, glæsilega gerð. Káringar sækja hérna upp, fjær okkur og
Fær hérna smá spark í löppina, heldur áfram staðinu upp og geta HK svo trætti Káringar vinna boltan hérna aftur, fljótir að vinna boltan. Sjáum því ekki hvort þetta sé Styrmir eða Sveinn þarna sem var að hlaupa upp vinstri kantinn. Báðir þarna vinstra megin á vellinu núna. Smá daratans hérna inn á teignum. Þetta var rétt fyrir þetta tegin. Káringar komin á boltan. Spark hérna, KR. Og ætlar að taka hérna. Kemur hérna alltaf að taka langar inn á tegin en komast fyrir þetta og aftur út af enn eitt einsparki sem KR á. Kemur það hérna og setja hann inn á tegin, þá er hann komin á boltan og hann á skot hérna, hörku skot. Hjálmar sem átti þetta skot sýndist mér, en þessi er rétt fram hjá. Geta HK komið hérna óöfinn, misefnum sendingin inn á teginu og ætlaði síðan að finna, Káringun ætlaði að finna hérna framverja sinn en sendingin aðeins fyrir aftan, maður geta HK svo trætt hérna. Hörkubolti inn á tegin, en glæsileg vörn en HK á boltanum, glæsileg sending út á kant. Hann er boltanum hérna og reynir bara skoti en vel varið hann í markinu en þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið. En hérna ná Káringar aðeins að leysa pressununa en HK er enda á boltanum þó, hérna í kringu tegin. Barátta hérna og þessi endar með að fara í innspark sem kemur síðan hérna bara skotið, blokka það en HK komnir fljótir aftur á boltan. 17, sendir á 17 hérna, sá ekki hvort þetta var, þeir eru hérna 3 nummer 17. Káringar fljótir að koma boltanum í leik. Komum við hérna upp kattinn en finna liðsfélaginn, þessi var ekki inn á vellinum, hann var á hliðarlínunni. Þannig að HK fær hérna innspark, fljótir að taka þetta, glæsilegur þríhyrningur. Og sendingin hérna glæsileg sending en hann ver vel í markinu. Glæsilega gert þarna. Já, hljóðið datt hann út hjá okkur í nokkrar. Eitthvað smá vesen hérna. Þá koma HK-ingar. 2-1. Hvað gerir hann hérna? Sendur hann fyrir og skotið og Bessem er bjargað á línu. Hilmir ásækið hérna með skotið. Ótrúlega óöfinn en vel gert hérna hjá Varnarmönnum KR, stoppaði hann á línunni eða hann fyrir yfir. Og KR-ingar hérna. Styrmir sýnist mér þetta vera sem var á boltanum hérna. HK-ingar liggur svolítið á KR-ingur hérna núna, búin að eiga flotta sóknir hérna. HK, hvað er að gera þetta? Hörkur barastum boltan. Endar hérna út í teignum en skotið er framhjá. Ágætis tilraun. Og útspilskið hérna ekki nógu gott. Komnir á boltan þetta. HK-ingar
Glæsilega gert þarna. Viktor gerði vel þarna og kemur honum út til hliðar á Kristján og hann reyndi að koma þessu fyrir en endar í markmanns höndum KR-inga. Spilum þetta síðan Hákon Karli til markmanns og spilinu svo langt. Spila þetta flotta þrýtingar milli sín, sæti ekki aðeins svo föst. KR-inga komist inn, þetta frábær hæll þarna. Gamli góði hælli notaður þarna. Magnús kemur þessu hérna inn á miðjan völlin og mátti ekki miklu muna að þessi næði alla leið en virkilega vel gert hjá Kristjáni þarna. Hörku pressa hérna hjá Geta Hákon sótt hrætt hérna, þetta ekki Greta sem að elta boltan og Greta að sleppa í gegn held ég og hann með skoti eða glæsilega varið en þeir fylgja vel á eftir. Hilmir kemur boltanum yfir línuna og þá lifnar hér við stuðningsmönnum HK. Já, heldur betri stemning á velli 4 hérna á þessu N1 móti. Glæsilega gert þarna, jafna metin. Nei, afsakið, staðan hér 1-1. Þá er það koma HK-ingar hérna aftur. Og hvað er að gerast hérna? Smá darratans í teiknum, er þetta brot? Nei, segir dómarinn áfram leikinn. KR-ingar vinna boltan. Boltinn hérna út af innsparkur HK-ingar eiga, fljótir taka það. Komar hérna upp völlin og ætla að finna félagsinn sem var farinn í hlaupið og opinn. Dómarinn fyrir áfram leikinn. Boltinn berst hérna út og reynir bara sennilega á skotið hérna. Annari. Þetta fer í markmannshendunar og spilnir svo lágt að HK með boltan hérna. Fyrir að vera seinastur að 5 mínútur eftir sem fyrir á leik. Spilna hérna, reka sína menn fram völlin, kemur síðan eitt langur hérna. En hreinsa þetta í burtu hérna HK-ingar en KR-ingar strax komin aftur á boltan. Þá er þetta hörkusprettir hérna hjá Magnúsi. Sparka þessu hérna í burtu. Baróttan er hérna og ég gýri við hérna Hjálmar hjá KR-ingum. Pressa hérna. HK-ingar en KR-ingar komast í burtu. Sé ekki hérna fyrir myndatökumanninum hvað er að gerast hérna hinum megin. HK komnir hérna framar á völlin, gera vel hérna en óöpinn, sendingin hérna fyrir aftan. Frábær pressa hérna og KR vinna boltan hérna dæma, er brot, þetta er hálfrétt held ég. Þetta er ekki verið brotið hérna og Róp eftir, sýndist það. Og þess að vera þó viss og hann ætlar að koma boltan upp í hornið, þessi bolti er aðeins og fastur. Óöpinn hérna, frábær hugsun en óöpinn. Markspyrna hérna, spilast upp frá marki hérna, HK-ingar mistir hérna aðeins frá sér, KR-ingar komir á boltið núna á Ólafvellinum og glæsilega gert hérna hjá Ara, hann hreinsar þetta bara í hotspyrna sem er oft kennt við stórhættulegan stað.
kemur hornspyrnan hérna. Þessi fer inn á taugin og næstu bara búin að skora úr þessari hornspyrnu. Og þetta er ekki búið, þetta er hörku barátta hérna inn á teignum. Búin að verja tvisvar hérna hörku vel í markinu. Og eiga sig að skota markið sem fer að varnarmanni og aftur fyrir hornspyrna. Og eitthvað trufla okkur hérna stöðutablan en þegar þetta gerist þá skora KR-ingar úr þessu horni. Get sagt ykkur að þetta var hornspyrna á stórhættulegu staðsamt, ég veit það. Það var eitthvað sem var að þvælast þarna fyrir mér þótt það geta alveg verið myndalinni. Þessi endaði í netinu. 1-1 þá er staðan hér í þessum hörkuleik. Og þetta kemur langum bolti fram, KR komnir á boltan. Og það er brotið þarna, ég held að sé hárrétt. Liggur hann aðeins eftir, hefur meitt sér smá. Liggur spilin hérna, stórhættlegur staður. Ætti að láta vaða markið hérna. Sýnist Hilmir ætla að taka þessa aukaspyrnu. Sýnist að vera Hilmir tekur þessa spyrnu en þessi bolti yfir markið óbinn. Fín tilraun, sjálfsagt að vaða úr þessu færi. Þetta komast að hérna taka markspyrnuna stutt, fljótur að koma sér leik. 1,5 mínúta eftir þessum fyrirhálfleik. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Þessi bolti spiltur fram. Og hvað er að gerast hérna? Hörku baráttu boltan en þessi endar markverði KR-inga. Á stað aftur, dómar flautar leikinn á, spila hérna stutt upp með KR. Spila hérna, vera á milli sín, glæsilegur þrífningur hérna og færa síðan aftur upp kallinn, þetta er flott spil. Þetta er komið hérna. En þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við taka okkur smá pásu, komum aftur með seinni hálfleikinn smá. Já, seinni hálfleikurinn að fara á stað hérna hjá okkur. Núna er hann farin á stað.
búinn að flauta hérna leikinn á. Og HKK hérna komin strax á boltan. Hörku paróta. Kemur hérna eitt langur fram, halda boltan vera hana, gera glæsilega. Parta hérna, HKK pota boltan hérna áfram, reyna að sækja hann upp allan vinstri kantinn en þeir eru síðan stöðvaðir. Já, óöfnum það rennur þess af boltanum og fer í manninn, búið að daginn brot hérna. Spinnan hérna hjá KR, sýnst þeir alltaf bara bomba þessum teginn. Gera það hér. Þessi bolt inn á teginn, glæsilega gert þarna en HKK komið sér í burtu. Innspark hérna sem Gáningar eiga, koma honum hérna upp kantinn. Enda með boltan hérna, stöðvar hérna, brot. Árétt. Brýtur hérna sér. Kemur spillan hérna inn á teginn, hörkubolti fyrir gegnum pakkar hana nema einn sem hangir á flérstönginu og á skotið hérna. Spillan hérna. Fer yfir allan pakkan hérna, innspark hérna sem KR-ingar eiga. Og það er það Sveit sýnist mér hérna, spilar þetta leið tilbaka á markvörð sinn. Spilur honum fram hérna. Og þetta innspark fer bara sjálfur, virkilega vel gert, fljótur að hugsa þarna. Sýndist þetta að vera Kristján þarna sem var svona fljótur að hugsa og er að vinna hér innspark eða ekki. Nei, boltinn er ekki farin út af. Já. Þetta smá baráttu, brot á það, dæmi brot, þetta er hárrétt. Mennin auka spilnan sinna sem KR ekki að fá. Spurning hvort þeir gerir ekki bara sömurskjöld alltaf, jú, bara setja þetta á markið og vonast þetta í besta og nálægt í að skora sjálfsmark þarna. Sá ekki hver þetta var, hvort það hafi verið leikmaður númer 4 Viktor sem skallaði þetta í hornspyrnu. Kemur hornspyrnan hérna á fjær, skalla þetta í burtu, virkilega vel gert, þá geta HKK sótt hratt hérna. Hörkusprettur hérna, glæsileg vörn hérna, tæklar í boltan og kemur í veg fyrir þessi endi þeirra góð stungusending. Jóhann í markinu yfirvegar og rólur og spilar þessu vel út hérna en óefnir missa hann síðan hérna út á KR-ingar, innspark sem HKK fá. Kristján þarf að taka. Finnur þarna Gretar og hann inn á teginn og Hilmir þarna sýndist mér sem átti þessa tilraun, ekki langt frá. Og hann hérna spilar, heldur áfram að spila stutt frá marki. KR hérna komast inn í þetta hérna, HKK spilna langt fram. Sér nú ekki hvað er að gera hérna. Innspark sýnist mér sem HK á, það fer bara sjálfur, virkilega vel fljótur að hugsa aftur hérna Hilmir. Hektor Logi hérna og
Gretar Ingi ætlaði að reyna síðan að halda honum áfram hérna upp að kanti en komast inn í þetta káringar og ætlaði að sækja hrætt hérna en mátti ekki við marknum, komnir aftur á hann við hákvæðingar hérna og góð hugsun hérna. Hilmir ætlaði að reyna að finna, sýnist mér, Kristján en tókst ekki. Kemur hotspinna hérna og hotspinnan hérna örlítið á hár hérna. Örlítið á hárbjólti hérna fyrir hákvæðingar til þess að skalla hennan inn innsparkinum inn á vellinum sem káringar eiga. Kemur hérna káringar, geta sótt hérna upp vinstra kantinu, glæsileg vörn hérna. Það var hann Ari sýndist mér sem átti þessa hörku vörn hérna fyrir hákvæðingar. Káringar glæsilega spila, Sólaður hérna, gerði vel hérna Magnús en þá það, sá ekki hver þetta var hérna, einn af þessum 4 tíum hjá Kári hérna. Koma hérna kemur hérna einn langur frá KR, spynnur svo langt hérna, gerir vel hérna, sýndist mér Gretar, skallaði þetta í burtu en óöfnin haldi ekki boltanum hérna hákvæðingar. Hörku barátta hérna. Endar með því að sparki káringa út af hinspark hérna sem HK. Geta HK sótt þetta hérna. Kemur síðan bara hörku skot hérna. Ágætist til hérna. Sýnist þetta að vera Kjartan sem átti þess að getur til raun. Svo barátta með hérna. Hörku barátta og ekki að gefa neitt eftir. Magnús hérna. Missum síðan boltan hans frá sér, kemur enga sög þegar þessi endar hjá markmennunum og glæsilega gert. Magnús tekur aftur á mótunum hérna, spilar honum hérna inn á miðju, virkilega vel spila. Það var Dagur, getur Dagur hlaupið hérna upp, en glæsilega gert hérna. Viktor Logi hérna vann vel tilbaka og náði að pota hann í þennan bolta innspark hérna sem káringar eiga. Þetta hérna í gangi, koma boltanum hérna inn á miðju. Og glæsileg sending hérna, glæsilega tekið líka mótunum, ætlar að koma honum hérna inn í teginn en dæmt brot hérna, brot sem káringar eiga rétt fyrir utan vítateig, hólítlegt. Aukaspyrnan hérna, stór hættulegur staðar eins og aukaspyrnu. Kemur aukaspyrna hérna. Og bara negla hérna niður meðfram grasinn og þessi er inni. KR-ingar skora og þetta var, sáðu ekki hvort þetta var þetta Styrmir eða var þetta Sveinn. Ég sá það ekki alveg að báður nummer 8, það sýndist þetta frekar vera Styrmir án þess þó að vera 100% viss. Og ætla að spila hérna hákvæðingar en þessi bolti endar út af. Hörku barátta hérna. Skoðið baráttunni hérna. Glæsilega gert. Sjáum þessa baráttu sem er hérna. Dómarinn stöppa leikir hérna, hefur meitt sig hérna. Ég sé ekki hver þetta er, hvort þetta sé Fenrir eða hvort þetta sé Hilmir jafnvel. Sýndist þetta er Hilmir núna.
Hann getur tekið innspark hérna sem Káringar eiga. Það koma hann inn á miðjum, komast fyrir þetta leikmenn HK. Og þá getur HK komið hérna mjög fljótur hérna að hlaupa. Ekki tósað í hérna hvað. Þessi endar hjá leikmanni númer 9 sem Hilmir. Hann heldur betur búinn að jafna leikinn hér aftur þegar að 4,5 mínútur eftir. Þá fer leikurinn farin í gangi aftur hérna. Spark hérna sem Káringar eiga. Spurning hvort að annað liðið nái að setja mark. Spurning hvort við fáum hér vítakeppni ef þessi leikur endar í jafntefli. Þá erum við á leiðinni í vító. Ef ég að lesa þetta rétt. 3,5 mínútur hérna eftir. Hörkubaráttu hérna. Já. Gerir vel hérna. Dagur tekur bolta niður og ætlaði að spila honum en HK komast inn í þetta innspark hérna sem Káringar eiga. Og Darri hérna missir boltan en kom strax áttur í boltan en þetta bara endan á milli þetta, veit ekki alveg hvað að vera að segja. Káringar að vinna boltan hérna hvað? Nei, innspark sem HK fær. En komast þarna Káringar inn í þetta. Bara þarna spurning hvort þetta sé Fenri hérna sem átti þessa sendingu þarna út á kantinn. Já, Magnús sem missir hann aðeins frá sér þarna en þetta ekki búið. Hörkubaráttu hérna. Innsparki hérna. Það er flottur bolti hérna yfir. Þetta Hilmir sem í þessari baráttu búinn að koma sér í gegnum með skotið og þessi bolti skýst upp í loftið og endar síðan hjá hverjum. Var þetta aftur Magnús eða hvað? Sá það ekki almennilega en Káringar eru komnir yfir. Káringar komnir hér í 3-2 þegar lítið eftir að leiknum, einungis 2 mínútur en það nægur tími fyrir HK að skora það mark. Bolti farinn hérna í gang aftur hjá okkur. Pressa hérna hver á þennan bolta. HK á þennan bolta. Innspark hérna. Það er að drífa sig núna. Það er að koma boltanum fram. HK er ekki að pressa hérna. Það er að reyna að halda í þessa fórustu. HK er svo að reyna að drífa sig og berjast hérna hörsku vel. Gefur boltinn hérna fram en frábær vörn hana á Hjálmari. Bara hérna sem HK á finna hérna leikmennina upp kantinn en Hörkubaráttu hérna, HK komin á boltan hérna, spurning hvað hann getur gert hérna. Næ skotinu en komast fyrir þetta leikmenn K.R. og hreinsa þetta langt í burtu. Og hérna kemur langur bolti inn í þetta hörkubolti. Hvar endar þetta? HK á boltanum, hvað er að gerast hérna? Þeir skjóta og þeir eru að bjarga á línu. K.R. ekki að bjarga á línu, hann er komin aftur á boltan með skoti í hliðanetti. Vá, Ísak hérna sýndist mér án þess að vera viss. Ísak að Greta sem áttu þessa tilraun, hörku tilraun.
Og hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Þessi leikur endar með 3-2 sigri KR. Takk okkur smá pásu og komum aftur eftir smá stund. Já, komið bless og sæl, hér farin af stað leikur Þróttar og Keflavíkur í mexíkósku deildinni. Þetta leikur í 8 liða úrslitum og það því til mikils að keppa hér. Byrjum á því að lesa lið Keflvíkingana. Það nummer 20 Ási, nummer 25 Björgvin, nummer 39 Tristan, nummer 71 Stormur og byrjum við sjáum hvað gerist hérna í Keflvíkingunum. Nei, Þróttarinn koma hættunum frá, höldum það áfram. Nummer 63 Hreiðar, nummer 18 Steinar, nummer 12 Gunnar, 46 Guðni, nummer 73 Svavar. Og lið Þróttar. Já, ég kannski fer yfir það. Það nummer 18 Ísar, 17 Mattias, 3 Bjarki, 7 Loki. Svo markinu nummer 1 Ragnar. Svo nummer 24 Simon. Og einn hérna með ekkert aftan á sér, það Darri. Og annar með ekkert, hann Anton. Og
Þeir eru með sikkvart hálflitin. Þekki á kannski í sundur á því. Já. Tvö skref, segir dómari leiksins. Já, það eru 2 metrar í innspurkunum sem hann starfa frá. 2 skref geta auðvitað verið misjöfn á meðal manna. Jú. Keflingur með boltar hérna. Hvaða bolt eru við að spila með? Ég er ekki alveg viss. Nei. Þetta er ekki keppnisboltinn allan. En hvað með það? Það virkar. Já, kemur Darri. Missir hann hana. Kloppi hana skemmtilegur. Þá var það Mattias. Það ekki, svo setur Simon hann hérna út af. Já, það eru Keflvíkingar sem eiga það einspark hérna hægra megin. Taka sér tími í þetta. Já, finna réttu sendinguna. Já. Flýta sér. Hægt menn núna. Þróttur að vinna hann hérna hátt á vellinu. Hann gerir þetta lista vel hérna Mattias. Já, Ási fellur hann við baráttunni. Já, Mattias heldur bara áfram hérna. Já. Bolt Keflavík á, segir dómarinn. Já, ég sé nú ekki alveg hérna út í horni fyrir áhorfendum. Við treystum dómarinu fyrir þessu. Heldur betur hann með alltaf hér er Þróttur með skotið. Góð varsla þarna. Hann er fljótur að negla honum fram. Tvö vel skipulið hérna í dag. Já, mjög svo. Björgvin komið boltan í Keflavík. Finnur Gunnar og Steinar sem ætlar að finna Gunnar aftur, gengur ekki upp en Steinar aftur komið með hann. Mikil barðan á Keflvíkingar að fá innsparka á góðum stað. Boltan spilar hann tilbaka og menn er ekki alveg tilbúinir. Kemur sendingin inn á teigin frá Guðna en það er engin Keflvíkingur hana. Þróttur á. Guðni kemst inn í þetta. Boltinn er þetta beint á. Ragnar í markinu. Ragnar Sigur í markinu. Og skartar þessari glæsilegu hárgreiðslu líka. Já, heldur betur. Þeir eru allan að 2 hérna sem líta á sér hárið. Svo er stríðsmálingin í framar líka. Já, hún er alltaf skemmtileg. Já, hún er nöðsilega í svona stórum leikjum líka. Og Darri með smá klúður hérna en vinnur hann aftur og kemur hann á Mattias. Þeir halda hérna áfram, Darri upp kantinn, heldur þessu inn á, gera það vel. Þróttur á þetta. Hér er Já, Björgvin er búinn að með góða press og vinnuboltan. Símon sem missti hann í öftustu línu. En bjargaði sér laglega. Ára Darri, hann nær að halda þessu inn á eitthvað. Mikil barðunarboltar á þetta, Keflvíkingar eiga þennan. Já, það er Steinar sem kemur hérna og sækir boltan. Steinar ætlar að taka þetta. Leggur hann tilbaka á Gunnar, held ég. Darri vinnur hann á miðjunni. Og hvað, hann er einn á teiknum, getur hann, nei, hotspinna, komst fyrir þetta. Og kemur spinnan inn á miðjan teiginn.
kildu frá. Þá fyrir Guðni að stað. Guðni, já, já. Snöggur. Heldur boltan líka vel hjá sér. Fer hérna utan á. Hann ætla bara Enda með alla það. leið. Þetta er svo kallaði línudansinn, Já. Andri. Línudans. Góð dans. Þróttarar eru búin að vinna boltan. En hér, Steinar fer yfir að hægri fótinn. Hann er að leita skotinu en Finnur það vörn. ekki. Nei, finnur ekki skotið. Símon býður honum ekki upp á það. Þetta var svona eins og hvar er Valli að finna þetta skot. Bara fann það ekki. Það er ekki hægt að finna hann. Nei, það er alltaf mjög erfitt. Sendingin að tegin og aftur. Og þarna mátti engum muna. Nei, Björgvin hefði getað koma honum aðeins lengra á. Gunnar Ragnar hann að... stimplaði hann aðeins betur og þá hefði verið döðafæri. Já. Sjá Ragnar hann í markinu, hann býður bara á meðan að menn stilla sér upp. Ekki þess Vill hafa menn á sínum Já. stað. Þetta gerði Ási vel. Kom sér þarna fram fyrir Steinar. Já, já, menn eru að berjast um einhvern einasta bolta hérna. Og skot af löngu færi. Alls ekki galinn tilraun. Og hérna komast þeir inn í þetta. Gunnar. Á Steinar. Steinar með skotið. Í varnamann. Glæsilegu snúningu svo. Og kemur tæklingin hérna sem að vinna boltan. En Þróttur ennþá með hann. Hann haldur hann inn á. Hann gerir það. Á Mattías með hann inn á kantinu. Sjá Heldur hann baráttunni með eitthvað? Guðna. Hann tekur hann á honum liggjandi þarna. Já, Já, en þá er það að við sýnist Anton. Nei. Það var ekkert Anton, þetta var Loki. já. Já, hann hefur sem sagt dæmt innspark. Já. Og hér koma Ísar, setur hann á Anton, sýnst mér. Reyna að koma tegir en góð vörn. Já, vildi fá brot, ég held að þetta hafi verið rétt hjá dómarleiksis. Já, Steinar hérna gerir þetta glæsilega. Hann er komin að fleygi ferð. Hann er að leita skotinu. Glæsileg vörn. Hann er komin fyrir. Vel varið. Já, vel gert þarna hjá Ragnar í markinu. Og vá, þarna munar litlu að þeir koma sér í gott færi Keflvíkingar. Svavar hann komin í fremstu línu. Já, vel gert í Mattías hérna. Getur Þróttur svo þrætt eða eitthvað. Darri setur hann hérna á félaga sinn. Keflvíking setur hún til innspark. Erfitt að segja hver það var. Mattías. Steinar setur hann út af. Og alltaf tegin, ég sé nú ekki ennþá hver þetta er í markinu, hann vill ekki sína okkur númerið sitt. Nei. Heldur aðgáttunni á lífi. Já, þetta er spennandi. Þetta er Stormur. Stormur er í markinu, já, gott að vita. Hér fellur hann boltan hefur sýndist. Og já, Steinar brunar hérna af stað. Þeir eru tveir á móti einum, þeir hörfa frá honum og Steinar fyrir skotið af varnarmanni og í markið. Steinar er búinn að koma Keflavík yfir í þessum 8. úrslita leik Mexíkosku deildarinnar. Frábær sprettur hjá honum. Bjarki þarna óheppinn er að reyna að koma sér fyrir skotið en það
breytir stefnu og í netið. Mark á 11. mínútu. Þetta mikil marka mínúta. Það bara svoleiðis. 11. og 12. líka. Þannig spurning hvort við fáum eitthvað núna strax í kjölfarið. Brot hérna. Það komið sér inn á teginn. Sem tekur þessa. Þetta fyrirliðið þeirra. Það Mattias. Mundar skotfótinn. Heldur hann skjóti þessu inn á teginn. Já, þetta skot. Sjálfsögðu. Fer svo af öðrum Þróttara á yfirmarkið. Loki alltaf bara hnýjan hann yfir sig og í netti. Þetta hefur verið eitt af mörkum mótsins. Þetta hefur verið mjög skemmtilegt. Stormur sparkar hann langt á völlinn. Kemur tæklingin hérna. Gunnar stekkur upp úr henni. Gunnar undirbýr sér að taka einsparkið. Steinar kemur á móti. Að spila hjá þeim. Já, þeir vinna virkilega saman, Steinar og Gunnar. Maður hefur tekið eftir því. Sterkt tengsl þarna á milli. Björgvin nær þessu bolta niður. Það er Loki. Og finnur Mattias þarna á kantinu. Þá Loki vinnur hann svo aftur, gerir vel. Bolti alla leið hérna yfir á Darra sem finnur Mattias. Hann aftur á Darra. Já. Mattias á Ísar, já. Já. Ási stoppar hann, en þeir eru ennþá með hann. Já, Mattias í skoti bara. Aftur Ási reynir fyrir. aftur eitthvað. Heldur áfram, nær boltanum aftur. Og glæsilega gert, skotið. Góð vörn hana. Loki búinn að vinna hann aftur. Hápressa hjá Þrótturinn núna. Það er eitthvað sem segir mér að Hreiðar sé í peysun hann hefur Keflavík. Hann hefur stoppað þetta að lokum. Já, það er spurningin. Hver hér, Darri. Þessi út af. Já, síðasta mínúta fyrirháleiks. Við erum búin að fá virkilega jafnan leik hérna. Mjög svo. Það er lítið á milli liðana nema þetta Ísak, eina mark hvað eins og gerir er. hann hér rétt fyrir utan teginn. Mattias á Loka. Getur hann gert eitthvað? Nei, missir hann þarna, óbinn. Mattias búinn að vinna hann aftur eitthvað. Svakaleg pressa hérna á Þrótturinn núna. Þeim langar að jafna þetta fyrir hálfleikinn. Darri. Þá missir hann Loki í skoti. Skýtur óvart í sinn eigin leikmann þarna, Ísar. Keflvíkingar eru í nauðvörn þessa stundina. Hælda þessu inn á eitthvað, nei. Spyrnunum út af hérna. Þá held ég að dómarinn flauti hérna til hálfleiks. Sýnist mér. Hann er búið sig undir að leyfi þessu sókn að klárast. Já, Mattias á Ísar. Og það í gegnum alla pakkan. Þá flautar hann til hálfleiks hérna hjá okkur. Hörku leikur og ég eiginlega bara get ekki beðið eftir að fá seinni hálfleikinn. En við tökum okkur smá pásu.
Síðarhálfleikurinn kominn af stað, eins að skilur á milli að Mark Steinar sem fyrirhálfleikur og hann er einmitt að prófa sig aftur í gegn með skotið. Það er varið og Keflvíkingar ná honum aftur. Þarna má engu muna. Nei, en var vel varið þarna í markið á Ragnari. Já, byrjuðu af krafti. Keflvíkingar. Og mikil pressa hérna. Og já, Steinar kemur þessum bara... Hvert fyrir þessi? Ok, þeir stoppa hann á 5. Þessi ætlaði bara alla leið. Hann reyndi að setja henni á 8. Já. Koma Þróttarar. Það er Bjarki meðan á Ísar. Vinna hér innsparki. Reynir að finna félaga sína hann í fremstu línu. Og hér Guðni að sleppa í gegnin. Þvílíka björgunin. Hér kemur spyrnan inn á teginn og yfir pakkan. Og kemur Ísar. Og hér er boltinn að spila hann til hægri á Þrótturnum. Aftur á miðuna, Guðni náldi að stela þessum. Hann er svo iðinn, lús iðinn, Guðni þarna frammi. Hleypur og hleypur. Eins og Forrest. Og hér boltinn á Guðna, hann er eitt gegn einu, hvað getur hann gert? Nei, góð vörn. Já, Símon með góða vörn hana. Já, það er búið að flauta hana. Þökkum kamerumanninu fyrir að vera á tánum hérna. Já, en það var reyndar honum að kenna að við sáum það ekki. Hann verður líka að taka það á sig. Já, við erum með glæsilegt útsýni á hann nefnilega. Engar glæsilegu maður. Á loki með góða sendingu á Mattías, getur sótt 30 hérna. Nei, Ísar er það fyrirgefi. Kapnaði Mattías. Bluffar 2 hérna. Skemmtilega. Ára Bjarki nær þessum, en... Keflvíkingur illa að hreinsa þennan bolta. Á loki á Mattías. Góði taktar í Mattíasi. Finnur Ísar. Ísar var við það að sleppa í gegn, býtu. Björgvin hérna með bolta fyrir Keflavík. En þeir vinna, hvað geta þeir gert? Hvað endar þetta Bjarki? Það mátti engum muna að Þróttarar næða jafna leikinn. Svo var þetta ekkert Bjarki sem var skaut. Það var vitleysa í mér. Það var engin annar en Anton. Já. Svona gerist. Stormur með markspyrnuna. Loki með hennan. Heldur hann minnaði ekki? Nei. Óöppin hérna, já. Björgvin með innsparkið. Finnur Steinar. Gunnar og Steinar, þeir eru ennþá að tengja. Boltinn átt að Guðna. Nær Guðna að halda þessum inn á. Nei, mér sýnist nú ekki. Eða hvað? Jú. Það gerði það, en fekk hann svo í sig. Já, þeir fá innsparkið Keflavík. Eða ekki? Þá hefur hann... Nei, Þróttarar eiga. Já. Þeir voru bara svo sannfærðir sjálfur. Já. Mattías var bara fljótar að hugsa. Já. Hljópa á stað. Já, já. En svo á að gera það. Guðni hérna fremsti maður. Vel gert að loka. Steinar með boltinn í áttina. Guðni hérna snýr. Hann er að kosta í gegn. Nei. Virkilega gott útlöp hana hjá Ragnari.
hann var heldur betur á tánum hana. Og varð að vera það. Boltinn hérna út. Skotið! Og missa frá sér. Og hvað endar þetta? Boltinn laus. Nei, boltinn er ekki laus. Ragnar handsaman hennan. Þú ert ekki að fara frá mér, segir hann. Grípur hann á bolta. Já. Boltinn reyndi eins og hann gatt. Ára loki. Setta hann yfir á Ísar. Ísar á Mattias. Jú, nær þessum. Jæja, gerir vel. Ennþá með hann hérna. Kemst hann í skoti, nei. En boltinn yfir á Anton. Hann setur hann á loka. Sem setur hann aftur á Anton. Og Anton bara í skoti. Og hvað endar þessi? Stormur nær að bjarga með síðustundu. Já, vel varið þarna. Já, þetta er að koma hjá Þróttunum virðist vera. Þeir eru að færast nær og nær. Já. Ási setur hann út af. Svavar hleypur á nær í hann. Storminn út á móti og fær nú bara hérna tæklingun í sig. Það var svona alveg á gráu svæði. Auðvitað var hann bara að reyna við boltann. Stormur hristir þetta af sér. Sparkar svo upp völlinn. Þróttar eru fyrstir á þennan bolta. Mikil bart hérna. Það er endanum meira Björgvið sem að fer með boltan. Og hann held ég Þróttur á, segir dómarinn. Þróttar aftur bara fljótir að taka þetta, Fljótur hugsa. sé ekki hægt að skipta skoður. Bjarki finnur loka, nei, komur sér inn í þetta, Björgvin. Fer svo af honum út af. Nægur tími til stefnu fyrir Þróttara. Já, vel gert í að loka. Alltaf kloppa hana, Björgvin gekk ekki. Það var það Símon. Settur hann á Ísar. Flott í taktið honum. Svavar hérna, eldi þennan bolta. Og vinna boltan hérna. Gunnar ætlaði að finna hann hana í fætur, gekk ekki. Og hér skot af löngu færi. Aftur fyrir markið. Steinar með þessa tilraun. Keflavíkingar ákveðnir á miðjunni en boltinn endar á Guðna. Það er hérna spil tilbaka og Ragnar lyftur hann hátt upp völlinn. Þessi bolti út að innspark sem að Þróttur eiga. Ef að Þrótturum tekst að jafna þennan leik þá þýðir það að við séum að fara í vítaspyrnukeppni. Það er ennþá nóg eftir. Hér er bara mikil barátta. Boltan og hetjuleg tilraun til þess að reyna að halda þessu bolta inn á. En gengur ekki upp. En sem þið gekk ekki á Gunnari og hér er brot á Tristan. Brotlegur hann í vörninni.
Og þá geta Þróttarar sett boltann inn á teiginn. Og hér frábært tækifæri fyrir þá að gera sér eitthvað úr þessu. Það er Loki sem ætlar að ekki skal setja þetta á markið. Það er líka að vona. Við viljum sjá skot. Þeir eru hins vegar líka búnir að fjölmenninu tegina. Spurning hvað verður úr þessu. Hér kemur það skot bara og... Þetta fyrir ofan á markið. Yfir. Þetta var góð tilraun. Þetta var gott skot þarna. Inni á stórum. Rétt yfir markið. Jú, rétt. Stormur sparkar upp miðuna. Þróttarar eiga fyrstu snertinguna. Hverju er nr. 2? Það er Þróttarar líka. Já, Símon á Darra sem finnur Ísar á miðunni. Þróttarar. Sjáu það Svavar hérna hjá Keflavík. Hann lúrir hérna fremst. Já. Vonum á boltinn komið til sín. Tristan hérna verst. Ísar liggur. Skot hérna fram hjá. Já, Ísar liggur hérna eftir á Þrótturum. Já. Eftir baráttur á Tristan. Þrjár og hálf mínútu eftir á þessum leik og Þróttarar hafa svona verið að taka yfir þennan leik með stjórn á honum en hafa kannski ekki ennþá skapað sér alvöru dauða færi. Nei, en alltaf að færast nær. Já, en það er bara spurning hvort að Tímaspursmál. Já, en hvort að tíminn verði of naumur, sé of naumur, gæti verið. Það eru rétt 3 mínútur eftir að þessu. Ég myndi alveg segja að væri nægur tími fyrir 1-2 mörk í þetta. Algjörlega. Og flotti takta hjá Loka hérna. Missir hann svo hérna Gunnar, tekur hann af honum. Og svo varst að benda á Svavar lúrir hérna frammi þannig að þeir verða gætur á honum. Og Símon gerir þetta vel í vörninni. Þá er Darri, kemur hann yfir á Mattías. Mattías geiðar hérna fram hjá einu. Stoppar svo á Steinari. Góð vörn í honum. Já. Hérna, hot myndi ég segja, er það ekki? Jú, það er hornspyrna. Nú er tækifæri fyrir Þróttara. Hvað geta þið gert við þetta? Sjáu þið samt Keflvíkinginn hérna Svavar. Hann býður bara. Já, hann veit að hann þarf bara 1 færi til að gera út minna leik. Boltinn hérna á þessu Ísar. Hann ætlaði bara að hendi í bakfallspyrnuna. Já, og hvað? Símon vinnur þennan. Og þá Ísar. Hann var ekki alveg viss hvað rætti að taka boltan hana. En þá er Darri. Kemur hann á Ísar. Ísar langar í skoti þarna, það gekk ekki. Þetta er þéttur varnarmóður hjá Keflvíkingum. Og hann fer niður og þessi aukaspyrna. Þetta er á stórhættur stað fyrir Loka. Já. Já. Getur hann lúðrið þessu bara markið eins og áðan. Já. Þetta er aðeins nær. Getur tekið bara fastan. Þetta gæti verið líka síðasti séns Þróttara. Algjörlega. Engin pressa Loki minn samt, engin pressa. Það er vissulega Loki sem að stilla sig hér upp. Símonsson sem vann fyrir aftana líka, hann er örfættir að ég held. Mun að halla sér yfir boltan, strákar. Mun að halla sér yfir hann. Loki hér, skotið og... Þeir bjarga á línu! Tristan bjargar hann á línu! Því líkt og annað eins. Tristan ætlar að reynast hetja Keflvíkinga hérna, eða hvað? Það er alvöru dramatík sem við erum að fá hérna í lokin. Óna Mattías. Með hann hérna rétt fyrir utan teginn, ennþá með hann. Og hvar endar þetta? Hvað er þetta hér? Enda boltinn inn á eða hvað? Já, endar í hotspyrnu. Nei, markspyrna segir dómarinn. Markspyrna. Vá. Þeir bjarga á línu, Andri, því lík dramatík hér. Ég sá þennan bolta í netinu. Nú er bara hver að verða síðastur. Já. Því miður fyrir Þrótt. Já, Stormur verður að hafa hraðan á núna. Boltinn verður hérna fram. Og það er hot. Og þá flautar hann hérna af. Leikurinn er búinn og Keflvíkingar er að fara í undanúrslit í
mexikósku deildinni Já, eftir 1-0 sigur í æsi spennandi leik. Vá! Þetta var alveg vonum að báðinu muni ganga vel í sínum næstu leikjum. já, þá erum við hér komið strax í næsta leik og Grótta er komið hérna bara upp völlin og hvað ekkert verður úr þessu eða hvað, skotið hérna fyrir utan koma þessi hot þeir missa hann inn hérna á óverðnir hérna, það var Dominik sem að missi hann inn í markinu hjá stólunum óverðin hann að leikurinn svo sem bara rétt að byrja nóg eftir koma stólarnir ég er með bara að fá hérna í hendurnar leikskýrslu frá stólunum það er kannski bara við förum yfir liðið þar er nummer 21 í markinu Dominik, nummer 16 Gunnar, nummer 10 Sigurbjörn, nummer 66 Hákon, 20 er Hólmar nummer 6 Brynjar nummer 7 Birkir, nummer 13 er Sölvi 22 Patrikur og 12 Víkingur ekki með og býðið við þeir að sleppa í gegn hérna náður að jafna þetta hérna strax nei, frábærlega varið í markinu á Gróttu þvílík byrjun á þessu leik þeir að sleppa aftur hérna í gegn hvað, já og skotið hjá Sigurbirni rétt yfir markið já, óhefnir þarna stólarnir hörku byrjun á þessu leik hérna hjá okkur
íslenska deildin spilaði 9. til 12. sæti. Mikið undir hérna. Eins og ég var að segja hann, ég ekki með leikskýrslu hjá Gróttu því miður. En ég reyni að lesa aftan á ef ég mögulega get. Og hér kemur Grótta, Svenni. Og þeir skora aftur, leikmenn Gróttu. Hrópalega gert. Hrópalega gert. Og hörku byrjun á þessu leik hérna. Kemur Grótta. En glæsilegur varnarleikur hann hjá Brynjari. Og hvað hér, Dominík, vel gert hjá honum, bjargaði þarna. Og aftur, vel gert. Þeir koma aftur Gróttumenn. Og hvað gerist hér, Dominík? Já, handsamar hann þarna, frábærlega gert. Og hvað gerist hérna? Gróttumenn setja hann út af. Og Svenni sýnist mér og þá er það Sigurbjörn. Já, gerir vel hérna. Já, heldur áfram. En góð vörn hann hjá Gróttu. Já, og þá er það Brynjar með skotið en hann er öruggur hérna í markinu. Og þá kemur Grótta, ætlar að reyna að skipta hann yfir kant. Brynjar segir nei. Og Dominík ætlar að spyrna hérna frá marki sínu. Kemur með hann hérna langan á Sigurbjörn. Já, hann er það Gunnar, sýnist mér það hafa verið hann í vörninni. Já, hörku bara á þetta hérna. Sigurbjörn vinnur þetta, eða er þetta hotn, ég sé það ekki. Markspyrna er það. Já, vel gert, Ára Hólmar. Setur hann upp í hotni á Sigurbjörn. Hann vinnur innsparki, gerir þetta vel. Gunnar bara í skotið. Þessi þægilegur fyrir markmann Gróttu. En hérna koma þeir aftur. Og það er Hólmar. Og svo vinnur Sölvan. Ég sé nú ekki alveg hverju með hann hérna. Þessi bolti fer á Hólmari út af. Lengra frá, segir dómarinn. Hólmar með skotið og þessi er í stönginni. Óheppinn þarna. Þeir fá innsparkið. Markmaðurinn var að hlaupa aftur í markið.
rann svo til. Og eru Birkir hver er þennan? Það er Grótta sem á þennan. Og hér skorar hann Birkir. Frábærlega gert. Svo ég var að segja við strákana hérna inn í bíl fyrir leik. Þetta er þið hörku barátta fram á síðustu sekundu og ég bullaði ekki með neitt þar. Sjáu þið baráttuna hérna. Hólmar heldur þessu vinna á. Stefán missir hann hana hjá Gróttu en þeir eru komnir á hann aftur. Flott spil hjá Gróttumönnum. Vörnin er frábær hana einnig hjá þeim vinnrauðu. Birkir leika alls oddi hana frammi hjá Tindastól. Brynjar setja henni tilbaka á Dominik sem að lúrar þessu hérna fram völlin. Grótta hér með boltan en frábærlega gert hjá Hákoni. Vinnur hann hana. Birkir sleppi gegn eitthvað, nei. Heldur pressunni samt hérna hátt uppi. Lið Tindastóls. Þessi út af Tindastól á þennan. Dómarinn biður menn enn einu ferðina. Gleym ekki 2 metra reglunni. Víkingur þarna. Glæsilega tæklingu. Góðu varnarleikur. Ok. Sjáu þið Hólmar að vinna hann hérna á Hátavellinum. Geta þeir nýtt sér þetta. Birkir setur hann á Hákon. Og Birkir fær hann síðan aftur. Nei, þetta er Hákon fyrirgefið ennþá. Og Hólmar gerir þetta glæsilega. Sjáu þið baráttuna hérna. Hólmar ætlaði að skipta hérna yfir á Brynjar, gekk ekki en hann er ennþá að pressa hérna hátt á vellinu. Víkingur setur hann hérna upp kantinn, Birkir hann á þessu hérna eitthvað. Hvað endar þessi? Nei, það skýla honum hann laglega í vörninni að markmaður Gróttu getur komið hérna út. Og missir hann næstu í hérna bara í lappirnar á Birki, nær að bjarga sér. Og þá geta þeir svo 3-2 hérna eða hvað, Hólmar. Það ætla að finna Hákon hérna inn á miðju. Þá kemur lið Gróttu. Er þeir að sleppa hérna bara í gegn eða hvað? Sjáu þið Víking hérna. Frábær tækling hjá Víking, fórnar sér hérna algjörlega í þetta. Kemur hornið. Þeir yfir allan pakkan en Grótta er ennþá á honum hérna. Bolti fyrir og Dominik er með þennan allan daginn. Alla daga. Og Birkir að sleppa bara hérna í gegn eða hvað. Hei, glæsilega kemur nær að koma tilbaka hérna.
Henrik með hann langan hérna á Patrik. Og þá er það Víkingur, já, vel gert hjá honum. Það getur Patrikur að reyna að finna Birki hérna í gegn, skemmtileg hugsun. Og þá er það Ísak, ég er ekki viss, sé ekki, erfitt að sjá aftan á treyjurnar ef menn eru á svona harðar hlaupum hérna. Nei, ég var langt frá því, það er Gísli. Þá koma stólarnir. Næri ekki Víkingur þessu, jú. Gróttu menn að vinna hann hérna á Háttavellinu. Koma hérna og ætla að finna félaga sína hana inn á teignum. Gekk ekki og það er hornspyrna. Með hann hár hérna inn á miðjan teginn, gegnum allan bakkan, en ennþá með hann hérna á fjær skotið, rétt yfir markið. Óheppinn hann að fer aðeins undir boltan hann að. Og þá er kominn hálfleikur hjá okkur. Æsispennandi seinni hálfleikur framundan, en eins og strákarnir ætlum við að taka okkur stutta pásu. Seinni hálfleikurinn að fara á stað hérna hjá okkur. Gróttumenn byrja með boltan. En hérna er stóla, nei, glæsilegur. Skilega góð varnarleikur hana. Takk meistarar, sagði eitt foreldri hér. Er hann kom með leikskýrsluna. Við þökkum honum kærlega fyrir það. Alltaf gaman að fá skýrslur.
Sveldist eitthvað á hérna tæknumanninum. Vorum að sé í lagi með hann. Markspyrna sem Grótta á hér. En sjáuði Gunnar. Sáum með þetta alltaf á hreinu þarna. Kemur svo hérna tilbaka og Patrikur óöppin missa hana svo langt frá sig. Nei, kemur hann og Birki. Vittlisa í mér hérna. Sjáuði baráttunni hérna. Patrikur enn með hann. Alltaf í þríðningin hérna. Stuttur. En örvænktið ekki. Nóg eftir þessari skemmtun hjá okkur. Og það er að smá miskilningur í vörninni. Ætlar enginn að taka hann eða hvað? Jú. Dominik gera það bara. Fyrsta strákarnir vildu það ekki. Þórkell hérna á vinstri kantinum með Víkingur sér við honum hana. Og næstu búinn að vinna hann hérna. Flottur Flóki, áfram! Strákar, strax í vörn! Koma að spila! Óheppinn hann, Sigurbjörn hann nær ekki að taka með sér. Hver á hann að bolta er ekki alveg vissir um það. En það er Grótta með síni sem á þennan myndatökumaðurinn alveg með þetta á hreinu þetta. Langur hérna fram en Hákon er með þennan. Nei. En Víkingur er með hann, spyrnir honum tilbaka á Dominik í markinu sem kemur honum á Sölva. Hápressa hérna hjá Gróttu núna. Dominik með að langan, Patrikur. Já, vel gert hjá Patrik, nær hann þessu. Nei, Sveinn með þetta. Svenni fyrir ekki. Nei. Patrikur komin aftur og ætlar að reyna að finna Sigurbjörn hann, það gekk ekki. Óheppinn hann að kemur Svenni fyrir Gróttu. Á langur Þórkell næsti búinn að fá þennan í fætur. Óheppinn hann. Stólarnir langur hérna fram, þar er engin. Markmaður Gróttu þarna. Svitnir þessum bara hérna langt út af.
gangur hérna fram og... Nei, glæsilegu varnarleikur hérna. Held ég hægt að fara að byrja þetta aftur þegar búið er að reyma hérna hjá Gróttumönnum. Nú er þetta komið í gang aftur. Það er Brynjar, setur hann Dominíks og Víkingur hreinsar svo ennþá lengra. Og hver nær þessum hér? Þetta er rétt hjá dómarleiksins. Svenni hér spinnir sinn. En Stólandi búinn að vinna þetta hér. Brynjar á Hákon, hver á þennan? Tindastóll á þennan. Hann kemur honum hérna á Patrik, var það ekki? Sá það ekki alveglega. Eða hvort það hefði verið Hólmar. Á, góð tækling hana hjá Brynjari. Nei, aukaspyrna er það. Þorkell og þá kemur Sigurbjörn. Góð verð hana. Boltinn kominn í leikina, inn á teiginn. Hvar endar þetta? Ég sé ekki alveg hvar boltinn er hérna. Hólmar í baráttunni. Og þá er það Víkingur. Mislukkuð sendingi á honum. Þá getur Grótta komið hratt hérna. Og Víkingur minnur þennan fyrir Stólana. Ætla að setja henni í gegn hérna. Ég var búið að lesa þetta. Gera vel hérna. Legum við Gróttu. Og Sigurbjörn eldir þetta. Hápressa hérna hjá Stólanu núna. Hún er að skila sér. Og það hörskur skotina hjá Hákoni. En það er fram hjá markinu. Halda hápressunni hins vegar áfram hérna. En þá getur einmitt Grótta svo þrætt á móti. Nei, vinnan tilbaka Sölvi. Sölvi setur hann hérna út á Brynjar. Svenni kemur út af. Og þurfa að fara að drífa sig. Þeir vilja jafna þetta 4 mínútur eftir þessu. Sem er svo sem nægur tími.
Og hvað hér? Þetta út af hornspyrna. Brynjar næstu búið að komast í boltan hann á potunum inn. En það gekk ekki. Hornspyrnan hefur farið þarna. Farið í gegnum allan pakkan. Markspyrna það. Víkingur með háan bolta hérna upp. Svenni sér því að það var Þorkell Máni með glæsilega stungusendingu hérna í gegn og skotið og þessi er inni. Þessi er inni. Glæsileg stungusending hérna hjá Þorkelli Mána. Ég sé ekki alveg hvað stendur hérna. Aftan á honum er það Tjörfi, gæti verið. En glæsilega klárað. Sendingin algjörlega upp á 10 þarna. Koma stólarnir allir að refsa þess fyrir þetta strax. Þeir eru komin hérna á skoti. Þetta er ekki hotn, jú, rétt. Tvær mínútur eftir, það er alveg nóg fyrir eins og 2 mörk. Þessi ofan á slána. Óheppinn þarna. Það var að Grótta. Þorkell ætlar að setja hérna langan, þar er engin. Og þessi næstu því hún fjær hérna en það er hotn. Kemur bara með snögga spyrni hérna. Gekk ekki. Önnur hotnspyrna hér. Hörku barátta hér. Koma Gróttumenn. Þá flautar dómari leiksins til lok leiks hjá okkur hér. Það er Grótta sem fer með sigur að Hólmi í þessari hörkubaráttu í íslensku deildinni. Og við þökkum kærlega fyrir og komum að vörmu.
Góðan daginn, hérna frá K.A. heimilinu. Við erum með hörkuleik hérna Valur, Keflavík, kynali Keflavíkur. Númer 47 í Keflavík er Adam Þór. Númer 35 Aron Logi. Númer 67 Ágúst Fannar. Númer 61 Hafþór Logi. Númer 57 Mattias. 41 er Jökull Eli. Númer 17 Kristján. Númer 1 er Óðinn Hrafn og númer 53 er Hilmir Þór. Lið Valsara, við erum með númer 18 Jón. Númer 10 í markinu er Bastian. Númer 21 Nikulás. 36 Einar Dúi. 10 Nökkvi. 20 Stormur. 11 Pétur Jasú og 70 Góði. Fyrsta tækifæri leiksins hérna inn. Boltinn í öruggum höndum hjá markmanni Keflvíkingar. Kemur langur fram hérna upp á miðjuna. Valsari vinnan og vel gert þarna hjá Ölsurónum. Góðu kloppi þarna. Óðinn Hrafn er góður í markinu. Kemur bolti fram hérna. Adam með langa sendingu en frábær vörn þarna hjá Stormi. Keflavík á innkast. Boltinn kominn í leik hérna. Og það er skot. Og það er hörku skot en Rétt yfir. rétt yfir rammann. Skemmtilegast að þessi leikur hérna. Gríska deildin. Leikur 13. til 16. sæti. Stormur hérna með boltan upp á kantinn á Nikulás sem boltinn skilja sér út af. Kemur einn spark á okkur upp kantinn. Já, frábær tilþrif hana. Góð skalli og Keflavík komið í hörkufæri hérna. Einn á móti marki og skot og rétt framhjá. Langur upp kantinn. Leikmaður númer 18. Góð vörn hana. Adam Þór. Góði meginsparkið yfir á kantinn á Nikulás. Keflvíkingarnir verjast vel. Góð vörn þarna. Það leikur þarna eftir. Þetta er skemmtilegast að hérna. Frábær leikur. Boltinn kominn í leik hérna. Adam í vörninni kemur með. Ætlar að koma með langa sendingu en vel lesi og góða. Sýnist að vera að sleppa einn í gegn og skoti en frábær markvarsla. Frábærlega varið. Þvílík varsla. Valsararnir búinn að vinna hann aftur. Nökkvi. Frábær vörn aftur. Með langur að þeir sækja skyndisókn. Vel gert. Frábær vörn hjá Nökkva. Keyrir upp kantinn með langa fram á Jón. Góð hugsun hann af. Kemur langur fram á Hilmar. Valsararnir vinna hann inn á miðunni. Mikill barningur hann af. Þeir eru 3-2 þarna en frábær varnarleikur hjá Keflvíkingunum. Gera þetta virkilega vel. Snúa vörn í sóknina en Nökkvi gerir þetta vel. Valsararnir eru fljótir að vinna hann aftur. Það var Pétur með boltan á Einar. Það eru svo klettar hann í vörninni hjá Keflvíkingunum.
Kemur honum snöggt í leik. Pétur skiptur honum yfir og góða frábær sending og hann sloppinn inn í gegn. Nei, missir hann aðeins frá sér. Óheppnir hanna. Já, fór fyrir markmanninn. Hann að endurtaka spyrnuna. Nökkvi lesið þetta vel, kemst inn í boltan og með skoti en það er rétt yfir markið. Keflingar eiga þennan bolta, markspyrna. Finn ekki boltan hann. Þetta lítur að fara dett í gang. Þá er boltinn kominn aftur í leik. Það er það rétt hjá Gabriel Lucas. Kemur bolti í leik hérna inn á miðjuna. Valsararnir eru að lesa sendingarna vel í þessum leik. Það sem framann er að vel gert hérna og þeirra frábær sending hérna. Og skot. Öruggar hendur hérna hjá markmanni Valsara. Bastian kastar hana inn á miðsvæði sem að engin Valsari, en Valsari að vinna síðan tilbaka og Pétur gerir þetta vel. Jón Þór að sleppa hana. Óðinn Hrafn snöggur fram og með boltanum. Þarna er Jón Þór. Eru komnir hana 3-2 og Góði gerir þetta vel. En þetta er frábær vörn enn og aftur hjá Keflingingunum. Hann vonandi fer að detta marki á öðru hvoru liðinu. Þarna er boltinn á miðsvæði, Keflingingar vinna þetta vel og mér sýnst boltinn fara að koma í gegn eða hvað. Hafþór gerir þetta lista vel. Já, hann snýr tilbaka og ákveður að róa aðeins leikinn. Jökull með boltan á helsta varnarmann Keflingar, Kristján. Og Kristján með boltan upp á Aron Loga. Missir hann aðeins frá sér hérna. Þá var það Jón Þór. Já, Jón Þór gerir þetta vel, sloppinn þetta í gegn. Og vel varið hérna hjá markmanni Keflavíkingur. Búinn að vera ótrúlega góður í þessum leik, markmaður Keflinga. Boltinn skoppar hérna yfir á og þeir eru að sleppa þetta í gegn, en Stormur gerir þetta vel. Það var Hafþór. Hvað gerir Hafþór? Hann ákveður að skjóta, en skotið aðeins og laust. Keflingingar vinna boltan hérna ofalega á vellinum. Gert hjá Nökkva. Keflingingar einn spark. Já, fínt pressa hann á Keflingingum. Valsararnir eiga þetta. Greinilega búið að fara vel yfir þessa pressu. Stormur með langan upp hérna. Og aftur. Tekur vel á móti honum. Já. Þetta er vel gert, mikil styrkur hanna. Hafþór. Flott spil hanna. Frábært spil hanna á Keflingingunum, en góð vörn hjá Stormi. Snúa vörn í sókn hérna.
Ekkert verður úr því. Það var Hilmar Þór á boltanum. Gerir þetta vel á Hafþór. Hafþór kominn eitt í gegn og skorar. Hafþór Logi. Hafþór Logi að koma Keflvíkingum í 1-0. Þetta er ótrúlega skemmtilegu leikur hérna sem við erum að fá á sjónvarpsvellinum. Hafþór búinn að vera allt í öllu hérna á Keflvíkingum. Setur hann 1-0 fyrir Keflavík. Valsararnir taka miðju, Nökkvi með hann langa upp á Nikulás. Nikulás öskufljótur hérna, gerir þetta frábærlega. Hafþór með góða tæklingur. Það var að Góði hleypur upp kantinn, vel gert. Og með skoti, óheppnir hérna Valsarar en frábærlega gert. Og aftur fyrir. Sýndist boltinn, nei, boltinn ekki farin út af. Og Nikulás aftur í slána. Þeir eru óheppnir Valsararnir. Mjög óheppnir en... Og Stormur með skotið en... Rétt framhjá. Á róast leikurinn aðeins. Þetta var frábær sókn hjá Völsungi núna. Óvinn Hrafn kemur boltanum aftur í leik. Jökull Eli með boltan. Smá pressa hérna frá Valsmönnum. Gerir þetta vel. Nökkvi lesa þessa sendingu. Boltinn út af. Einspark sem Valsararnir eiga. Boltinn kominn í leik. Nökkvi. Keflvíkingar komast inn í þessa sendingu. Hilmar gerir þetta vel. Losar hann. Já, góð vörn hjá Nikulás. Keflvíkingarnir eiga þetta. Og sendur upp kantinn hanna. Nökkvi eins og vanalega lesum þetta vel en rennur síðan aðeins. Ágúst kemst í pressuna. Stormur hann að gera vel. Jón Þór í pressuna gerir þetta vel. Já, Kristján mættur. Kristján mættur eins og vanalega. Svo klettur hann í vörninni. Gerir upp Hilmar. Alveg laus hinum megin, boltinn í gegn. Og þeir skora. Annað mark Keflvíkinga. Sýndist að vera Hafþór Logi sem að skorar. Frábært spil hann af Keflvíkingunum. Kemur bolt í gegn. Klárar þetta lista vel. 2-0 fyrir Keflvíkingunum. Búin að vera mjög sterkir hérna í þessum leik. Ára Góði. Keirir, sendur á Jón Þór. Jón Þór keirir upp. Fer fram hjá Kristjáni og bolti fyrir. Og mér sýndist hann fari dekkið þarna á markinu upp. Frábær tækling þarna. Já, þetta var mjög góð tækling. Hotspinna sem að Valsararnir eiga. Kemur bolti frá Einari. Góð vörn þarna. Og Nökkvi með skoti. Keflvíkingar komast fyrir það. Nökkvi lesi þetta vel. Kemst fyrir boltan. Innan köttarinn á miðju aftur. Og með skotið og vel varið. Kristján mættur. Nökkvi gerði þetta mjög vel. Hotspinna sem Valsararnir eiga. Aftur. Sýnst að vera Einar sem að tekur þetta aftur. Nei, það er Góði en flýgur yfir allan bakkan. Þá er leikurinn komin í gang. Og Jón Þór hérna. Kristján er búinn að eiga stórleik þar sem að vera þessum leik. Kemur en Stormur gerir þetta vel. Vel gert og þá sín Keflvíkingur. Nei, Stormur. Hafþór með hann upp á Jökull. Jökull nær þessu en
Örugar hendur hann á markmanni Valsara. Jón Þór er sloppinn einn í gegn en þetta kom upp úr engu hjá Ölsvarnum, gera þetta mjög vel. Nikulás setur góða pressu hann á vinnuboltan. Ætlar að finna Jón Þór hann en Kristján kemst fyrir þetta. Aukaspyrna sýnst mér. Markspyrna segir hann. Nei, það er aukaspyrna. Aukaspyrna sem að frábær dómari þessa leiks Agnar Ingi dæmir. Nikulás stillir sér upp, tekur þessa spyrnu, kemur neðarlega, góði með hælspyrnuna en erfitt þegar margir eru inn í teiknu, sér kemur skot frá Stormi en hann verður þetta að vanda. Og óheppin sending hérna og með skotið en vel varið. Stormur nær þessum, hann nær boltanum en Stormur kemst aftur inn í þetta. Hafþór, góð tækling af Stormi. Stormur er búinn að vera mjög segur svona í varnarleiknum hjá Völsurónum. Hálfleikur. Tökum okkur örstutlið hérna. Það er þetta komið aftur í gang hérna, Keflavík vinna boltan. Valsararnir snöggir að vinna hann hérna aftur og spila hann út frá markinu. Kristján Ánna mættur eins og vanalega í vörninni. Kemur boltinn upp kantinn en Nökkvi leysi þetta vel. Og Jón Þór gerir þetta vel en aukaspyrna brýtur að sér hana í aðdraganda þessa mómentar.
Hrafn sem tekur þessa aukaspinnu. Segir liðið sín að fara ofar á völlinn. Kemur frábæran bolta hérna upp á Matthías. Matthías keyrir kantinn hérna. Kemur inn á völlinn. Vörn hann hjá Einari. Fer boltinn upp á Jón Þór. Það fer fram hjá Kristjáni þarna en Nikulás kemur boltan fyrir en Kristján með þetta alltaf hreinu og skilur sér horn. Það hornspyrna sem að Valsararnir eiga. Hann snöggur að taka þetta. Óheppinn hann að lúmsk spyrna þarna hjá Valsarunum. markspyrna sem að Keflvíkingarnir eiga. Það er langur upp, Nökkvi og beint yfir á hinn markmanninn. Hafþór gerir þetta vel. Vel gert hjá Stormi hana. Nikulás upp á Jón Þór. Strækir. Einar Dúi með bolta upp hérna, góð barátta. Vel gert þarna hjá Hilmari en Jón Þór. Frábær tækling hjá Kristjáni. Og hann kemur skotið frá Nikulás sem ekkert varð úr. Og þeir eru slotnir einir gegn. Keflvíkingarnir eru óheppnir hann, frábær varsla hjá Völsurunum. Þetta er horn, er það ekki? Jú, hornspyrna. Sem að Adam Þór tekur. Adam með boltan inn á teiginn og Nikulás gerir þetta vel. Valsararnir keyra hérna upp en þetta er Hafþór mættur. Hafþór búinn að vera algjört undur í þessum leik. Þetta gerir Vel gert hjá Jón Þóri. Keyrir upp völlinn hana en missir boltan aðeins svo langt frá sér. Valsararnir setja niður. Byrja upp á nýtt. Það var bolti komin á Nökkva. Sem keyrir upp völlinn hérna. Góður bolti fram á við. Einar Dúi hérna. Sjálfsögðu Kristján mættur. Já, hann er að einhver stórleik hérna. Stormur heldur þessu inn á. Fer fram hjá Matthías hérna. Aukaspyrna. Stormur sem að tekur þessa aukaspyrnu. Kemur með hann. Skjóti á skítur og þessi endar í þversláni. Einar Dúi kemur hérna. Þetta er ekki búið. Já, kemur hann aðeins á langa bolti en Stormur nær þessu. Inn á Einar. Einar tekur hann vel á mótunum. Kemur honum á Pétur. Pétur með smá Ronaldo hérna. Inn á teiginn og Einar, vel varið. Er ekki búið? Jú, vel. Markmaður Keflvíkinga er eiginlega að halda þeim inn í þessu. Búinn að verja eins og ég veit ekki hvað. Það gerir Stormur vel. Góð pressa hérna hjá Adami. Hjá Adam. Kemur boltinn upp. Kantinn, Einar, meðan á Péturinn á miðsvæði. Ætla að reyna að koma honum á góða þarna en lesa þetta vel Keflvíkingarnir. Á keyra þeir 4-2. Nökkvi, með allt undir kontról. Hilmar, passar að boltinn fari ekki.
langt, fær hann aftur og með hörku skot en vel vel varið hérna hjá markverði Valsaránum Bastian en þá er það Keflvíkingarnir aftur með volið en óheppni bara þarna algjör óheppni þarna sýnist nú vera allt í lagi með Kauða. Þetta er komið aftur í gang. Já, og þeir vinna hérna á stórhættulegu svæði, kemur skoti en hann ver í horn. Frábær varsla þarna. Já, þeir eru frábærir í markinu hérna á báðum liðum. Svona verji eins og ég veit ekki hvað. Kemur boltinn inn á teiginn og Hilmar, mikill darraðansan í teignum. Þeir haldið sig inn á og frábær gabbring þarna. Og Adam með skoti, hörku skot þarna. Pétur kemst fyrir þennan bolta. Þetta gerir Jökull vel, kemur honum fram á við. Nökkvi lesi þetta. Og Pétur aftur á mikill barningur hana. Frábær móttaka þarna. Vel gert hjá Pétri. Góður snúningur. Er að reyna að finna Nikulás, finnur Einar. Og Nikulás er kominn í hörku. Skorar. Frábært skot hjá Nikulás. Og það er staðan orðin 2-1. Ótrúlega leikur sem við erum að fá hérna á sjónvarpsvellinum. Já, komið aftur hérna eftir miður frá Keflvíkingunum. Þeir vinna hann hátt upp á vellinum og þeir eru slóknir aftur einn í gegn. Og hann skorar aftur. Nikulás er að jafna leikinn. Gerir þetta upp á sitt eins bragð hérna. Nikulás. Leikmaður númer 21. Frábærlega gert. Kemur fram, jafna leikinn. Ótrúlegu leikur eins og Gabriel var að segja hérna áðan. Þá eru þeir búin að jafna leikinn Valsararnir. Keflavík eru snöggir í gang. Já, Valsararnir dottnir í gang hérna núna. Komin mikil spenna í leikinn. Jón Þór á boltanum. Jón Þór finnur Nikulás. Óheppinn hann. Hefði getað sett þrennuna. Já, markspyrna. Það er að vera tekin á jörðinni. En þetta er rosalegu leikur hérna. Já, kemur markspyrna hérna 5,5 mínúta eftir að leiknum. Kemur boltinn upp á Ágúst. Pétur og Ágúst búin að vera hérna. Hér hýfur hann hérna niður. Hann er alveg að fara að sleppa einn í gegn. Ég trúi að þetta hefði verið gulspjald í fjórflokki. Þetta er bara óheppni. Kemur aukaspyrna núna inn á teiginn finnst mér líklegast en gæti komið bara beint á markið. Goði. Sjá það, Goði leika mjög vel hérna öskufljótur. Kemur með spyrnun inn á teiginn. Hann skorar. Þvílíkt mark hjá honum Goða. Alveg ótrúlegt. Þvílíkt mark. Alveg upp í Samuel Clintonum hann í Samuel. Hann gat ekki farið meira upp í samskiptin. Þetta var rosalegt mark. Gerir þetta frábærlega. Örugglega eitt flottasta mark mótsins hér
fáum það bara í beinni útsendingu á aukaspyrna. Þetta var alvöru negla, Gabriel Lewis. Já. Kemur Völsurum yfir í 3-2. Já, taka þetta snögt hérna, Ágúst keyrir upp kantinn. En Stormur með hörkutæklingu. Þetta eiga Valsararnir. Já, Valsararnir eiga þetta. Kemur bolti fyrir yfir hné hérna. Þar hafið þetta að læra. Jón Þór kemur boltan fyrir liði Valsmanna. En vel gert hérna hjá Hafþóri. Ágúst reynir að snúa en Pétur með frábærlega vörn þarna. Og þeir Nikolaus reynir að finnur Jón Þór. Jón Þór. Já, Kristján hver annar mættur. Hendur þessu í einspark. Og Jón Þór á Nikulás fer rétt framhjá. Sleikir stöngina þarna. Nökkvið innu hennan og kemur hann upp á Jón Þór. Vel varist á Keflvíkingunum. Pétur með takta þarna, kemur honum í gegn. Góði. Kristján með frábæra tekningu þarna. Hornspyrna. 2 mínútur eftir hérna. Af þessum glæsilega leik sem við erum að fá hérna. Góði með en þeir Bjarga á línu og Jón Þór. Gott tækifæri hérna fyrir Keflvíkingana. Nökkvi gerir þetta vel. Boltinn kemur upp á markmanninn. Beint á Góði tekur á múndunum. Keyrir hann upp kantinn. Frábæra varist þarna hjá honum Ágústi. Segja þetta. Forláts. Kominn smá og bolti fyrir, uppfrönd nýja hanna. Agnar Ingi Bjarkason með alltaf kristaltæru hanna. Vel dæmdur leikur hérna sem við erum að fá hérna. Keyrir hérna báðir ösku fljótir. Aukaspyrna fyrir Keflvíkingunum. Það mikill hiti komin í þennan leik. Keflvíkingarnir eru aðeins að herma hérna á Völsurónum. Reyna að skora. Það er hjólastaspyrna en Bastian með þetta allt undir kontról. Góði neglir þessu fram. Sem að endar í. Og dómarinn flautar leikinn af. Keflvíkingarnir augljóslega mjög svekktir hérna en Valsarnir geta labbað stoltir frá borði. Geggjaður leikur, þökkum fyrir okkur hérna.
Og þá erum við komin í næsta leik hérna. Það er Þróttur 5, FH 7. Já, við höldum okkur á Krít í grísku deildinni. Og þá er leikurinn hafinn hérna hjá okkur. Og ef ég skjáttlast ekki, þá er þetta leikur 5. til 8. sætið. Við erum með skýrslu beggja liða hér. Og þessi bolti yfir á næsta svæði. Svo er ég nú með leikskýrslu beggja liða. Já, hörku barátta hér. FH hér. Það er Oliver, sýnist mér. Fer hérna yfir skýrslu liðana. Byrjum á FH. Það er nummer 1 Úlfur Brynjar Kristjánsson, nummer 16 Örvar, nummer 23 Kristján, nummer 39 Páll, nummer 44 Hilmir, 78 Óli, 82 Benjamin, 88 Oliver og 92 er Lárus. Þá er það lið Þróttara. Þar er það nummer 1 Lionel og nummer 9 Starkarður, nummer 23 Joshua, 3 er Þór, 10 Siggi, 8 er Láki, Jökull, nummer 7 og sýnist byrja út af maður nummer 8, það er Baltasar. Koma Þróttara hér en koma FH-ingar, glæsileg vörn hjá Þrótturu. Og koma Þróttarar. Og hvað gera þær hér? Þeir eru að sleppa hérna í gegn eða hvað? Ég sé ekki, jú, er þetta ekki Jökull með skotið en frábærlega varið. Já, Úlf í markinu. Glæsilega gert þarna. Sóknin heldur áfram á að vera Joshua. Setur hann út á kantinn. Giska það sé Siggi, nei þetta var Láki hann að Joshua góði ná hann aftur. Og skoti hér og varnarmanni hann að Siggi með skotið. Sýndist að hafa farið svo af. Örvar, já, mér sýndist. Og aftur fyrir og það er hotspinna. Snöggir taka hana. Vel gert. Og það er Þór hérna með boltan. Og finnur Sigga og hann á Starkard. Hátt af vellinum hérna. Þróttarar. Smá svona tennis hér.
þá er það Lionel spinnir honum hérna á Þór. Hann starkar. Þá er það Kristján. Og Hilmir ætlar að setja henni í gegn hérna, gengur eða hvað, nei. Var að leita Oliver hérna, gekk ekki. Joshua hérna fyrir Þróttara. Og hann går fram hjá Lionel. Það er Láki. Og á starkar er. Og þá kemur Oliver. En er Joshua meðan hann að Lionel svo langur hérna á Sigga. Það stendur Sigur aftar á hann, Siggi á skýslunni. Við höldum okkur við Siggi. Það var það Siggi sem kemur honum á Láka. Láki inn á völlin. Og ætlaði svo að finna Þór hana. Svo var að koma sér í ákjósulega tværi. En svo brjóta þeir á sér hana klaufalega. Var það ekki Þór eða Siggi frekar sem að setti fótinn hana fyrir þá. Það sé allavega á Lionel. Klæsilega gert hjá Lionel hérna. Aftur og starkar og Siggi vinnur þetta. Og Þór setur hann tilbaka á Lionel sem setur hann svo hérna út á hinn kantinn á Joshua, færa boltan vel. Og þá er það Láki á Jökul, er það ekki? Jú, Jökul hérna upp völlin, kemst í skotfæri og skotið, varið og Siggi fylgir á eftir og hann skorar virkilega vel útfærð sókn þarna. Kemur hérna hjá myndaveldi. Vill allir viti hvað hann heitir. Siggi með frábært mark. Frábær markværsla hjá Úlfi í fyrsta skotinu. Það var hörku skot. En blakar honum út í teginn og þar er Siggi eins og gammur. Snöggur að nýta sér þetta. Þá kemur Lárus. Alla leið tilbaka á Úlf í markinu. Óli framlengir þessu. Þá er það Kristján. Kristján hérna ennþá með boltan. Missir hann. Vinnur hann hins vegar tilbaka. Vel gert, Benjamín. Þá var að reyna að finna Pál hann hinum meginn, gekk ekki. Þá er það Láki á Joshua. Joshua á Lionel. Færa vel hérna og þá er það annar bolti hérna, tröfla með þess, afsakið. Úlfur bara átt að hér. Peysutók er það. Siggi á Starkar er inn á miðju og Þór. Sjá hvað er færa bolta vel. Joshua. Á yfirvega er Starkarður. Þór. Starkarður. Þór aftur. Svo í gegn á Jökul. Jökul heldur þessum inn á, já, gerir það. En vörnin hjá FH standa pliktina vel. Missa hins vegar út af hérna Kristján. Koma FH-ingar. Geta sótt rætt hérna Óli. Finnur ekki alveg Pál hana, en Páll er að vinna hann hins vegar virkilega vel hérna. Og þá er Kristján. Kristján ætla að reyna að finna Pál aftur, gekk ekki. Og getur, nei, glæsileg vörn hana hjá Örvari. Það er ekki alveg að finna Pál hana hinum megin. Það var Starkarður. Næstu búinn að missa hann hana og tæpur.
Kjum Páll og Óli. En Þór vinnur hann. Þennan eiga Þróttarar. Lionel á Starkar. Og Starkar ekki með nógu góða sendingu. Oliver kemst inn í þetta, Ára Páll, smá samskiptaleysi, Joshua Hensi fyrir þetta. Gerir vel. En þvílík hörku pressa hér. Fæðingar liggja hart á Þrótturinn núna. Og Siggi heldur þess inn á eitthvað. Nei, segir dómarinn. Og við veist það að vera með þetta alveg á hreinu. Og Kristján leggur í hann 3-2 og geta nýtt sér þetta. Og Lionel. Og Þór hérna. Og Lionel með hennan góð tilraun hins vegar. Svakaleg pressa hérna frá F-fóðingur núna og eru að komast inn í þetta eitthvað. Joshua á Lionel og Lionel hérna á Sigga. Ingo Ólífur hafi náð boltanum hann en þá kemur Jökull. Og Siggi er að leita hérna á vinstri og finnur hann hér. Og ætla að finna Jökull aftur en þá kemur bara Þór langt utan að velli. Þessi yfir markið óöppin hana. Langur fram, Joshua með þennan. Þá er það Óli. Hver nær þessum? Já, þetta er vel gert, Örva með hana. Góð vörn til Kristján. Jökull var að sleppa í gegn hana. Virkilega mikilvæg snerting hana. Kemur hornið yfir alla pakkan og yfir út af hinum megin segi ég. Dómari biður Sigga að koma þess aftar en að hann gerir það. Já, þá er Joshua. Hann kom inn í sókninu bara á Þór. Þór á Jökull og Jökull er að skora annað mark. Þróttara hér, frábært mark, frábært spil. Virkilega vel gert. Á FH búin að setja þetta aftur á staði hérna. Joshua kemst inn í þetta. Aftur brunar hann bara í sóknina hérna segi ég. Enginn hérna Siggi óöppi stígur á boltan en kemur honum einhvern veginn á Joshua og Jökull með boltan yfir á Láka. Hörku bara þetta hérna hjá Láka og Benjamin. Joshua og Lionel. Hann á Starkar aftur á Lionel. Sé Sigga hérna á kantinu. Skemmtilega spila. Já. Takkan er svolítið hátt hana. Já, Óli fer í smá kælingu. Takkan er svolítið hátt hana. Á hann ekki að koma henni út af smá stund. Á smá kæling, svo fær hann að koma aftur inn á. Og það er Lionel inn á miðju og Þór. Og hann og Joshua vel spila hér.
Yfir, munaði engu þarna. Þeir eru komni núna 2 inn á númer 8. Ég reyni að gera betur í seinni hálfleiknum, áttum að hver hvað, en góðinn hálfleikur hérna og við tökum okkur pásu í smá stund eins og strákarnir. Og þá er hafinn hjá okkur seinni hálfleikurinn og það var FH að mér sýndi sem að byrjaði einn hérna í bílnum eins og tæknina líka, strákarnir í mat, svangi menn. Það var Joshua en glæsileg varnarleikur hana. Er þetta ekki Oliver? Og Lionel hérna á Hilmir kemst inn í þetta. Hilmir heldur áfram hér. Stoppaður. Það var að Láki heldur sinna á. Vel gert hjá honum, það voru Jökull. Og Jökull á Láka sem er að sleppa hérna í gegn. Nú skotið og það er mark. Glæsilega gert. Virkilega vel gert hjá Þrótti. Glæsilega gert hérna. 2 mínútur liðnar af seinni hálfleiknum hérna. Glæsilega gert hérna. Kemur FH. Þór hér, glæsilega varnarleikur hjá Oliver. Þá koma FH-ingar hátt á völlinn. Og Hilmir í hárri pressu hér. Og hann er að skila sér eða hvað. Já, innspark hér. Og Baltasar hérna
er líka númer 8 síðan núna. Hann er aðeins hærri. Joshua. Og þá aðeins svo langur bolti. Þessi endar í öruggum höndum Úlfs í markinu. Kemur annar langur hérna fram. Óli með hennan upp í lofti. Kemur hann hérna á Oliver sem er í hörkubaráttu. Gerir þetta frábærlega. Hann var að reyna að finna Pál, hana gekk ekki. Þá er Jökull að sleppa í gegn hérna með skotið og það er mark. Frábærlega skotið þarna hjá Jökli. Þetta er snöggir að refsa leikmenn Þróttar. Það er frábært spil hérna. Nú koma F-háingar. Það er ekki Hilmir sem að, tekur hennan, kemur honum á Lárus. Lárus inn á miðjun á Oliver. Hann örvar. Oliver. Hvað gerir Oliver? Snýr tilbaka, það er bara Jökull sem er að sleppa hérna inn fyrir eða hvað. Þá setur hann yfir á Baltasar og hann kemur aftur inn á völlinn með skoti. Glæsilegu varnarleikur hana. Sé ekki almennilega hver það var. Það var engin annar en Örvar. Nú er Jökull kominn aftur. Þá er Þór hérna fyrir utan skotið. Það er yfir marki. Það er að láta hann fara hann Hilmir, skemmtileg hugsun. En Joshua á undan í boltan. Og þá er það Láki. Þetta gekk ekki. Þá er það Páll. Mér F.A. Góður snúningur hann hjá Hilmi. Þór var komin alveg upp við hann. Þá kemur Jökull á harðarspretti. Setur hann yfir á Sigga. Siggi með skot. Glæsilega varið og Jökull. Aftur frábær varsla hjá Úlfi í markinu. Snöggur á fætur og hendi sér á seinni bolta líka. Því líkt og annað eins. Snöggur svo komur hérna fram. Joshua og Hilmir í baráttu. Hilmir síns með hafa betur eða hvað. Nei, Joshua á Lionel. Hann skilar honum tilbaka á Joshua. Þá kemur Siggi. Aðeins svo langur fyrir Jökull hann að óefinn. Markspinna. Ekki langt frá því að setja annað þarna. Þróttarar og útsparkið. Snöggur að koma sér leikan Úlfur. Setja hann yfir Láru sem að gera þetta laglega. Baltasar finnur hann Jökull hérna, já.
En hendi sér fyrir þetta Kristján, glæsilega gert hjá honum. Nær honum svo aftur hér, kemur honum fram völlin. Þar er Starkarður fyrstur. Og þá kemur Þór á Sigga eða ekki. Siggi ætla að finna en dettur fyrir Þór. Þetta var svo vel varið hjá Úlf. En boltinn best út í teginn á Þór sem skorar 5. mark Þróttara. Glæsilega gert. Yfirvegaður hana. Hilmir kemur svo aftur í leik. Gerir það vel. Já, svakalega langur hérna fram. Láki vill halda þessi í leik. Og Ólífur hérna á kantinum fyrir FH á næra skotinu. Og plattar á 2 hann að gera það glæsilega en missir svo boltan óheppinn. Það er búinn að gera þetta frábærlega. Kemur með hann út á Hilmi. Innspark hér. Kristján, hann er að drífa sig. Hann vil fara að skora. Skora mörk. Nú eftir þessu eitthvað 6 mínútur myndi ég giska á. Koma FH-ingar. Langar bara að fara í skoti hér, gerir það hann Hilmir. Ekki svo galið skot en kemur Þróttur. Skýlir svo vel hann Kristján. Og Úlfur hendir þessu hérna. Joshua tekur sprettinn hér og jú, næri að halda þessu í leik eitthvað, nei, næri ekki. Úlfur sér Ólífur hérna, vill koma nú hratt í leik, nei, það var hinn katturinn sem að sá, sem ég sá ekki. Innsparki er FH, sýnist að snakkur að koma í leik full hátt en dómari leik segir áfram með smérið. Og Þór missi boltan hérna á miðjunni. Getur munað því. Komaði fangar, er þetta ekki Hilmir með boltan hérna? Sýnist það, jú. Missir hann, en Óli óheppinn hann á kemur Siggi á flegiferð yfir á Joshua sem að nær þessu eitthvað. F-fengur kiksar hann Joshua með hann. Hvað gerir hann hér? Úlfur dettur í markinu og Jökull með hann. Rétt fyrir utan teginn. Glæsilegur varnarleikur þarna. En Jökull búinn að ná honum aftur á Joshua. Tekur touchið inn á teginn. Aftur á Jökull sem setur hann Sigga. Hvar endar þetta skotið? Og Siggi skorar. Vá, ég var ekki viss hvar þetta myndi enda. En Siggi með vinstri
örugur í sínum aðgerðum. Úlfur virðist að mitt eitthvað þegar hann datt þarna áðan. Fyrir smjá hnjaski. Markmaðurinn kominn á fætur. Og þá flautar dómarinn okkur aftur í gang hérna. Hilmir sem ætlar að spyrna þessu hérna. Neglu svakalega vel gert og Páll í baráttunni hérna. Og svo Óliver og það ekki, en það er Páll sem að kemur sér fyrir þetta. Nei, það er Benni. Lars kolvittlust aftan á hana númerið. Og Páll næstu búinn að komast inn í sendingunni á Lionel hérna. Koma F-fáingar 2 á 1. Páll yfir á Benna, nei, þeir náðu ekki. Láki komst inn í þetta. Og svo brot hérna. Og Óli brotlegur þarna. Má tiltal frá dómar leiksins og áfram gakk. F-fáingar sækja í sig veðri hérna núna. Það var Hilmir, þá langaði í skoti. Gerði það bara, af hverju ekki að prófa þetta? Nú fer hver að vera síðastur. Sýnist við í lagi með dómaran. Veist það, nánast fengi boltan í sig þarna. Benni. En þá segir dómarinn bara takk fyrir og bless. Við segjum það sama og komum að vörmu.
Byrjað og góðan daginn, við erum mætt aftur með annan leik, annan fjörugan ætla ég að segja. Og nú er það Fylkir Ómar Björn á móti Uppsveitum 2 og við erum komin til Kólumbíu, Sindri. Já, þetta betur að Medellín. Við býðum aðeins við, hér koma Fylkismenn, skotið, en varið. Við erum með leikskýrslu liðinu og já, ég ætla nú bara að ríða á aði og byrja á Fylki. Já. Þar er býðum aðeins við, er að sleppa í gegn hérna Uppsveitir og missa hann aðeins svo langt frá sér, óöppin hann að það var númer 9, já, ég myndi segja Egill. Já, það stendur reyndar rauð húa við hinn númer 9, það er enginn með húu hérna. Það er Sindri með þessa leikskýrslu, þetta er hans höfuðverkur. En við skulum byrja á Fylkismönnum. Það er númer 19, Axel Viktor, númer 10, Benjamin, númer 16, Breki, 1, Marino, 26, Sverrir, númer 32, Nikodem, númer 8, Óskar, númer 80, Jóhannes, númer 35, Darri og númer 6, síðastur en alls ekki sístur, Kristján. Já, það var að lið Uppsveita 2, þar er markmaðurinn Filip Yngvi, númer 10 er Andri Fannar, númer 9 Þorlákur Breki, númer 12 er Torfi Nilsson, númer 7 Helgi Fannar, númer 9 Egill Freyr, 7 Alexius, 8 Óðinn Þór og svo er Eiríkur Snær númera laus. Já, býðum við koma Fylkismenn, skotið. Já, vel gert Jóhannes hann með skotið en er það ekki Filip í markinu? Jó. Glæsilega var ég á honum. Glöggir áhorfendur heyra að það eru 2 númer 9 og 2 númer 7 hjá Uppsveitum. Við gerum okkar allra besta í að finna út hvor er hvað hérna. Já, hér er innspark sem Uppsveitir virðast eiga hér. Þjálfari Uppsveitaði síðan Gústaf Sæland og aðstoðarþjálfari Stefán Fannar. Ég get ekki betur. Og þá er það Jóhannes. Missi boltan, góð vörn hjá Uppsveitum. En Kristján vinnur hann að hátt eða hvað? Hvað segir Agnar? Dómari. Nei, Fylkir á hann. Já, flott spil hérna. Sverri setur hann í gegn. Finnur hann félaga sinn. Já, Benjamin hann með skotið og aftur skotið. Filip er glæsilega vöslu hérna í slána. Og þá er þeir 2 á 1 hérna. Geta þeir nýtt sér þetta. Þeir eru að koma að sleppa í gegn hérna. 2 á 1. Og hvað gera þeir hér? Framhjá. Hefði geta farið kannski aðeins nær. Koma Fylkismenn hér og Benjamin að sleppa í gegn, geta nýtt sér þetta skotið. Filip aftur, glæsileg varsla þarna. Heldur betur. Sáir á tánum. Komum Uppsveiti þessi ómertur hérna. Er einhver mertur, ómertur? Já, það er Eiríkur Snær. Já. Það er þá sennilega hann. Kemur boltinn leik aftur eða hvað, já. Fellur hérna við, fengið spark í legginn hérna, Fylkisdrengurinn. Innspark
Fylkismenn eiga. Já, það er Nikodem með vissir hann á annan númer 9. Ég er ekki búinn að átta mig á þessu ennþá. Spurning, þú með skýrsluna Sindri, hvort þú búinn að bíðum hér, Benjamin góðinn inn á teginn, hvað gerir hann hér með skotið og það er mark. Hann fagnar þessu með fylkismönnum hann á línunni. Já, frábærlega skotið hjá Benjamin þarna. Já, Fylkismenn komnir í 1-0 þegar 6 mínútur eru að detta á klukkuna. Já, nóg eftir þessu. Þetta er komið að stað aftur. Fylkismenn ætla sér bara bæti í. Já, Kemur þetta með Rabona sendingu. já, skemmtilegt. Helvíti skemmtilegt hjá honum. Mjög svo. En þá koma uppsettir. Nær skotir eða farið. Frábærlega varið. Hann fær aukaspinn á endanum. Já, hárrétt held ég. Verið rifið Agnar. í hann. Sér þetta vel. Ég gíska þetta sé Þorlákur, þessi Já. nummer 9. Gæti verið. Þorlákur Brekki hefur verið með rauða húfu sannlega fyrst þegar hann kom hingað Já, á degi 1. var kallt á. Á ansi kaldur þá. Eiríkur Snær ætlar að taka þetta. Já. Sjáum hvað hann gerir. Hörku spinna. Frábær markvarsla hjá. Er ekki Marino, hann að nummer 1 Já. í markinu. Maður er nú köttur. Það kemur Eiríkur aftur. Frábæri snúningar hérna. Missi boltan aðeins orðan frá sér. Hvað gerist hér? Það er sko bara þetta hérna við myndaðinlega hjá okkur. Það er Óskar. Mikil barátta. Já. Og boltinn hér hjá Fylkismönnum. Kemur hérna. Nær hann að koma honum fyrir. Gerir það. Á Skallinn. fjær. Þessi er inni! Endaði hann inni. Já, þetta var svona falli á bolti. Hélt að hefur verið komin Ég hélt að yfir. hann væri farin yfir líka. En svona falli á bolti þarna. Þetta var ótrúlegt mark. Já. Ég var farin að snúa mig við. Og hver heldur að við skora? Engin annar en Axel, Viktor. Sjálfsögðu Skemmtilegur svona falli á bolti, Sindri. gerði þetta vel. Og eiginlega, ég held að hann hefði bluffað alla þarna. Já, Allir hafi haldið að hann hefði farið yfir. ég var allavega farin að snúa mig við. Já. En þó nættilega ættir alltaf að vera að horfa á leikinn sem lýsandi, Sindri. Hárrétt hjá þér. Og koma þér aftur. Það er Benjamin hérna ekki, jújú. Leikinn Hann með langar í boltan. annað skoti. Filip með þetta. Vandan á vaxinn. Já, þessi yfir Fylkismenn eða hvað, þá er þeir að sleppa í gegn hérna. Uppsveiti skotið. Eiríkur ekki nógu ánægð með sjálfa sig þarna. Hann hitt hann illa hana. Sennilega pirraði bara á því. Sýndist það. Já, það er það Jóhannes. Kemur að ég held Þorlákur. Gerir þetta verið reyna að finna Eirík. Já, komast inn í þetta. Fylkistrengirnir.
Hörku tilraun. Já. Filip tilbúinn í þetta. Hann sama boltan. Hann búinn að vera bara ótrúlega öruggur í markinu. Já, óheppinn með þessi mörk. Það verður að segjast. Það verður bara að viðurkennast. Hann búinn að eiga hörku vörslur í þessu leik. Sjáum við uppsveitir að sleppa í gegn. Eiríkur. Nær hann að nýta sér þetta skotið. Nei, glæsilega varið. Er þetta ekki Marino? Er þetta ekki nummer 1 í markinu? Jú, það er Marino. Svo fylgdi að mér sýndist Þorlákur hérna eftir og alltaf lyfti honum einhvern veginn hana í hornið. Óheppnir hana. Fylkir að sleppa í gegn hérna og skotið slána frá Óskari, óheppinn hanna en fer svo bara næri hann sjálfur, góðinn hérna aftur en uppsveitir Sýnum ekki alveg fyrir myndatökumanni hvað er í gangi hér. Mikil barátta þarna niðan völl. Það er alveg barátta í þessu leik hérna. Bæði liðin vilja þetta. Smá hjask hérna. Spörkuðu saman hann bara. 3 mínútur. 3 mínútur á þessum fyrri hálfleik. Uppsveitir sem er þennan Uppsveitir hér Leikmaðurinn sem við höldum að sé Þorlákur, hann er allt í öllu og finnur! Var ekki Eiríkur hérna nánast á línunni, hitti boltan ekki. Aftur er hann ekki alveg nógu sáttur með sjálfa sig. Nei, finnst eins og hann eigi að gera betur. Já, en hann verður að Fussar hætta. og sveigir aðeins út af sjálfur sér hérna, en hann er annar ómertur. Ómertur, það vandast málið. Já, er þetta ekki þriðja parið sem er einsinn á vellinu? Gæti verið Óðinn Þór þá. Ég sé hérna núna að Óðinn Þór er bæði mertur 8 og númerslaus. Já. Eiríkur Snær bara númerslaus. Nú er spurning Hvað? Sindri að vinna yfirvinnu hér. Hvort þetta sé búinn að vera Óðinn Skotið! Þór sem er búinn að vera í öllum þessum færum hérna. Skotið hann á Helga. Það er eiginlega stóra spurningin í þessu. Þessu við höldum að sé Eiríkur. Það gæti verið Óðinn Þór. Já, ég held að sé Óðinn. Benjamín að sleppa í gegn hérna hinum megin og hvað? Hann skorar. Fylkismenn bæti. Þegar 1 mínúta er eftir af þessum fyrri hálfleik. Frábærlega klárað hjá Benjamín þarna. Veist það, Sindri, ég held að þessi sem við erum búin að kalla Eirík alla leikinn sé Óðinn. Já, gruna það. Og hér með bara byggjum við Óðinn og Eirík afsökunar á þessu rugli. Skýrslan er frá því að ég held á miðvikudag. Já, og það eru breyttar aðstæður. Allir með húur, ískallt. En það er ekki í dag, allir eru bara á stupursnum ból hérna. Og þá hefur Óðinn sennilega verið númer 8. Já. Það finnst líklegt. Grunar það. En Helgi stígur á boltan hann klaufalega. Engar áhyggjur öðru að Eiríkur og Óðinn fyrirgefið með þetta. Nei, það hlýtur bara að vera og þeir að sleppa það hér í gegn. Það er Óskar með skoti.
og skorar 4. mark Fylkismanna. Klárar þetta Sennilega. laglega. Sennilega var það síðasta sem gerist í þessum fyrri hálfleik. Já, Agnar, spurning hvort hann biður Fylkismenn að koma síðan að réttu megin við miðju. Og hér er kominn hálfleikur hjá okkur og við ætlum að taka okkur örlitla pásu eins og strákarnir komum eftir smástund. Seinni hálfleikurinn hafinn. Skeiðar Óskar upp völlinn. Konur 2 inn á teiginn. Þetta var Eiríkur held ég hann í vörninni. Boltinn út á, vá, er þetta ekki Benjamin? Ekki frá því að þetta sé 3. númerslausi gæinn. Er þetta 3? Já, ég er ekki frá því. Þetta er svakalegt. Leikskísla gæti verið snar vittlaus hérna hjá mér. Já, við byggjumst bara afsökunar að vera með þetta vittlaus. Boltinn inn á teiginn. Og hvað enda þetta? Benjamin. Þarna bæta Fylkismenn við. Inn á teignum, smá klafsana. Fylkismenn ætla sér í Það þennan. eru, ég get staðfesta við hér, Sindri Már Stefánsson, 3 ómertir inn á vellin. Já, það einhvern veginn hjálpa mér rosa lítið. Já, en við erum held ég búin að koma öllum nöfnum á framfæri þótt að sé ekki réttu maður kannski. Já. Við verðum bara að biðjast afsökunar á því. Já, og það er lítið annað sem við getum gert. En hérna er að ég held Eiríkur með boltan. Setur hann á... Líklega Þorló. Já, hann á Óðinn. Nei, við sjáum að Óðinn er í vörninni, ómertur. Já. Óðinn Þór, hann er með nafn þótt hann sé ómertur. Ekki hinir og það er vítaspyrna. Uppsettið fá víti. Það er spurning hver ætlar að taka þetta. Er þetta... Sá sem við höldum að sé Þorlákur. Já. Hann skorar.
að fá hérna stúkuna með sér. Óðinn í því að peppa fólk hérna á hliðarlínunni. Já, ég sá líka Filip í markinu. Hann nefndi ekkert að vera að gefast upp eitthvað. Vildi að menn myndi halda áfram. Það þýðir það ekki í fótbolta. Það er svo stutt á milli í þessu. Þarna er Agnar ekkert sérstaklega sáttur með að leiknum uppsetta sparkaboltan í burtu. En það var smá snöggpyrringur þarna. Kristján á Jóhannes sem ætlar að fara hérna upp en við komum á boltanum hana út af vellinu. Boltinn hérna inn á miðjan völlin. Kristján með hann hérna fyrir Fylki. Benjamin vil fá hann í gegn hana, færa hann hér. Óðinn í honum hana. Skemmtileg fótavinna hana. Já, kemur honum hana á Nikodem sem að bara að fara að munda skotfótinn þegar Filip tekur boltan. Kemur Sá svo við skiptum yfir í Eirík. Já. Nokkri er búin að vera með 2-3 nöfn í þessu leik. Já, nei, Fylkir á þetta. Bölvi villis í okkur Darri sem var að taka þetta. Og þeir að sleppa í gegn en hann náður ekki að nýta sér þetta boltinn að leka inn eða hvað. Nei, þeir stoppa hann bara hana. Kristján stoppa hann bara nánast á línunni áfram með leikinn. Menn halda að Agnar dómari hafi verið að flauta en það var á allt öðru velli. Þá koma Fylkismenn og þeir að sleppa í gegn hérna eða hvað. Nei, Óðinn með glæsilega varnarleik en Óskar heldur áfram og skotið og Filip með þennan. Nú flautar. Já, það er Eiríkur eða ekki sem að liggur þarna eftir. Sá svo við höldum að sé Eiríkur, jú. Það er jafnvel einhver allt annar. Já, en spurning svo hver er þá þessi þriðji huldumaður. Já. Gæti verið, ég hef ekki síðan aðra 9 til dæmis inn á vellinum. Nei. Og ég held ég sé bara búinn að sjá eina 7 líka. Það var hann Helgi Fannar. Spurning hvort að Alexius sé númerslaus í dag. Það er spurningin. Sjáum að Torfi er hérna réttmertur nummer 12. Já, Óðinn líka hana aftast. Já, hann er númerslaus. Svo er það Helgi nummer 7. Svo er þarna númerslaus aftast. Í Benjamini núna. Benjamin að sleppa í gegn. Þetta, hvað? Hefði ekki á þetta segir Agnar. Hefði alls ekki sammála þetta Benjamin. Heldur betur ekki. Hann er á allt öðru máli. En það var að býtu, þarna er Andri Fannar, nummer 10. Við sjáum að Benjamin er að rökra þetta þarna ennþá við Óðinn. Já. Þess að fara yfir þetta félagarnir. Gæti nú trúa því að Agnar hefði kannski flautað í flautuna ef staðan væri önnur. En hvað veit maður? Já. Helgi Fannar hörsku tilraun. Já. Benjamin kemst hérna fram hjá Torfa. Benjamin með skoti, frábælega varið. Já, Filip. Já, Filip. Hann er öflugur í markinu, Filip. Skotið Filip. Slæðir þetta út og þá geta þeir sótt hratt hérna. Nei, frábær tækling. Virkilega vel gert hana. Snöggir að koma um leik, Andri, en gengur ekki. Það er Darri sem vann boltan, en þeir eru búin að vinna hann aftur eins og hvað endar þetta? Fóru þarna saman. Agnar stoppar aðeins leikinn hérna. Já,
stóð samt upp, haltarar aðeins. Já, það hefur verið óþægilegt. Smá stund. Já, stemning hérna í IBU megin, hvetur sínum menn áfram. Fínasta tilraun hérna. Það er svona skotsending. Já, skemmtileg. Koma Fylkismenn. Já, það er Óskar. En frábær varnar líka. Þá geta þið bara komið hérna, Andri Freyr að sleppa einn í gegn. Andri Fannar. Andri Fannar fyrirgefi. Það er Andri Freyr sem er á tækniborðinu hjá mér. Já, Andri missi boltan örlítið og langt frá sér. Ég var bara að halda þér á tánum, Andri minn. Það er betra. Svo farið nú ekki að klúra neinu. Ég er það forritinn, ég verð að fara að koma að staði hverju hvað. Já. Þannig að ég ætla að yfirgefa því smástund, fara að tala við foreldra hér. Hornspyrna. Yfir allan pakkan. Koma uppsettir hérna. Já, Sindri, ég er komin aftur. Já. Og ég er með rétt nöfn. Það er svoleiðis. Það er Óðinn sem er hérna með númeri aftan á sér, vissulega. Nei, nafni en ekkert númer í vörninni. Já. Svo er það Eiríkur, hann er í IBU-treyju með hvíta rendur á treyjunni. Hann er út af eins og staðan er núna. Ok. Og svo erum við með Nökkva hérna, hann er ekki á blaðinu hjá okkur. En hann er hérna næst okkur í megin með boltan hér, akkurat. Það er maðurinn sem hann er í alveg rauðri treyju með engar hvíta rendur. Hann er þá búinn að fá okkur 3-4 nöfn í þessum leik. Heldur betur, en ég er búinn að fá þetta á hrein. Glæsilegt. Sef ég rólega í nótt. Búinn að leiðrétta þessi mistök okkar. 26 mínútur hét greiði drengurinn mörgum nöfnum. Já, en hann Aldrei því rétta þá. Komin með þessi rétta. Alveg svo hann Andri Fannar varð allt í einn Freyr hérna. Já. Margt sem getur gert svona í síðustu leikjum dagsins. Já. Langi dagar. Taka stöðningsmenn við sér aftur. Og Darri. Smá dans hérna. Og þá kemur Axel. Flegiferð. Hörkusprettur. Já, kemur honum hérna fyrir. Breki. Filip Ver. Já, Óðinn. Kemur þessu frá. Skotið! Frá Sverri. Yfir á byggingasvæði. Já. Það er spurning. Við skulum vona að þetta ekki fari í blauta steypu eða eitthvað svoleiðis. Það væri verra. Þarna skilar bolti sér. Já. Og kemur í leik. Koma Fylkismenn úr Árbænum. Hvað hér, Filip, með þetta. Já. Engin hætta þarna á ferð. Og það var næstu búinn að sleppa í gegn þarna Nökkvi. Já, þarna eru bara lappar fólk inn á völlin á einhvern ótrúlegan hátt. Merkilegt. Fólk getur verið út af sig eitthvað.
á fótboltamóti. Það voru að fá leikskýrslu í hendurnar fyrir síðasta leik dagsins. Já. Markspyrna hér, nei, það er innspark, ekki, alls ekki markspyrna. Það væri skrítið staður fyrir svoleiðis. Óskar, og þá er það Eiríkur sem er kominn inn á hér með fíturendurnar, en þá er það Nökkvi, skotið, Hörku skot hjá frábært Nökkva. skot hjá Nökkva. Hann er að minnka munin hérna, það er Tekur 1,5 mínútur eftir. Sú á þetta. Sú. Já, skemmtilegt fagnana. Séðu nokkur súinn. Já. Ein mínúta. Það er að vinna hérna aftur Eiríkur og Andri. Kemur honum aftur á Eirík. Já. Frábær vörnandi á Óskari. Hann var næstu búinn að koma nú allavega yfir á Andra aftur, en þá er það númer 9. Þorlákur, Já. að ég vil segja. Þetta gleymdum að komast að því hvort þetta væri í raun Þorlákur eða Egill Freyr. Nú kemur boltinn. Hverjir eiga þennan? Fylkir. Óskar Candy stendur hérna aftan á honum. Skemmtur staður. Já. Hann kemur honum hérna fram og það er skotið hér. Filip, nei, hann fer inn. Óheppinn hann, var þetta ekki breki. Hendir í Gritty. Skemmtilegt. Þá flautar Agnar dómari til lok þessa leiks.
Já, komið blessu og sæl og verið velkomin til leik í kólumbísku deildinni. Hér eigast við lið Breiðabliks og KR í umspili fyrir 5. til 8. sæti. Já. Það þýðir að bæði þessi lið urðu fyrir því óláni að tapa í 8 liða úrslitum. Það er við svo leiðis í úrslitakeppni að þá kemst bara annar lið áfram. Það er bara þannig. En við eigum von á hörkuleik hér í dag fyrir ykkur. Og við erum með lið Blikana og það er ekki bara best að byrja að lesa það upp. Jú, við getum farið yfir liðin. Ég skal byrja á Breiðablik. Þar er nummer 11 Víkingur Hrafn, nummer 97 Kári, nummer 7 Rómeó, nummer 3 Viktor Breki. Hérna er annar, nummer 11 Kristján Sölvi, nummer 27 Kristján, nummer 41 Orri, nummer 17 Kári Atlason og ekkert númer sýnist mér Ólíver. Já, hér sjáum við nú illa hvað er í gangi en markmaður Blika hann handsamar boltan. Og Káringar hérna, hvað geta þeir gert? Leggja boltan tilbaka. Emil hérna, nummer 7. Spila hann bara tilbaka og ég ætla að spá því að þeir fara alla leiðin, nei. Algjör óþarf að spila tilbaka. Já, vorum við ekki með neina skýrslu fyrir Káringana? Svo, mér er tjáð svo sé ekki. Nei, það hefur verið gaman að hafa bæði lið. Já, vissulega. Í svona skemmtilegum leik. Káringar er hérna innspark hægra megin á vellinum. Virkilega vel leyst og nú geta þið farið af stað. Það kemst ekki fram hjá fyrirliða Blikana. Sendi ekki inn upp í gegn, nú eru 2 á móti 1. Vel spilað og ná að bjarga á síðustu stundu. Já, góð vörn hana. 41, mér síðast þetta hefur verið Orri sem að bjarga þessu. Já, vel gert Orri. Herðu, þeir eru að sleppa innir í gegn. Já, og ítir honum hérna fram hjá markmanninum og skorar. Þetta myndi vera, ég ætla að segja Víkingur. Þeir eru 2 nummer 11. Já. Þeir glimtu sér hérna aðeins í vörninni Káringarnir. Það stendur að hinn nummer 11 sé með svarta húfu. Já. Það sé ekki hann hérna á miðjunni núna. Stendur Máni aftan á honum. Já. Já, þetta er, já, eins og segi, Káringarnir glimtu sér og Blikarnir refsa. Ég myndi segja gráhúasandur, það skiptir ekki öllu. Koma hérna aftur. Talandi húfur, þess má til gamans geta að... Heyrðu, Káringar er að sleppa í gegn! Já. Hvað er að gerast hérna? Hvað gerist hér? Komið færi! Já, færi, skotið og þetta er rétt framhjá, verðanend ekki, nei. Lekur fram í markinu, vá, þarna voru þeir nált í að... Ég held í smástundan hefur varið þetta. Já, mér fannst það líka. En já, talandi húfur, þá má þess geta að Gunnar Birgisson, þjálfari Breiðabliks, er með sólgleraugu á hliðarlínunni. Já. Enda hann er alltaf sólamegin lífinu. Heldur betur. Þegar menn eru líka á agg, þá eru menn alltaf sólamegin lífinu. Já, City of Joy. Og hér eru Blikarnir næstu búin að sleppa í gegn en Káringarnir bjarga á síðstundu. Hér, Káringar vinna boltann og nú er tækifæri fyrir Blikana. Já, það er Rómeó. Skotið á næran þessum, nei. Orri, minna enga, hann kæmist inn í þennan. Langur fram hérna, já, boppar hana yfir Ólíver. Hvort boppar boltinn eða skoppar hann? Þetta er stór spurning, kýsa svarin ekki. Og þá kemur Orri. Nú sé ég ekki hvort hann hafi náð að halda þess inn á. Nei er svarið, Agnar dómari
segir markspyrna. Hvort tölum við bopparbolta eða skopparbolta? Ég segi skopparbolti. Já, þá lítur boltinn að skoppa. Við erum að leysa hérna stóru ráðgátu lífsins. Heldur betur. Já. Í beinni útsendingu á KTV. Vel spilað á Káringum, þeir leysa þessa pressu vel. Hérna. Við erum ekki eins og áður sagði með skýrslu frá KR en við sjáum einhver nöfn hérna aftan á treyjunum. Við reynum eftir bestu getu að lesa aftan af þeim. Hérna Kári. Verður að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei. Mér finnst það er nokkru sinnum í þessu leik þar sem að liðin eru bara við það að sleppa í gegn. Menn eru aðeins að gleyma sér hann aftast. Já. Þeir vilja fá mörk í leiki, strákarnir. Þú sér það vantar alltaf svona heslu munin bara liðin komist í gegn. Já, það er rétt. Hárrétt. Boltinn hérna inn á tegin, Emil með þennan. Og Ólífer kemur undir með hann fyrir blika. Og Kári smá þungt touch hjá honum hann, óöfinn. Hörku bara þetta hérna á hliðlínunni. Káringa með hann. Þá geta þeir sótt rætt hérna. Já, hörru. Frábær sending fram. Einn á móti markmanni. Hvað gerir hann hér? Setur hann og það er mark. Glæsilega gert þarna hjá Káringu. Fljótir að hugsa. Blikar gleymdu sér aðeins hérna. Er þetta ekki Siggi? Það vantar bara yð. Og það var fagnir líka. Jú. Gamla góða. Mér finnst líklega að sé Siggi heldur en Ski. En virkilega örugg afgreiðsla. Mjög svo. Hann var ekki að stressa sig í færinu. Nei, og ef ég á að segja alls þá held ég að hann sé réttfættur. Þetta slútt á með vinstri. Hann gerir þetta virkilega flott mark. Snirtilegt og Gunnar fyrir ekki svona Það að er taka Emil. sér sólglerun eftir þetta. Já. Já, hann er ekki sólum með lífinu lengur. Nei, spurning hvort að bjartsýnin hafi minkað aðeins. Já, þið borguðu ykkur líka um uppstand. Já. Það er alltaf nokkri fimmaurar yfir daginn. Hann kom einn. Verði ykkur að því. Fólk hugsaði sannlega þegjandi fyrir hún. En hann er fjær og Ski aftur með hann. Nei, Siggi. Blíkarnir hérna með einspark hérna megin. Það er að flýta sér hægt, taka sér tími í þetta. Og eru þeir að sleppa í gegn? Nú Já, sé ég... Viktor. Og Viktor með skoti. Nei, þeir koma sér fyrir þarna í vörninni. Glæsilega gert. Spyrna er það. Já. Kemur spyrnan. Inn á teginn. Mikill darraðadans. Kári hérna. Verður að sleppa bara í gegn hérna. Nei, og ég sá ekki Ólíu fyrir myndatökum hann. Ég held að hann væri einn í gegn hana, Siggi. Og Agnar segir brot til þér. Já. Við treystum honum fyrir þessu. Heldur betur. Ef ekki honum, hverjum þá? Ég veit það ekki. Blíkarnir hreins að láta völlin. Káringar strax aftur komnir á boltan. Já. Vel spila. Þeir eru tveirinn á teiknu lausir. Skoti í hliðanetti. Þarna hefði ég viljað sjá hann rennunum inn á Spurning hvort teginn. hann hefði ekki átt að setja hann inn á teginn. Það segir lúrðu tveir og Blíkar hreinlega bara gleymdu þeim hann inn á tegnum. En þá eru komið aftur í gangi hérna. Já. Og það er Víkingur sem er hérna á miðjunni, númer 11. Ég er ennþá að reyna áttum að hvori hvað þannig númer 11. Já. Þeir eru tveir nefnilega. Veistu, ég held ég sé búinn að koma að staði brot, hárrétt. Já. Góður dómari leiksins sem þetta allt á hreinu. Blæsir vel í flautu sína. Já, þá er það fyrirliðinn, Kári kemur með þetta hérna upp. Þessi bolti er ennþá inn á. Já. Já, já. Ég var eiginlega alveg viss að vera farinn. Þá er það Kristján
Og Blikarnir er hérna að tefla 2 hættur. Já, Og kaldir hérna. Ski er að vinna boltan hérna. Og hann fær hotspinnu upp úr því. Hotspinna, Káringa. Hvað gerist þetta? Siggi ætlar að taka hann sjálfur. Sérðu, hann er víst örfættur. Kemur spinnan til. Geta lagt hann tilbaka. Siggi fara hann aftur. Til hendur í eina létta gafbreyfingu. Já, en Kristján sér við því. Þá geta þeir svo trætt hér. Að reyna að finna hana Viktor að ekki sem að lúrði hana frammi. Kári Ólíver vinnur svo boltan. Kári komið á hann aftur. Skotið! Hörku skot! Vá! Já, já. Þessi er rétt fram hjá markinu. Mátti engum muna. Nei. Káringar hérna. Káringar búin að setja... Káringar eru svona búin að kveikja þess undir hittanum þessa stundina, það síðustu mínútur. Það er smá pressa frá þeim núna. Já. Opnin er komin á 200. Það ætla bara að setja steikinn inn. Það er gott að við getum skemmt okkur sjálfum hérna. Já. Ólíver hér. Emil með hörku pressu hann nástu því búinn að vinna bolta. En þá er það Víkingur. Þetta hvorum annan hann. Geta Káringa komið og ætla að stinga honum í gegn hann en frábærlega gert hann hjá Kára. En Káringar aftur búinn að vinna hann. Það er ótrúlega gaman að horfa á þetta. Hér boltinn á teignum og hotspinna. Og hvað? Já. Og rétt missir af honum hann að skallanum en þeir áttu með hann hérna. Siggi fer á þá 2. Hefur möguleikinn á miðunni til að senda á. Kýs að fara sjálfur. Fær þó einsparkið. Og er ekki KR sem á þennan, jú. Og hérna reyna að snúa. Víkingur ákveðin í vörninni. Einu og hálf mínúta eftir henni í fyrri hálfleik og já, Andri, ég spyr bara, þú sérð fram á væntanlega nokkur mörk hérna seinni eða ekki? Ég get alveg trú á því að það komi að minnstakosti 1 mark. Já, ég sé fyrir mér. Og jafnvel núna, Emil hefur fyrir skotið. Vel varið, Ólíver kemur svo frá. Já, veistu, ég sé 2. Já. Lágmarki. Það eru vissulega 2 mörk inni á vellinum. Það er hárrétt hjá þér. Þeir eru reyndar fyrir utan völlin, en skil hvað átt við. Stangirnar eru á línunni, línan er hluti af vellinum. Já. Hotspinna, er þetta síðast tækifæri Káringa fyrir áleik. Þannig er það 1 réttur utan teik. Svo er baráttan inn á teignum líka. Frábæð móttaka og hann hleyður í skotið og það vel staðsettur í markinu og fljótur að grípa hann. Já, þú sást að þeir ætluðu að hirða hann á frákasti. Hann var svakalega fljótur ná frákastinu. Kristján í markinu. Þá kemur Orri. Já, heldur bara áfram hérna. Emil stoppar hann. Svo boltinn hérna niður á Ólíver. Svo Kári og þeir eru að sleppa í gegn hérna eitthvað. Nei, glæsileg varnarleikur. Þetta var gullsending. Það er spurning, já þeir fá hotnið. Á að klára það. Komnar 15 mínútur á klukkuna.
Hérna kemur hornið út í tegin. Hvar endar þetta? Já, á flautarandi hálfleiks. Við tökum okkur örstuttars pásu. Þá erum við komið til leiks í síðara hálfleiknum. Staðan 1-1 og allt í járnum. Káringar settu heldur betur pressu undir lok fyrri hálfleiks en fundu ekki leið að markinu. Og spurning hvernig þessi síðara hálfleikur mun verða. Gunnar kallar hérna inn á völlin. Skýr skilaboð til sinna manna. Já, sem betur fer, enda þjálfari þeirra. Og nú verður ef maður að kalla óskýr skilaboð. Já, það er rétt. Líkandinn þetta með boltan. Þú ættir að þekkja þessi skýru skilaboð sem þjálfari, Andri. Jú, ég er endar mikið að vinna með óskýru skilaboðin. Óskýr skilaboð helst þarf að túlka. Oftast þarf að setja texta undir þau. Þá kemur engin annar en Orri. Missi hann hérna út af eða hvað? Hvað segir Agnar? Blikar! Já, Blikarnir eiga þetta. Já. Þetta var áhugavert. Já, mjög svo. En ekki meira um það að segja. Já, Rómeó hérna í baráttunni. Þessi bolti svo hérna út af. Það er Orri sem kemur sér í leik hérna. Þetta er frábær sending og þeir eru að sleppa í gegn. Viktor skotið. Já, Viktor Breki með skotið þarna og skorar. Glæsilega gert hjá honum. Þetta mark Blikana kannski gegngangi leiksins eins og fyrri hálfleikurinn var að þróast. En nýr hálfleikur og KR-ingar ætlaði bara að svara alveg svo strax. Siggi
með skotið og hann jafnar. Var ekki lengi að þessu. Nei, svona á þetta að vera. Káringarnir voru bara bíð þegar að Blikar myndi skora svo að þeim getur sett annað mark. Já. Þetta heldur betur fljótt að gerast og strákarnir vilja held í ólmir fara í vítaspyrnu keppni. En ef að líkum í jafntefli, hann verður gripið til þess og Emil hann þarf að hlaði skota löngufæri. Nei, hann hlaðaði mig þarna. Gamla góð bluffið. Jöp. Og þú ert farin úr skónum, hann náði þér það vel. Jöp, ég fór úr skónum og ég tók alltaf eftir eins og ég hefði verið farið úr hennu. Fínt að vera hérna á tásunum að gera ykkur svona. Jú. Margt verra. Já, ýmislegt verra, skal ég segja þér. En kannski aftur að leiknum hérna. Það Kristján eða eitthvað svoleiðis, ég sá ekki alveg Er það Kristján með boltann? Já. Kemur honum hérna upp völlinn og ætla að taka snúninginn hann Viktor. Gekk ekki en þeir eru að sleppa í gegn hérna eitthvað. Nei, Kári með hann. Sendur hann tilbaka á Rómeó. Og þá eru Káringar að sleppa í gegn hérna eitthvað. Það Emil með boltan. Og hann setur hann inn á teginn. Frábær vörn hjá Rómeó. Þetta ekki búið. Nei, þvílík björgun. Já, glæsilega varið þarna hjá Kristján í markinu. Alveg viðbröð þarna. Og hvar endar þetta? Já, Káringa með hann hér. En virkilega vel gert hann í vörninni. Og svo það Viktor. Ég held reyndar að það hefði verið Rómeó Finna Kára þarna hinum megin. Ég held reyndar að Rómeó sem bjargaði á línuna þaðan. Já, var það Rómeó. Virkilega vel gert. Þá var það Kári. Heldur þessu inn á, kemur þessu inn á teginn. Rómeó greinilega öflugur í boxinu eins og afi sinn, Ásgeir Sigurvinsson. Já. Reyndar var Ásgeir á hinum enda vallarins. Hann var betur þekktur fyrir það. En Rómeó þarna bjargaði glæsilega. Þetta var virkilega vel gert. Þá er það Kári. Og Víkingur, það fer af honum út. Káringar eiga þennan. Já, snöggur, ekki það snöggur ætlaði ég að segja að koma honum í leik. Það að skoða besta möguleikan. Siggi hérna næstu var að sloppin í gegn. En þá er það Oliver og Víkingur fyrirgefi. Oliver aftur og Kristján. Kristján setur hann niður á Orra. Orri með langan hérna fram. Þá er Viktor að sleppa í gegn hérna eða hvað. Nei, glæsileg tækling hjá varnarmönnum Víking. Nei, KR. Já. Alveg í ruglinni hérna. Og hvað hér, er þetta hotn? Hvað segir Ragnar? Já, hotn er það, hefur farið af Káringnum þarna. Hotspilna hérna hjá Blikunum. Þetta er að koma sér í 3-2. Þessi bolti flýgur í allan pakkan yfir. Það eru Káringarnir hér. Þetta er síðasti leikur dagsins hjá okkur og það er geggjað að fá svona jafnan og spennandi leik. Já, og fyrir gegnum Káringa hann að setja hann út af öryggir. Blikarnir fá hotspinnu á samstað og rétt áðan. Þá flög boltinn í gegnum allan pakkan. Það spurning hvað... Oliver ætlar að taka þessa. Já, bara tveirinn tegnum. Þessi í gegnum allt. Og þeir ná honum ekki hérna hinum megin. Káringar þá með innsparkið. Já, boltinn komin í leikina og Oliver að vinna hann eða hvað? Nei, frábærlega gert hana. Og kemur Siggi, 1-1.
Já, Siggi hendi sér í tæklinguna. Já, Kristján er að spila hann tilbaka í vörnina. kemur Víkingur og Ólífer að sleppa í gegn. Þeir eru 3 á 1 hérna. Hvað gerir hann? Nei. Þeir eru 2 lausir inn á Tekur teiknum. skotið frekar og þetta er framhjá markinu. Óöpinn hann hefði betur spila honum inn á tegina sem að bæði Viktor og Kristján bara biðu eftir boltan hreinlega. Já. En menn vilja vera hitjan. Já, skiljalega, en þá koma káringar hinum megin. Og hvað gerir það hérna? Setningur teginu og Siggi, einu skónum er stærra og hann er náð tánni í boltan. Kristján kemur honum hérna á Kára. Kári aftur tilbaka á Kristján. Smá létt spil hérna bara. Og þá er það, sé nú ekki alveg hvað þetta er, en hann kemur honum hérna yfir á Kára. Já, þeir gera þetta vel, blikarnir. Færa bolta vel á milli. Það kemur Kristján og hann bara fer alla leið hérna eða hvað. Ég sé hvort hann boltin sem Nei, fær ég er út af. bara að býða til bendingu dómar. Það er hot. Hotspilna. Annað hot. Já. Sýndist hann blakonum hann framhjá markmaður Boltina. Og þetta er nú fer. Hvað gerist hérna? Skotið. Og Kristján með skotið. Þeir bjarga. Bjargis aftur. Innspark hérna út í hotni, erfið staðsetning. En, Og já, hann markspyrna. Góð varnarleikur. Já, veldig betur. Kári með hann hér Já, Kári gerir hérna virkilega vel. á nafna sinn, Kára. Ólífer í baráttunni hérna, en Káringar er að sleppa henni gegn eða hvað? Nei, Kári skila sér, gerir vel. Kári er út um allt. Já, Mætti alltaf Við verið erum fleiri en einn. við erum með 2 Kára og 2 Kristján Já, í þessu blikaliði hérna. þetta er Káin svakalug. Hér koma Káringar. Og hann býður sjá hlaupinu tegnum. Markspyrna er það. Kannski vel við hæfa að öll þessi Ká séu að leika í kólumbísku deildinni. Já. Kannski ástæðan fyrir því að þeir voru settir í það lið. Já. Spurningin. Og eins og þau segja þegar stórt er smurt þá er oft lítið smjör. Og Káringar komast inn í þetta. 3,5 mínúti eftir er. Já. Við erum á leiðinni í Vító, eða það ekki? Og hvað? Og Ólífer hér allar að finna félagann innan tegnum, hann er ennþá með hann. Þetta er frábær Koma hannum í hot. Já. Á, hörku bara átt að hana. Káringarnir hendur sér á þetta hver á fætur öðrum. Það er fórna sér í allt hérna, Andri. Heldur betur. Og Enda. glæsilega gert hann í markinu. Þá kemur Kári. Ekki gekk þetta upp. Nei. Og boltinn hérna fyrir skotið. Hann er með þetta í markinu, gerir þetta vel. Spyrnir aftur hérna frá markinu en Víkingur á Ólífer. Ólífer ætlaði að setja hann inn á teginn, gekk ekki. Það er smá pressa frá Blikum núna. Já. Ætla að hafa þeir meiri orku í að klára hann leik. Það er spurningin. Og tæpibolti, en hann kemur honum frá, en 3 á 3 hérna núna.
Það er Máni. Kári nær honum af honum hann eða ekki, jú. Kári gerði það virkilega verið, svo sko það kom líkamann á milli. Já, og það er Víkingur hérna í pressunni, Emil með boltan. Kári hann á honum, nei. Enda heitir hann Kristján. Það er Víkingur, ég fannst hann vera svo setn í boltan eitthvað. Já, þetta er svolítið tennis hérna núna. Fram og tilbaka. Það er Ólífer. En Káringa vinna hann. Það er ekki brot hérna. Jú, brot. Hárið. Já, vel gert, hann ætlaði að beita hagnaðinum. Já. Það gekk ekki upp. Já, það gekk ekki upp, það er bara Káringa náðu boltanum ekki. Nei. Boltinn, hvað er hann? Hann tindur. Já, eigum við að blása leikinn af það. Það er reyndar annar bolti hérna hliðin á okkur sem áhorfandi heldur á. Já. Spurningar hvað, hún Það er er hérna- hent inn á. Já, Skríti í meira lagi. já, áhorfandi með keppnisbolta sem hefði getað hendur minna til að halda með áfram með leikinn. En góðu fréttinnar eru að hinn er fundin. Já, Og hvað hérna er að ná honum á undan, já. Hérna kemur Víkingur, hann er að sleppa hérna einn í gegn. Og hvað gerist hér? Skotið og hann verður þetta glæsilega í markinu. Setur hann svo hérna út. Og það voru Kristján. Hann kemst ekki í skotið. frábær varsla. Já, Heldur betur virkilega að vel bjarga. gert. Þetta er á síðustu mínútunni, hugsaðu þér. Ha? Og Hvað er við gerst erum að hérna? fá, nei, ég held við varum að fá sigur mark. Tæft var það. Vá, þetta var svakalega tæft. Bjarni, við erum að leið í vítaspyrnu. Þetta stefnir allt í það, já. Já, Lítur Agnar hérna já, á klukku sína. Nei, þeir tók hann upp hérna, káringarnir. já, og bara Held að vera að flauta hér á okkar velli. dómari gera skynsamlega í stöðunni og bara lætur markmann eftir að fá boltan. Við verðum að taka þetta aftur. Vel Já. gert hjá honum. Býtu, hvað hér? Eru káringar að sleppa í gegn eða hvað? Og þá flautar hann leikinn af. Agnar, dómari. Við erum á leiðin í vítaspyrnu keppni. Já, já, leiktími var einfallega liðinn. Já. Það er bara svoleiðis. Já, en við ætlum að Káringar. koma aftur þegar liðin eru klári í vítaspyrnukeppnina. Það voru alltaf að vera klárt fyrir þessa vítaspyrnukeppni, spennan er gríðarleg og það eru KR-ingar sem að taka fyrst spyrnu, það er Emil fyrir KR. Hvað gerir hann? Já, já, Kristján stendur og ver frá honum. Já, hann ætlaði að setja hann á mitt markið. Já, gerði ráð fyrir að Kristján myndi færa sig. Já, en hann stóð bara kjur. Já, best að segja það. Næstur á punktinn, Ólífer. Það eru 3 spyrnur á lið. 3 spyrnur á lið
ef það er jafnt eftir þrjáspyrnu þá er bráðabanni. Oliver öruggur setur hennan svona örlítið hægra megin. Inn fór boltinn, 1-0 Blikar. Nú er ekki alveg eins. Er þetta Máni eða er þetta Siggi hreinlega? Nei, ekki Siggi. Skotið á öruggsspyrna. Já. Hver sem það var, tók hann góða spyrnu þarna. Þá var það Kári fyrirliði Blika. Hvað gerir hann hér? Skotið, það er yfir markið. Já, þetta getur komið fyrir á bestu bæjum og það er allt jafnt. Og við eigum eina spyrnu eftir í, hérna gæsar bara venjulegri vítaspyrnukeppni. Emil sem er næstur á punktinn. Hvað gerir hann hér? Já, skori hann, setja hann alveg pressu og síðasta spyrnumann hjá Blikum. Ég heldur betur. En Kristján dansar á línunni. Emil skotið og skorar. Já, frábælega gert hjá honum. Verða Blikarnir að skora til þess að halda keppnir í gangandi. Punktinn fer Viktor Breki. Og hvað gerir hann hér? Hann skorar. Já. Það var svolítið tæpt fannst mér. Markmaður í rétt horn. Það telur jafn mikið samt sem áður. Nú er að fara af stað bráðabanni. Ef annar liði klúrar og hitt skorar, þá er vítaspyrnukeppnin búin. Mér sýnst þetta að vera Jón á punktinum. Hann skorar af öryggi. Já. Setur Kristján í vitlaust horn. Þá er það Kári Stefánsson. Hvað gerir hann hér? Hann skorar. Já. Heldur lífi í þessu. Og spennan. Erum við ekki komin á 5. spyrnumann? Jú, við erum að byrja á 5. spyrnumann og spennan, hún magnast með hverri spyrnunni. Hver er næstur hjá KR? Ég sé það ekki því miður. En hann kemur hér skotið og skorar öruggur. Það er, ég hef verið að segja það að mér finnst einhvern veginn alltaf þægilega að vera undan í vítaspyrnukeppnum eins og KR-ingarnir eru. Það er alltaf einhvern veginn meiri pressa á þeim sem að þarf að svara. Það er rétt, sammála því. Þá var það Rómeó. Hvað gerir hann hér? Hann skorar. Öruggur eins og Afi gamli á punktinum. Við verðum bara hér í kvöld. Já. Andri. Okkur liggur ekkert á. Nei, alls ekki. Eigum engin hús að venda. Mótið byrja aftur 8 í fyrramáli, við getum alveg bara verið hér. Já. Og hann skorar hér af öryggi. Sjötta spyrna KR, fer í markið. Þá er það Kristján fyrir Blika. Hvað gerir hann hér? Hann skorar líka. Allt jafnt eftir 6 spyrnur, það er 7. spyrna að fara í gang og við erum að verða komnir heila hringa leikmönnum. Og ef þú horfir hérna, Andri, þá er Gunnar Birgisson, hann er að klæða sig úr skónum, hann er svo stressaður. Herðu, það er rétt. Það er komið að markmannum. Já, já. Markmaður KR er að fara að taka spyrnu hér. Hvað gerir hann? Hann lætur verja frá sér. Glæsilega varið hjá Kristjáni í marki Blika. Þá er það engin annar en Orri sem ætlar að klára þetta þarna fyrir Blika. Hann getur tryggt Bliku sigur með marki. Það gerir hann hér. Öll pressa á honum hér. Og hann skorar. Þetta fór í innanverða stöngina. Ég hélt fyrst að þetta var í stöngina. En þetta fór í innanverða stöngina og Blikar vinna hér 8-7 sigur eftir vítaspyrnukeppni. Frábær keppni að baki, frábær leikur og það er ljóst að Blikar mun spila 5. sæti í kólumbísku deildina meðan KR mun leika það 7. Við þökkum fyrir okkur á KTV í dag. Vonum að þið hafi notið leikjana og við sjáumst fesk aftur á morgun á síðasta degi mótsins.